Êvara we bi xêr, Xwedê we pîroz bike, Xwedê quwetê bi we de. Em hûr û live in li ser TikTokê. Liveê me li ser Mesîh e. Em dixwazin ji te re Mesîh hewl din. Em dixwazim ji te re hewl de min û Mesîh û hew xelaskarê te ye. Wî heqê gunehê te dan, wî te xelas kir. Hew ji te hez dike, wî xwînê xwe ji ber te virijan li ser selîbê. Wer sergên di bixwîn bang Xwedê ke. Bi rêke rastiyê pişê me bike, ger Mesîh rast e, Mesîh pişê me bike, ji Xwedê wana bixwaze bi kirmancî dua bike, rêke rast ji Xwedê bixwaze, ne bes timî tişta ji Xwedê bixwaze bê vê bi min û vê bi min û vê bi min û tolê te saeteke tiştikî nodê te timî mişkile hîna wîna bi te re çêdibin. Fewere hur û dilî xwe ji Xwedê re veke, ji Mesîh rêke ji Xwedê rêke rast bixwaze heta tu Mesîh îxtîbar ke û nas ke. Û tu xalis bibe fe vê vîdyoyê muşareke ke ji hevalê te xwe re like dîn ser manî xêrî te jî bibîne fêde bibîne û saeta te xweş. Ok em nika gul ternîma bixwanin û em ê dû re jî bibelişin. Hûrû teqrîben min ve nedikir lê min got ke tişkê vekim. Erê dilî mana xwest ez vekim yanî. Erê fewîn muşareke kin. La bire şêr û wana muşareke meke wana tu çi dikê muşareke ki ji eşxas re no te ji me re layvê bigirê. Okey. Ana ana zama kijan ternîmeye jî vêxim lano TikTok ay TikTok Facebook YouTube ez ew navê çi ew Doxe ez vê vîdeoyê dadixim ser û darna ve ew mişkila ji min re çêdike. Ka em gul vayê vayê heta nika hesab xwe nekirî. Ji nika de gesta dişînin hêy hêy temam ero. Saeta te xweş bere Şêro. Zewane temam rind e. Em bi xêr hatine. Daxwe kelem jî muşareke kin. Daxwe ki yekê muşareke kim. Başo şakê neko tişkê daha soniyo biskine. Okay. ماشي مع مشاركة كر وأرسل دعوة ويطلع رفقاتك كلهم. نزانم دعوة شو يعني فهم ناکریشتا نزانم از یه جیاکیا کرم و مشارکه کر کارم گل ترنیم یعنی ملا اونا دلی ما و حسه نفسه ما و حسه اونا کی ملام جرحی خودت تجربه بن. جيانا من اشترايا. Ji te hez dikim ji dil da. Tu destpêka tu dawî ya. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xwe paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Wata giştek a zanê bes î te nizanê. Î te ka kurmancî fehm dike te karê bi kurmancî li mêkê. No tu nikanê kurmancî li mêkê lano ker e fehm nake. Fehîmen gî fehm dike. Merê Xwedê ye. Tu destpêka tu dawî ya. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xwe paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Ji te hez dikim Îsa. Rêya te dimeşim ji dil da. Jiyana min ji te re ye. Ji te hez dikim ji dil da. Ji te hez dikim Îsa. Rêya te dimeşim ji dil da. Jiyana min ji te re ye. Ji te hez dikim ji dil da. Lole Hay Ya bi erebî heye ya bi kurmancî heye ya xetine. Lano ya bi kurmancî fehm nake. Stau Lole. Erfolgreich digitalisieren mit IONOS. Dank modernster Technologien wie künstlicher Intelligenz ist Ihre professionelle Website in Sekundenschnelle fertig. Wir sind digital an Ihrer Seite. IONOS. Website schon ab einem Euro pro Monat. Okay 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 Wîn bi xêr hatine giştek, wîn giştek bi xêr hatine. Xwedê we pîroz bike. Xwedê quwetê bi we de. Em hiro yanî şekilkî muface me live vekir lano min nizanî min dû nizanî. Erê min nizanî eger me zanîba min ê hewal da lê ema mişkile tune ye ez zanim mişkile tune ye. Erê fe wana kê nîtkişên ke piştî min niştan ev çi ye? Like û no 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 me çi kir jetzt no deqo gele tehdîsê hecer çû mesela ne derke li jûr in erê û na erê. Like likeê pê din ser şaşê bikepsîne min li live bilind bibe şorê xwedê min li hîna û hîna bela bê erê. Erê, hiro min xwest ez liveê vekim, em dekin dîsa okê dihu bes hiro yanî tişkê ez dixwazim wîn wîn serî xwe hişk mekin wan hefkê serî xwe hişk kir wîn ne li min çetin dikin wîn serî xwe bi Xwedê re hişk dikin û wîn mesel û xwe wîn wîn xwe ji Xwedê ve xwe dûr dixin xwe dûr dixin û bi wê ser hişkbînê xwe û ser hişkbînê te jî hino tu naxwaze fehm kê tu tim hatî Qofî xwe, oqlî xwe bi Xwedê ve ew bike, eyar ke. Ino tu dixwaze Xwedê qûn ser oqlî te bê. Wa jî bi te re dibêm, Xwedayî ez ji te re hewl didim, ji oqlî min û te meztir e. Fetik îza tu dixwaze Xwedê qûn ser oqlî te bê, tê here ji xwe re dûyê edyan o kevê. Edyan edyan ji te re çi hewl didin dû wê kev. Edyan lan û Xwedayê ki ji te re hewl didin qûn ser oqlî te ye. Bi kêfî te yê jî tu kanê gî bikê. Tu xebera dikê, tu çi îşa dikê, tu çi difikirê. Çi dike bike yanî yanî edyan ji te re vê tiştî gî meftûh dike. Yani te re dibe Xwedê dibe muşkile tune ye û der xelas. Erê wano kî ye bes xwe ke lavo kî ye avo. Em ê niko de derxînim xwe xwe biştîn. Erê. Gaya baqil be. Birna camê te we şu alfaz nayê zimiştekê ha? Aştaro. Yolo. Birna camê hebîbî. Em hatine vir şûrê Xwedê hewl din. Tiştekî pêrûz, tiştekî pak ji me Xwedê hezkirin e. Ji me Xwedê nexeberine wekî ji em te. Ê te tu çû dile vê te xebero dikê. Te çû di li vê te xeber dike, tu çû di li vê te tiştî nexweş dike, tu nirînê te ne pok e, nirînê te nexweş e û ekîd ev tişta li cem me tune ye. Em hatine Xwedayê gişta re hewl didin manê te ji wê tiştî ve dûr keve. Ev îza te dilî xwe ji Xwedê re vekir ema te ke Tu naxwaze fetikane kuk ji layvê dere çêtir e. Ok layvê xebero hene layvê keçko hene qîzko hene tu kanê têkeve û kêfî xwe te aw bike. Yanê tu kanê li gorî dilî şeytên here di wê layvna de. Ema li videre tu dixwaze şorê Xwedê peyvê Xwedê tu bibîse tu ji Xwedê ve bi rastî nîzîk bibe tu dengî Xwedê bibîse eger tu vê tiştî dixwaze Tu kanê li vir bimînê. Na, na. Eger tu naxwazê tu hatî bes şore di bin filtî bike cî te ne li vir e. Ih? Temam. Te fehm kir? Okey, te fehm kir. Rind wa vê. Saeta te xweş. Dengkirina min ji gişta karabî ne bes ji yekî û di diyara ji gişta karabî. Erê, few Yesû el-Mesîh hat ser erdê, Xwedê gende şand ser erdê, manê ceza ji ber te ve bibe, manê tu cehnimê nebînê. Mesîh hat heqê gunehê te don. Mesîh hat te xelas kir ji cehenemê. Mesîh ji te pir hez dike. Xwedê pir ji te hez dike. Naxwaze tu cehenemê kevê. Fe Mesîh şand kir qurban ji ber te va manê tu cehenemê nebînê. Wa îlla tu kare cehenemê bibînê. Ser tiştinê te di heyatê xwe de kirine. Lano tu ji neslî Adem û Hewa ye. Tu gunehkar e, tu xatî ye, tu çû dilê vê tu guneh dikê. Va gerek ek heqî vê gunehno jî bide, kî ye? Mesîh e. Hew tenê bî qurban ji ber giya ve hew wî tenê milet xilas kir. Lano hew tenê vê guneh e. Însanî xatî nikane însanî yanî ere î xatî nikane î xatî xilas ke. Yanî wî gunehkar nikane î gunehkar xilas ke. Hûrû min hadise kiriye ez gunehkar im. Wî dijî gunehkar e. Em nikanin hevdu xilas kin. Em herdik birîndar in em nikanin Hevdu xilas kin ema wî ji dûr ve tê hewa vê gunehe vê awa birîne konê me xilas ke û wî vê birîn û vê guneh kî ye? Yesû el-Mesîh e. Tu çi tu li kitab veke tu ser gende bixwîne yekê bi te re be Yesû el-Mesîh vê guneh bî. Eva tu razî ne razî. Xêrê leno şûrê Xwedê ye. Kelîmetehu elqaha îla Meryem, Sûret Nîsa 171, Xwedê şûrê xwe kir Meryemê û Meryem bi hal bî û Mesîh hîna. Va îza tu dixwazê, eva îza tu dixwazê, eva îza tu dixwazê, tu dixwazê gel şûrê Xwedê ke, tu dixwazê ji Xwedê ve nîzîk bibe, tê were çi bike? Tê were şûrê Xwedê vekê bixwînê. Diware şûrê Xwedê bibîse îza îza şela. Von vorne anfangen her tişê law. Tayib xelas. Ava îza tu dixwaze Xwedê derbas heyatê te be ya ger tu dixwaze Xwedê te re kar ke tê were şûrê Xwedê bibîse. Ok. Ava îza tu nikanê bixwînê, dikanê bibîsê sarekê bernamej. Dikanê bixwînê em karin kitabê Încîlê bitegînin. Were bixwîn. Ne dib ne Xwedê bi xwe bi te re dibe. Dibe me şûrê xwe kir ê çê Meryemê û Meryem bi hal bî û Mesîh hat. Fehmê çi bikin? Em ê werin gul Mesîh kin. Ne em ê gul li însanê din kin bi rêkê tiştênê tapsiz bi dinê ke yani ne tiştê tapsiz yani bi yani bi tiştênê mueyen bi dinê ketine der ne em ê bi dû wana kevin em ê bi dû yekî kevin ji ezmên dihat ser erdê em ê bi dû wî kevin û Xwedê bi xwe dibê eva şorê min e. Va şorê xwe dişîne ji me re ser erdê manê em gulêk in. Lano dinê alem giştik bi şorê Xwedê çêbî. Bidûnî şorê Xwedê tiştik çênabe. Fa vê ji xwe re yanî qaîdeke. Vê şorê Xwedê tiştik çênabe û bi şorê Xwedê herd ezmon, dinya, însan beşergî çêbîn. Û nefsê jî tu jî bi şorê te çi qo tişt çêdibin. Yanî tu şoreke dikê manesê şorê te ye. Tu dibe naşoxilm xalis tu naşoxilî. Tu dibe ekê bixwim tu dixwê. Tu dibe ekê vexim tu vedixê. Yanî honokî ye. Û doxê Xwedê Mesîh şand ser erdê mane em şorê gêndî bibîsin. Ê 20 20 pê îman kir xilas bî. Ê wanokî nekir serê xwe hişk kir. Îşî xwe qertin. Mir şûnda kar cem ser hişk. Eqo kemke ov neynin. Ey hatim. Tekbîs kin, muşareke kin. Live ecele. Erê, wekî din erê kitabê Încîl dixwaze reqem di du ya zike û jor mutabaa lêxê. Okey? Û xwast mila vekirî bi mana em kole bin deng in. Erê. Wanokî fa iş iş hatim. Tişta fehm nekir. Erê, hev vê Rîsalê Mesîh ji we her yekî re û em hazir me. Ez hazir me ji we her yekî re vê tiştê hîna û hîna şerh kim. Yê sualêt xwe hene ji xêrî vê tiştî me hewil doye. Der em konin ew bikin. Amo yekê werê. Hicûmî vê kitabê ke ev kitaba kitabê Încîl e. Tike hicûmê ke tike pûşman bibe. Te bes bibe filan cî tu çû. Bi mucerred te got filan cî veke nizam çi tu çû. Hukûk muhawele meke tu hicûmê kê. Hev kitaba bî 1400 sal û zêdetirî wê jî hicûmî vê kitabê dikin eslan yanî cerkî Mesîh hatî ser erdê cerkî şorê Xwedê hat ser erdê alem dinya didî şorê Xwedê sikiniye û hicûmê dike û dixwazin vê şorê Xwedê dixwazin şorê Xwedê vemehînin û heta nika pirrik eşxas hene muhawele dikin û nikanin leano Xwedê şorê xwe diparêze. Xwedê şorê xwe diparêze, hîmaye dike. Ê di wekî te jî gerek tu were vekê bixwînê. Ne tu were muhawele ke vê vê vir derxê. Doxê tu Încîlê tikê vir derxê, fe di vir de tu li me dimînê, tu dixwaze têrî hur biîşê. Çi hat tişt hatin serî te tu bikê. Ji zîna ye, ji xebera ye, ji diziyê ye, ji kuştinê ye, ji çi biye. Tu dixwaze wê tiştê nabikê. Tu dixwaze timî pîşê xwe pîs derxê, nexweş derxê, nizam çi derxê û bi xwe jî xwe tim dixwire derxê û tu nizanê tu jî çi qasa gunehî te hene û toylê te cehenim e. Eger tu netê tûbe nekê li hember Xwedê û tu Mesîh ke muxelis û Xwedê tu li ser heyatê xwe qebîl nekê toylê te cehenim e. Kesî din tune cezayî te ji ber te ve bibe ne pêxemberî te yê ereb û ne usturê te û ne dînî te û ne tiştî tu pê îbadetê kê konê te xilas kê ji cezoî te ji gunehî te. Kok wê kok ji serî xwe çake okey şêx ji xwe re bi te dikenin der ji xwe re ekîd yanî ji xwe re bi te dikenin ev tişta jî danû tune bes nexwe kê. Okey. Erê, ev tişta tune feqet bi Yesû el-Mesîh însan xilas dibe. Yesû el-Mesîh ji ezmên hat ser erdê û ji min ve fitilî çû ezmên. Fe Yesû el-Mesîh bi luxeta giştikoyê. Xwedê bi luxeta giştikoyê. Xwedê bi luxeta gî fehm dike. Ez ê xwe kurmancî li mê dikim. Erê, kurmancî li mê dikim û ekîd çend sal din kenîse di kurmancî dûr me vebîn, em ê herin şorê Xwedê bi kurmancî bibîsin û heta wê dawina înşallah bi kuna mielimên zimanî kurdî jî rind rind em bixwînin jî fe xelas bi kun tiştî me li cem ereb ortax nema. Ne luxetê gendiya ne tiştekî gendiya. Bes. Wanokî فمêtin ino muhawela mekin ino wîn tiştekî xwe derxînin ino bêhes a. Gula la te xwe tu bi kurmancî nizanê bixwînî ya tu rind nizanê bixwînî ekîd. Doxê eger tu sahîba li Sûriyeyê li dewletê îslama tu sahîba te wê şora nedikir. Lê na ew. Ereba tu benc kiribîn. Luxetê te kok mihandibîn li ser erdê xwe. Kok mihandin luxetê te tune. Tiştekî te tune ye. Bêraqê xwe te newîrî di nav îslama de rakire. Tu hat Ewropa nav mesîhiya tu bêraqê xwe radike. Di nav îslama de tu wîre bêraqê xwe rake. Tu wîre bi zimanî xwe de enkê. No tu newîrê. Nameşe. Fe ne hewcî ke tu were hicûm ke tu bê ha tu nizanê. Besa çi bikim pir kabîn benckirî bîn. Ew jî mişkile ye. Wano kî ye o? Tayeb em gestorta qisa kin û mila terêm bi rê kevê. Qisa kin hela kî di gesta de heye. Yekê derkeve gest reqem yek bişîne. Okey. Ka şêr û derxe. Şev baş, şev baş tu bi xêr hatî. Kemrê ve? Xêr hatî. Selam aleyk. Merhaba birê ciwan çawanê rindê rehetê. Merhaba tu bi xêr hatî. Serîm walla. Şeref bûye saetek bûye teqrîben deh deqe min gule te dine bi şeref dengkirinê te pira xweş e ciwan. Zor spas. Te nas kirin? Na pir. Walla. Pirsê te çi ye? Te çi dixwaze? Bi xwe ciwan em mesîhî ne em xwe re gula se deng te dinin min xwest bes ez silavekê te bidim we derkevim wele. Serçava Xwedê te pîroz bike. Sax be sax be se serîm wele çonê rindê rehetê. Ez rind im rehet im tu çiwa? Wele elhamdulillah. Ê baş e pir baş e. Ez birayê Gudêr im Gudêr. Te gudar nas kir? Erê min nas kir. Te got guhdar ez nikarim nas kim. Ez ew wele. Erê baş e guhdar silav ke ji min re. Wasil xeyo. Baş e. E tamam tişt gerek dibe lazim dibe birê ciwan. Na tişt lazim nabe mutemer çêbî were. Mutemer çêbî min re mebe şoxil heye. Tamam. Okey. Fesehta te xweş te dibir me ji te re vê ew hewl da. Tamam. E tamam birê ciwan xeyo. Tamam mutemer bes çêbe telefîn te dikim. Erê erê te zaten reqemê min cem te yê. Agi tiştî tel cem e, mal jî û giştî jî. Erê. Adresê te cem e. Eyvallah. Tayeb muşkile tune. Saeta te xweş Xwedê te pîroz bike. Xwedê bi te re be jî ya Reb. Tam xeyo Bay bay. Saeta te xweş. Okey. Wîn hazir ne? Karan vî derxine le hey hey Mihemed çik? Vî voyî Mihemed Şevbar birayê ciwan. هو المحبة والسلام محمد محبة وسلامة بخير هاتي Çawa ye? باشم تو چاوای چتکه چناکه Başım birayê ciwan lo çend mudaxalam ter heye bi seraheten yanî. برگو Bi rastî. نویتا چیه تو شکو داره Navê min Hoşeng e, ji Qamişlo min. و تا نوی خول بداره کری محمد هو المحبة والسلام والسلام. طبعا لأنه محمد لم يأمر بحرق المرأة وقتل الأطفال وشق بطون الحوامل. طيب تأثير نبوية خوندية مسيرة نبوية خوندية بس كام أنا طيب، بديني قال- بناقشن ولو قتل الأطفال الباوة وشق بطون الحماول مستعدة؟ از مستعد ما بس خوجي حاضر بك معناه آه يا سيدي أز ام ساكن أز على براستي محبة وسلام ام كي غزواته بخوي طيب كا كاميران ما ظن بك كا كاميران ما ظن بك شبان لا بيشتغل لا كاميرا ناقرا كما ذنب اشتغاليتك كنا كوبيا بشتغل شق البطون والى اخره او تشتغل بارح هزار جاركي ما شرح كريا كا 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 كاميران ما ظن بك إذا والى يقولوا اخره چند لا كتابة تبيش كاميرا تبكي مال چوچک به ولا كاميرا تا چوچک به لايف من نا لايف تا ما ذنب بكم چوچک بكم فرسيت أتفهم أتفهم مشاعرك تترسج ما أظن لأنه ديني ناس تا تترسم تا برسي خو برس كر واز نو براي برسي جوان تقدم براي تا جوان ديني تا يا أخي عنيفة يا برا نه عنيف نه تشتك قتل الجامعة الأطفال خديمة وشق بطون حقانية الحوامل فرق شوي ياك ورا والحيوانات عرضي ياك ورا ياك ورا عرضي خالك دورة ما عرضي يسوع يهودي يسوع وعرضي تبي مسيحي لم أرسل به إلا من فرق أجل شوي خلاف بيت إسرائيل الضالة شو ما تتبي يسوع شبوم دو غاز هاتي يسوع اشتغلني شبوم گوه خب نهاتي سر مده دو غاز اشتغلني گوه خب سر مده. Baş e. Ez jî wextê ku ez biştexelim me car Lawekî bidime. mislimane wane di camiya de ber xil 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 gî bi hev re biştexelin gî di ber hev re biştexelin wisa tune. Te kirê Muhammed mihebe û selame her xezewata bixwîn her seke çawa Mekkê bir çawa wê xezewatine din çêkin erde Yahudiya bir e komştar gî Ê, çi sebeba xezewata bû? Çima tu naştexil wextê ku misilmana dikuştî? Ê diye Mesîh tu were ehdî kevin veke okey herb tê de pir e şerîet da Taban keser erê dînê erdê te, erê dînê te şerîet da yexî. ka însan milet wesenî bî te tiştek Tam nexwendiye ana nika em muhawerakê ayetekê wilo em demokratî tiş çêkin. Rabbê te Demokratî ser tune, me, Rabbê te demokratî ser çi me bota dibê ena Quranê kelb de û xenzîr. Yesû'ê te ser me wilo Bes dibê. xwe ke jem te demokratiyê de Quranê de heye heta tu hatî demokratiyê dibe Ya em çêkin Yesû'ê te tune dibê ye. el Kurd Miletê wel we heriyê Emazîg dixwazin evana wê kûçik xwe û xwe bi heywanat kuştina in. biketine. Wer em delîla pêş bikin. Kake Mîran mezin bik. Ya mîleta mezin nakim ka ayetê min de û bes. Tamam. Ez te mînim tu çawa nezanit kitêbê de te Tu tiştek tirse ez zanim. nexwendî. Ka em ê ana herin sebaya xeyok em ê em sebaya Na na biştexilin û em ê qetil ayetê etfal bi min de ayetê bi min de sebayê te bes in tiştê we Tamam. bi Ka êzîdiya te kirî têkev bes ji in. mir, ka ji mir têkev kitaba Rebbê tenî Yesû el Mesîh selam û mehebbê Sefer Sîmoêl el Ewwel el Ishah 15 ka têkevê. Pêş xelkê bik. Na bes ku kanî Samuel çend? Sifr Samuêl el Ewwel el Ishah 15 Ka Okay. ez teheddî bi ter dikim ana tê min daxit ez zanim te ji tirsa. Na na Leno ez kê ava derxînim û niha teke xwe tê de bibîne bisekin. Yesû'ê te Yesû'ek Okay. enîf e bira. Aye baş e. Min derxist. Yalla Sifr ka ji ewilî Samuel bixwîn Samuel kê heya berî ayeta ye. Bes sisiyan. nexwe kê. Pir meştexil. Dixwe ez ştexilîm tê devê xwe Ji bigire. min Min ji min netirse re ji min bêje. netirse ciwan çima tu ditirse? Ez netirsî me bes guhê xwe bi ser min de. Ne anu ez ştexilîm tu bê tu tirsî. Bel niko tu tirsî niko dixwe em xezewata derxin Leno em ana tê hedîsa bireve. derxin. Ez ştexilîm tê devê xwe bigire. Tamam. Bi'elim ji Şukran mesîhiyet. şukran ala Bi'elim ji exlaq el mesîh mesîhiyet tu çawa tebe'ek. devê xwe bigire. Şêx ber te neelmandî tu çawa devê xwe bigire ez ê ber te De bihelimînim. yalla de ka pêş Baba me ka yek biştexil ê de yalla didiye. yalla. Ê di diye ji min re hewal de niha. Samuel kî ye? Ji bo ez ez zanibim te bi rastî ser Samuel xwendiye. Kuro çima tu ditirsi? Ka bixwîn bixwîn. Na na ji min re bersivê pirsê min bi min de. Ez zanim tu tiştî nizanê. Bes ez dixwazim li milet bînim. Tu cahil e. Te bes ji cem nasî servega te edet birî û te hatiye. Dê. Ê ka ka edet ji ewilî bixwîn Na na heya ka tu sisiya. ka tu bersivê pirsê min bide. Ekil milet bîne tu tiştekî nizanê. Te ne kitab Pirsa min xwendiye. ji te re Te tu ka tiştek fêm bik. nexwendî. Samuel kî ye? Kî ye Samuel? Ez dixwazim vê zanibim. Yes. Eywa tu bi wa tu direve. Yesû'ê te Na ez dibê narevim em ez desekî nîme. heywanat Te û kitêb xenzîr in ya xwendiye. bira. Te derbasî sefer Samuel bûyî em ke zanibin Samuel kî ka dê bêje tu nizanê. Te dî tu nizanê. Ka kamîran Tu mezin bike ji nizanê. te re bêjim. Na na a tiştekî ew nakim. Ez ji te pirs dikim ne elsi Binerin zeref ya kitêbê te cemaet çawa hebe tu tirse. bixwîne. De ka hewl Bi de ji min re bersiv şerefa me bersivê dînek min bide enîf yala. dînek enîfî ya Dînek zelemî enîfe e'nef jê ve dîn. dûr kev her cem Mihemed her nîkahê her cem cem Muhammed huwe Mihemed selam nîkahê wel de mehabbe. biçaxin. Ka de yala Temam ciwan. bersivê pirsê min bide yala Temam birayê Samuel kî ciwan. ye? Temam birayê ciwan. Bersivê min bide. Na na birayê min re فالآن mebêje birayê اذهب ciwan. واقتل القتل Okay. Bersivê pirsê min وحرق bide yala. النساء وقتل الأطفال. Bersivê pirsê min bide. Maykê te cokê bigirim. Bersivê pirsê min bide. Samuel kî ye? Bes. Ku kitabê Samuel vekir. Me vekir ka dê ji min re hewlê Samuel kî ye heta em zanibin û zanebînê te heye di kitabê de dê. Temam bira. Samuel ew jî yek ji nebiyê wey nebiyê bêdin Îsraîl li ba Rebbê te êgo wî şand. Çend salî bû? Na na neşand ha. Ê Te kes kuro ana neşand. ededê bixwîn. Te te na edet ne ser wê diştexelî. Yaxî ez nizanim ka Edet ne bişka ka bêj kî. Tedî te nizanê. Ay! Çima tu direve? Ava tiştê sifteh nizanê. Bes hema jam nûsif serbegol Xelas wa Kurdê me Kurdê me nas dikin bê tu tirsi. Te tu nizanî. Te dî tu tiştekî ser kitêbê nizanî. Ka Te bes pêş xelkê bik pêş xelkê bik çi danîne. Te dîtî û tu hatî ja min. Tu tiştekî nizanî. Tamam tamam ez nizanim. Û edet dikî. Nika ez ke vê ji te re hewl dim, em kê Erê ka bixwînin. pêş xelkê bik çima tu pêş xelkê nake. Ew neyşê te em kê nika pêş xelkê bikin. Tê bes devê xwe bigirin. Ya tiştê sifteh te nizanî. Bila ji em xwe yozmîş bikin. Tiştê Yesû sifteh el-mehebê nizanî. we selam tu dibêje? Ya hebîbê hey devî xwe bigir em ê ez diştexelim. Nika tiştê sifteh te nizanî. Nika em kê tiştê din jî em kê li milet bîn. Tu Birayê tiştekî ciwan, nizanî ser birayê meselê. ciwan. Ka Îshahê pêş xelkê 15. bik, pêş xelkê Devê bik. xwe bigir ez diştexelîm. Tamam guhê xwe bi ser me de. Ne ez hatime cem te. Mekene te te tiştê sifteh te nizanî. kuro, Tu ka nizanî pêş xelkê Samuel bik. kî ye. Dibê nebî ki şandiyê Xwedê. Ew çi ye? Kê şandî? Erê ka Tiştekî eded Xwedê ededê bixwîn, neşandî. qetl el-atfal we nîsa bixwîn, bixwîn. Tiştê sifteh nika me zanî tu cahil e di kitabê Samuel Ya de tu Reb dizanî bila stara te ya Samuel Reb. kî ye. Ava tiştê sifte heyî ez mişkin cam xwe werin Ka li ededê xwe bixwîn dûra ji mer bê Samuel kî. Ka pêş xelkê Na na bikin. ez tara awal nadim kî eke bêle milete cahil bimîne. Ê didiye em ke neke tagwî sahê 15 em ke sahê 15 bixwînin were. Erê Xwe Samuel ededê te el-Ewwel îsha 15. Ayeta Okey. sisiya ji mir bixwîn ji ewilî a sisiya yalla. Ma be yalla ez ne şêxî camiyê me tu min re dibe yalla. Birayê Okey de ciwan veke çima bixwîn cam ditirsi? xwe da. Pêş Na xelkê da veke de em bixwînin de yalla de. Na na pêş xelkê bik vê tu pêş xelkê El-Herb bike. ma el-Amalika kitêbê xwe veke de em hatine Ka bixwînin yalla kamîra de. min vek. Ha? Kamîra mezin bik û kamîra Na vek. kamîra te mezin nakim ê te mila biçûçek be mila te xwan ser hecmê xwe Ê be. ka tu pêş mek Okey. pêş xelkê bik me çi Waqala danînin ez yaxî. ez ke bixwînim ez ke bixwînim tu çi tirsî Ka em ke pêş xelkê bixwînin. bik erê pêş Em xelkê ke bik çi bixwînin danînin. bixwînin. El-Herb ma el-Amalika. Ne we? Ê û qetl el-atfal we nîsa. Daqake Ev bisekin. çi ye? Daqake biskin. Biskin. Tu dibê Yesû'ê te mehebê û selam e. Ez daqake genaka akil temînim mehebe û selam. Ez daqake. Erê ciwan ka pêş xelkê bik ya hebîbî qurbana Da te bim. hebîbî were ha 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 were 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 Ka pêş ka xelkê kamîra bik. mezin bik kamîra xwe mezin Kamîre bik ya te mila ame. konser hecmî te be bes ke ez ê kamîre din Pêş ha xelkê mezin. bik bê çawa hûn ê xelkê bikujin Ez zarokê biçûk û daqake ez pîrekan. daqake ez ke li milet mînem tu Tu çi dibê xasê xwezewatê cahil. Muhammed Muhammed Nebiyur Rehme wel Mehebbe wel Ke Selam. rehme û mehebe niha li te mînim cihê çi Tamam ka kitêbê yalla ez ke kitêba niha li xwe te vek. mînim. Yalla. Ma be yalla tu carek di be yalla tu xwe li vir nabînî ez ne şêxî camiyê me. Ê tu Tu pêş me şêxî nakî ya camiyê re ciwan. dibêje yalla te bi wî re bêje yalla tamam. Yaxî tu ne adil i, tu ne adil i. Muhterem be. Ta cem min behs min ta tî cem yekî li belediyê cem Almana cem Ewropa. Ka ana Încîla xwe bixwîn pêş me bik bê Ma çi be danîne. Încîla me ava kîtab semawî ye tu mûj bare pê îtîraf ke. Ser Êwa. serê me, A ser be serê me. Încîla te. Bijî Kurd û Kurdistan hûn ê ana Na na biseddimin na bijî binerin. Kurd û Kurdistan. Kurd û Kurdistan tune di Hûn ê Quranê de. biseddimin ya cema'a Quranê bine de bine tune. bine. Fa tişta Kaka cem bixwîn xwe de. bixwîn. Ez naxwe ke naxwe te ke poşman bibe tu hat biderê. Ededa sisiya Were. ka ji xelkê bixwîn. Okey baş e. Ya El-Herb şebab مع binerin ya şebab hûn ê العمالقة. biseddimin ana. E tamam bisekin. El-Herb مع العمالقة. Tamam. Eywa. Amalika kî? Ko ji min re bêje Amalika kî ne? Amalika bi mebalika bi qetl el-atfal we nîsa we rudda ev çî? Kaka bixwîn bixwîn. Amalika ji min re hewl de çi ye? Amalika kî ne? Kî ne ev ne? Amalika miletek bûn. Miletek ji ba Miletekî çi ye? Bi çi îbadet dikin? Bi Xwedê îbadet dikin? Bi çi îbadet Piştî tu dikin? bixwîn û pêş xelkê bikê ji me re bêj. Na ji min re bêje, ji min re bêje ne te ji min re ji videre hînoyî. Ka dê li min bîne Amalika kî ne? Tu Hebîbê nizanî Amalika Amalika kî ye? miletek bûn, miletek Ya bûn. eger Rebbê tu te çû, nizanî Rebbê Amalika te. kî ye, tu tu nizanî Amalika kî ye, tu çawa hatî Ya hicûmî vê şebab nasî ner ya dikê? xî Tu direvin direvin enwanê direvin. nizanî çi ye? Ya lew ya Ê milet tamam ka ji me enwanê bêj û nizanî bixwîn, ji me enwanê. bêj û bixwîn. Na Amalika kî ye? Na te xwendiye. Ka ji min re Tamam hate ez Amalika cahil im kî ez ye? nizanim ka bixwîn. Aha, tu ne cahil e. Tu na tu ne bes tu cahil e. Tu tu ebd e ji ereba re. Aya aded Ka zeman wî ne bixwîn ka were bixwîn. hicûm ke. Te xwe xwe kurtê xwe de wer ke. Muşkile Yesû'ê te çi ye? Erebî ya hebîbî Yesû'ê te layê apê Ereba ye. Te got çi? Yesû'ê te layê apê Ereba ye. Yehûdî Aramî layê apê Ereba ye. Çima Erebê tên çi? kar Ereba dikin? pê çi? Ereb ya ya li Sehrayê bîn ra li Siûdiyê bîn. Leenno tu Şivan bi tarîxê İsraîlê çi ye? nizanû Tu tarîxa coğrafya ensaba jî xwe. bila tu nizanê. Te Ya dî Yesû'ê te layê apê Ereba ye Te dî hebîbî. çi qasa cahil e tu dere Sehrayê Siûdiyê bi İsraîl ve girê didê. Ew Te dî tu miletê çi qas Ereba ye cahil û e? Yesû'ê te jî Ereb layê apê Elmuhim, Ereba ye. Ka elmuhim, bixwîn. neka gel hene binere. Binere bialim, bialim ji Mesîhiyê. Biseddimin ya cema'a hûn ê biseddimin Tamam, ana nika mera em kê bixwînin. zanibin, em kê fehm kin el herb ma'al amalîqa. Tu nizanî amalîqa kê, bes nasê serbigot Tamam te yalla yalla didine. bixwîn ecele. Devê xwe bigir û me bê ecele, tamam? Me kê xwe bigir? Okey. Hova el herb ma'al amalîqa. Mercî me nizanî amalîqa kî ye, bes ji nasê serbigot biriye, bes daxwe ket ke tim dibe re biştaxe, ez niko de disa daxwe Na na nasa. senaqate. Xelas dikim şerhê ez te niha derxînim, tamam? Guhê xwe baş bi ser min de. Wê camena ku gestê hat derket hova ji me re nasînoye dibê el herb ma'al amalîqa. Amalîqa kî ye nizanê. Sifir Samuel Samuel kî ye nizanê. Dibe pêxemberek e nizanê kî ye. Ava dide du tişt nizanî. Nizanî amalîqa kî ye bes çi kiriye ededek biriye ino Xwedê gotî herbê bikin. Bes wê ededa biriye û dixwaze li me mîne ino Xwedayî me Xwedayekî awe yanê şer dixwaze tiştî yanê nexweş dixwaze. Fe mişkila tune ye. Emelê qe bi xwe remzeke ji miletî şeytên re. Okey hûn kanin ser behs kin hûn sekin emelê qe kî ne. Okey emelê qe miletî wî bi şeytên îbadet dike remzeke ji wê miletî re. Û em sekin Xwedê çi dixwaze didî miletî şeytên. Weqala Samuel li Şawul. أنا الذي أرسلني الرب لأنصبك ملكا في على إسرائيل على إسرائيلا ملكا على إسرائيل. جواب التاريخي نه؟ وجام جوك ده بخوين مشكلاتنا. وقال صموئيل لشاول أنا الذي أرسلني الرب لأنصبك ملكا على إسرائيل. خدای صموئيل شوندي معناه چه؟ معناه شاول بملك لسر إسرائيل. فأسمع الآن كلام الرب. نكوغو ببس بيفي خدای. هذا ما يقوله الرب الجنود. إني مزمع أن أعاقب عماليق جزاء ما ارتكبه في حق الإسرائيليين حين تصدى لهم في الطريق عند خروجهم من مصر. چه؟ اگه چه بکه؟ اگه عمالقه ونب شیطان عبادت کن که عقوبه که لأن وان تشتی ناخوش کرد داغا ملتی خوده الاسرائیليين داغا موسى ملتی خوده جه مصر در خستی و دفتری عردی گندی اسرائیل تشتی ناخوش کرن به ملت رفع خوده دخوازه گندی عقوبه که لأنه ملتی اسرائیل ملتی خوده شعب الله المختار. إيه حين تصدى لهم في الطريق عند خروجهم من مصر. خوشه. فأذهب الآن وهاجم العمالقة وأقضي على كل ما له، لا تعف عن أحد منهم بل اقتلهم جميعا رجلا ونساء وأطفالا ورضيعا بقرا وغنيما جملا وحميرا. أكيد إنسان إيه بشيتين عبادت کن و زخوا که صورت نکار تخم معظم بکن. أوكي. أكيد نکا لجامع إنسانه إيه ب دقیقا کم کمیره چو بگیرم. دقیقا که دقیقا که دقیقا که از دقیقا که به کمیره بگیرم باشه و هم ویجی چوچک بکن. طيب مشكلاتنا للجامع اللي هو وكي وديتي عمالقة شعبي شيتانة شعبي شيتانة وتشتي ناخوش بملاتي خدای را کرن و خدای ما جی قان سر خواه. آه هانا کیه خدای ما؟ نه هانه نه هانه نه ترسوکه نه خو وعده شره. اگر هرو و ملتی دلی خدا خدا و ملتی به خدا گرد فخدا گندیا حمایت که دبه هاوا واند عمالقه تشتی پیس بوارا کرنه فهارن هجومی گندیا کن. فهم دبینن ساموئل پیغمبره داره جام شاول گنده دکه ملک لسر اسرائیل و دبه هر حربه وان را بکه. هفنا لعنو شیطان عبادت کن تشتی وانا گی نجسه. قچکه دی چیزی که گندیا دا و جملا و حمیرا کرد گندیا و حشترت گندیا تشتی گندیا دبه گی آوه نجسه. هذا هذا مثلا قشتك حرب ضدي كي وانا بشيطان عبادت كن وانا وانا هجومي ملاتي خدای کرنه. دبه هو داغه من کل وداره خوند آیات ددیه. كوني هاو ما ارتكبه في حق الإسرائيليين حين تصدى لهم في الطريق عند خروجهم من مصر. دوغج مصر در كاتنا هونوكيا بس. اما ونتن در دكافن جستو خدای تا خدای کی آوا خدای کی انه پر آوا انه یکی هونوکی انه تمی حربه دخوازه خدای کی پیسه نظام چیکه. لامانا خدای ما نوه خدای ما عادل پیروزه. ها پیروزه. خدای ما نوه کی تدفکره. ایوا فانا ور در کف گیست هارتا خواره. آره متداخست لأنه أنا خواستم تم بارو دانكي. ايوا ويرن. مرحبا اشترى جيس براي جوان. براي جوان مما تديد تشاورت احراج بو. نعم نه احراج بو نه تشتك بس جاهلة نزاني عمالقة كينا وتوتي بس آياتي سيسية ما عيب اشترت توتي بس آياتي سيسية دبه ودنگتا مسجلة معناته زانبه تمام دنگتا مسجلة. تقول أنا تنزاني ساموئيل كيه تنزاني عمالقة كيه وتوتي بس عددي سيسية دبه عددي يكي وتشتكي انه بتعددي دي تناخوندي. تنزاني عمالقة بملاتي خدای چه كريه تنزاني. طيب بودورامي من قاطعين انا اشكره ما اخوي مجالي بدمه. از بيشتغل من قاطعين. لا لا بدانك كيف ببسم كيف ببتش ما به من قاطعين النظام شيء كيف التني فان الجامع بس. اذا انت اثبات كرن وربي يقتلوا الاطفال والنساء والحمار والبقر. كينا حوله كينا حوله. Ê kî bîn hewna? Teyib ana ez teheddî bi ter dikim ez ê bibim. Teheddî la teheddî ne gerek e ana ana tu xesran i min el ewel de tu xesran i tu nizanî Samuel kê tu Ez ê xesirî amintî bi tu Yesû nizanî el-Mesîh Emelîqa ke kê îlah. tu xesirî tu Ez ê tiştekî amintî nizanî bikim. ez teheddî dikim teheddî dikim jam ereba çend ayet xwîn wana Bêre ez biştexilım. û êkê hema ew bike yanî Bêre teheddî çi biştexilım. xalî çi Ez ê ana bibim fille, ez ê ana bibim Mesîhî, ez ê Na ما etîba مسيحي Yesû نا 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 el-Mesîh نا نا bibim, نا ez ê نا teheddî ما bi ter bikim بمسيحي teban. نا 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 تحدي Teheddî. كو نا بمسيحي تحدي انا نا خسران من البداية يعني Ez teheddî dikim ki tu ji min re ayetekê ji Qur'anê bîne. Ayet ayetun min el-Qur'an tequl uqtulu el-atfal wen-nisa wel-himîr wel-heywanat we-niza çi ekber ilah anîf. قرآن قرآن ته سورة التوبة فاك تاني بس Eywa سورة ana التوبة جمارو ana فاك لا miştek got te gona te gişî bixwîne. Ana سورة Sûret el-Tewbe te التوبة qulupan. Ez ji ter teheddî dîj dikim. تحدي تجمرش قرآني قتل الأطفال لا والنساء لا لا نا كيف والحيوانات چه خوازه اكن كشتا بخوازم اكن هشتا بخوازم ممنوع نهار منعا فقط مسألة باتا في كير الإسلام قتل نرى. الأطفال والنساء والحيوانات فقط يسوع المسيح الذي يأمر بحرق المرأة وقتل كردي الأطفال بشتغله كردي بشتغله والنساء. زمان خواز نه عربم تمر عربي تشتغله تمام. ده زمان أنا دين مهرن خاطر سبايا. لبوم بشتغله كاكبر أنا نه تحدي ايد دي تدكم ايد دي سفر نكوش مرة التثنية لا صفر لا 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 التثنية نكو بيشتو اكش تا فرس كم نكو نه هونه كي صفر التثنية ونظام تشيك اوياتك خوشور ياك خوشور يك وينو خحط مسألة كت شو نكو ما انا تيجي تلبس سورة عددك التوبة يبدا آيات خحط أنزات مسألة كي وانا تنه چه سورة نكول جمتا سورة سورة هر آياتك جمتا مع نسي خوي ابو جي مثلا متناقضة أبا نه تناقض أبا جي مثلا تقاطي إنجيل توكي قرآن دبتام آية عددي كي دبت نكوني عدد كي بلانو في مسألة حديث بنا حديث حبيبي. تكي جيبو خوينه نكو حديث هم دارن إيش خرونا بيش؟ نا هم ده پیواژه نابش خرونا حدیث هم بيش. حدیث يجي خوينن تبي فهم كي سورة آيات كانوا تبي في آيات قرآن التوبة بخوينن نزات شيء يلا، توبة تنين حبيبي. قتل الأطفال وحرق يلا النساء وقتل ام الرضع يا تكاف حبيبي بنرم ام تكاف تشتاقي تاور تشوچك تكاف جمرة سورة بقرة دسودو بستونها ودسودو سبخون يلا كان اجمر فك سبايا ونشلو كبيركا لا لا سبي يلا بكن ما ما وبيركا مشارح خطاب كر بكن مشارح كر وبس يلا كتابي خوفك فدي ماكش برفو ايه ده احراج بو يلا انا وتميكا فدي ليش ماكش فدي قرآني ماكش ازديز تحدي بتردك بلاقي كردستان جي بنرى آله كردستان جيش بروفايل راك داعش تك تمام في اسلام يا تك كرسانيش بروفايل اخذك امريكا إيه دي- وبريطانيا يلا الصليبيه قرآني منعتنا معكم. من قيام الدوله يا حبيبي يلا كتابي قرآن فاكو وآله داعش تك بروفايل حبيبي، يلا حبيبي، عجلة حبيبي. يلا فدي أستحد- ماك تمام فدي تمام ماك تمام فدي كابتن فدي اشتغل. ماك بلا تشتغل. لا لا كتابي تحدي خوفك بترادكم تحدي تحدي نجرك ما كنت كتابي خوفك تجمر لا آيات بخش كيبينش تحدي قرآني قتل مشيت الأطفال بمثل والنساء والحيوانات فدي دك فدي دك فدي دك ولن تستطيع أن تأتي كتابي خوفك يلا كتابي خوفك كتابي خوفك زي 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 فدي ماك يلا دي كتابي خوفك جمار سورة البقرة بخون يلا دورة يسوع أنا لم أرسل إلا من أجل اليهود فقط نها قلنا گویا خانه سر من تم دبازه انجیله حبيبي، دبازه تقال- انجیله ما شرح قرآن- کرده به تاوت قرآن من کلیک كتاب نکو يلا المحبة كتاب والسلام. خوفك يلا كتاب خود يلا فاك كتاب خو عرب فاك يلا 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 بقرة دسودو بيست نها بخوين فدي معك يلا فدي معك أنا بخين أم فدي ناكن يا ما إذاعة القرآن الكريم فدي انت ناكن فدي يعني. دك انت كده هجوم انجيل كده بارا قتل الأطفال والنساء بمتني يا ما حبيبي لا نعم كسر موضوعك ده بيشتغل ونا أطفال عادي رضع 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 يا حبيبي يعني يا الو يعني يا الو زاروكي يا الو يا الو زاروكي ششمه يا كردي عربي افتح كتابك القرآن يلا كردي عربي تشي لا، لا. تجي يسوع لا، لا. المسيحي يهودي لا لا إما مسيح عزمين ودناش دارك ودنا طيب، ناس بروحي باش، الجنس باش. وكي محمد يلا سورة البقرة يلا تصوري افتح ان على واقرأ. فكره ها جوان افتح انا واقرأ زعبك افتح واقرأ افتح واقرأ يلا لا تخجل خلاص مسلم قتل خجلان يلا الاطفال قتل الاطفال مسلم والنساء خجلان دي صوت كتابي من يا ربي يا ستار شخو فدي دكش كتابي خو قرآن نوي نكوني خفدي باكي هناك كنتش كتابه خفدي كنت ترسم خدي بالكم يا خو خونت ما خوش ملاترو هاول ده شنو تمام فاكر هنا خدي خلاص بالك، يلا. نبون صفر فكرة. التثنية صفر لا التثنية لا لا بيشتو تسنية فكرة تسنية دنيا لك إذا خرجت لمحاربة يا أعدائك مسلم خجلان يا مسلم الخجلان ودفعهم الرب يا إلهك مسلم إلى يدك كردي الخجلان يلا افتح كتابك يلا وسبيت منهم افتح سبيا كتابك يلا افتح كتابك ورأيت دكتور في بيقف السبي كتابي خوفك كتابي خوفك كتابي خوفك فايدك ما خوفك مشارح كر يلا كتابي خوفك يلا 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 شو يلا شرح كريم قتل الأطفال والنساء لا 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 أتش- موضوعك قتل الحيوانات. Na na ême ne tiştek ême bes Suret el-Beqere şer dixwazin. Ka yala kitabê xwe veke. Kitabê xwe veke fedî meke. Yala. Fedî meke. Fedî meke. Fedî meke. Ji min re Suret el-Beqere 229 bixwîn yala. Yala min li te sekinîne. Fedî meke. Te we dî çû ber kitabê xwe de feydê ke. We diye? Ha? Yala kitabê xwe veke yala. Yala dê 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 kuk meştexel. Bes meştexel bes te vekir bê min vekir yala. Yala yala û yala û yala. Sedan dem ya gemîl ya Suret el-Beqere ji te vekim bes te kamera mezin bike. Na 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 bes ji me re bixwîne guhê me ye em bibîsin bes. Tamam tamam. Ya ma fedî nake ji dînê xwe qetl el-atfal û nisa va me tune. De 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 bara meştexel yala de yala. Ez ji te vekim bê me. Yala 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 yala. ولك الو انا اقول لك جوان الو جوان Ez ji te vekim bê لا me. لا لا اكي برا مثلا ما اكي بقر ايوه اكي ما اكي مثلا خوف اكي يلا كتاب خوف اكي زي يلا زي يلا زي فاك كتاب ها فادي معك مسلم خجلان ها Kîjan ayet بعد اذن حبيبي؟ دسدو بيستو نها ودسدو سوش مرة بخينو مش كلامة دسدو 229 هكا جام بما قتل الاطفال والنساء بامتني لا لا از نصر موضوعك بش موضوعك دنا موضوعك يعني قالك خوشه موضوعك إيه. ولك الو يا 229 الطلاق مرتان فامسك افتح حبيبي بس أخوك، انت بس أخوك. بتفكر ما انا ما اشتري ردان افشبها يا حبيبي بس اخوك بس اخوك كو جامن او جامن يوفا فان طلقها لا إيه. لا لا هوا ايه دن ايه بري بيستو نه هذا اخوك جام خدار خينا باشه اه دن ها بخوي تش قتل الاطفال والنساء شو طلاقي اف بلاتي خلاص ام كسر طلاقي بشتغل في موضوعي أنا... تمام يا اخي تفهمناك انت مسر هدي عنف معك. مسر فدي عنف معك. يسوع فدي المسيح معك مشتغل. فدي معك فدي معك جبر كتابي خوا بخوين يلا شو تفيت شو تفيت بيستونها وبيستونها والصفا بخوين دسدو بيستونه اره و دسود و سوا جی دورا بخوین تمام تكرم اما بامام تشتك فدي ناكن زنا محارم بامتني زنا محارم زنا المحارم بامتني آه، فهم كر يلا ده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن الله أكبر بنر عدالته خدي بخوي بخوي لا آه، اقرا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوا ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم. اوكي ايه بس دسود السجي الديوراجي. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. لقوم إيه كانت مشكلاتي يعلمون وصدق الله صدق الله العظيم. إيه شو مشكلاتي فهم لك المشكلة ما انه إيه. اول فر صور ايه بيستو نها دبيجي اذا جارة كدديا طلاق شي بو قانون لها فقرن اما بي جارة سيسيه فان طلقها فلا تحل له ناب نكون اللي فقره حتى أكبر دليل تنكح على زوجا أنه غيره الإسلام- يعني اذا جياتا بافتا هشت ويعني افده هشت طلاق شي بو جارة سيسيه بو جارة سيسيه دبه آه، حتى تنكح زوجا غيره يعني بافتا دبه هر جياتا بجام شيخ شيخ جي چبكه جياتا بجام يكي يك فير رازه پاشه إيه. يعني تنكح له وپاشه تنكح آه، تمام. زوجا غيره پاشه بافتا فقره شرحين مناقاطعين بعد اذنك حبيبي اول شيء حبيبي باما عده هي السيمه وبعد دورة قال دك طلاق طلاق نشغل زاروكا يعني جارك تمام ددواس سيا اف حكمتك دو دايه از بالضبط نكار مشتر مشرحين ما نزانم سيسيه حكمه سيسيه دخوزن يعني جاره سيسيه افده طلاق كرن اكي چاول هف فقرن جاره سيسيه ايه دسو دوسو اول ده ايه فهمنا كر چه مشكلات يعني زلامك دن ببينه جام ببينه ودورة ديز فقر بابا چه مشكله يعني فهمنا كرشته. Cam te zana muşkile tune bes cam min muşkile heye. Cam min nomîs şerefê min dare daxê hûn Namus û şerefa te hebe Meryem bandera Na na Meryem bêle Meryem bêle Meryem bêle em niko na cem em niko di su di su Duran bama talaq mesmuh el bata dibe el mar'atu zaniye za tetalaqat. Cara sisiye cam te talaq mesmuh em vê zanin. Cara sisiye eger bavê te û ciya te kil hevdi vegerin dibê dibê çi dibê Fela tehilû lehu ji bavê te re me bî hil inu li ciya te vegere min ba'du heta tunkiha kî ciya te zewcan geyrehu zewcan geyrehu yanî şêx ciya te bibe jam yekî rojekî vê re raze û paşê roja din bavê te were ciya te jam wî derxê bide. Ne şoqê zarokayê telaq ya ciwan ciwan ka mecalê bid min hebîb ewel şî yanî ana te yekê ser min girt min got qey tê çi pêş min bike min got qey tê qetl el atfal û nîsa pêş min bike. Ev namûs û şerefê însên difirîne. Namûs û şerefa însên Meryem û Pandêra ra bi hevdû ra nezan bi zîna. Yehûdî Yani divê tiştê qebûl dike, divê şer'an qebûl dike. Divê şer'an qebûl dike. Ev Hebîbî, şer'ê we ye. ji min fêm bik qurbana te bim. Me Telaq. me kef ji min re ja Meryemê û Încîlê. Em li vir in, ji ji vir Erê me tamam. re vir. Bes em ê Ev şer'ê vegerin Xwedê ye. Meryem zaniye heseb el Yehûd. Piştê em Hebîbî, xelas kin. ya Mihemed, di şer'ê Xwedê qebûl dike lê na. Vê ji ez Tamam dixwazim bira. bivîsim. Piştî ev ve hanê hikmetek dû wê de heye û telaq ne şixulê zaroka ye we terebbesû tiştê wilo heye ev telaq ba me Xwedê yanî semihandiye. Di vê şer'ê qebûl dike vê hikmî. Carê sisiye telaq çêbû vê hikma lê bibe. Ev hikmetek dû wê de heye tu ne se heseb tefsîra te û Na na gorî ya mezheba zikiriye te. la la ve dibe fela tehillu lehu min ba'du hatta tunkiha zawcan Tamam tamam ya hebîbî min fêm kir yanî mişkila te nizanim çî mişkila te ka Vê ewel şer'ê car qebûl tanî dike car lê na. talit car ê te mişkila te çî yanî bi Vê bi şer'ê zilamek qebûl min dike raze. lê na. Ez dixwazim zanibim tu şer'e qebûl dike lê na bi ciya te û bavê te Çima û ez te bibe. qebûl nakim ev şer'a Xwedê yê dûra ne şixulê zaroka yê Qebûl bavê dike min cam yanî tu hevdu qebûl dike ez biteliqînin. dixwazim vê bibîsim tu qebûl dike? Taban ez qebûl dikim şer'e ev şer'e helilandî yanî çi mişkiley. Ha bavê te konî bavê xwe min de. Temam ana me xelas kir ji vê Ha bavê şibhê xwe min de temam bise bise me xelas nekir ekin ko ji Ciwan bavê te ciwan. pirs kim. Ekê bim Ka ev min fêm kurê bik te ye. xweşik. Ev kurê te ye û û ko ciya xwe jî min de dixwazim bûye rojî biştexelim ekê bêjim ew kurê te ye vê tiştî ser te qebûl dike. Hebîbî ewel şî Min bavê tu qebûl me dike ya ku erib ciya te re razê. came carkê biteliqîne temam. Muşkila tune. Lav vegere. Xelas çû. Lano Û bavê carê me qet didiye. eştexaliya xwe yê Quranê ji Û xelkê carê didiye. sehilandiye. Dûra, dûra ciwan. Yanî ez bi zebit ev ve hanê xweşik şer'a hanê ev du wêd heye îslam dînek mezin e dîn el Na hikme wel ev na mehebbe mezin wel ev selam. şeref û namûsê însen dişkîne. Yanî eke çawa qebûl kim û Şeref û dixwazin namûsa ez însên ke çawa hebe. ez Şeref ke û namûsa însên hebe du cara û sê cara jina xwe nataliqîne ya Ev bira qey tu dinyaya kere. ev mişkilaya tayb û û bî sê car hevdu taliqandin wekî ev Ê û çi vegerin. mişkile yanî Yanî vekî din de. mişkila çi ye? Mişkila inu bî cara sisiyê hevdu berdan Teyeb taliqandin temam. Ana wekî elbette hev mişkile vegerin ye. dibe Tamam inu tamam. ev ev keçika ev pîreka here bi yekî du re raze paşê Hebîbî hev ciwan vegerin. yanî ana tu vêna vê şibhê te ser min girtî tê bieliqîne. Ev Ana ne şêxek şibhê mezin ne e şibhê turbet ev keve. şerîeta te ye tu dî vê şerîetê ketî Tamam û tu tamam tiştekî tamam. nizanê te nexwendî tu ewwel car tu vê ayetê dixwînê te Ya tiştekî hebîbî nizanê. qurbana te bim ka xweşik bibihîs ji min. Ba te dibê el mer'etu Na zaniye ba iza min tetellaqet. bêle ba min gî muherref û ê kufara ye em ken Bravo. ceheneme. Ana yanî nizanim êm min got qey têm bisedimîne tiştek heye tiştek min der çi yanî te vê şibhê ji ber girt yanî? Te adî hev tişta te adî dêgê te pê çi bibe bavê te çi bike pê adî ye. Tayê. Hebîbî ez. Rekam derxin bes in. Meşte 20 qebûl dike ino îza dêkê gênde dêko wî niha gês derketî qebûl dike ser dêkê xwe ino îza carê sisiyê hew dêkê û bavkê ve evde hêştin wêkê li hev biftilin ino berdan çêbî li carê sisiyê wêkê li hev di biftilin çi Qebîl dike û no yekî din here bi dêkê re xewkê şev bike û paş royê din bo vikare dêkê biftilîne mal. Vê tiştî vê şer'î qebîl dike û dîsa wetî dibe ro cûm încîle dike fa Xwedê çavê te veke, Xwedê çavê te hîne û hîne veke. Erê. Erê fehman xelat na na ew te xelat fehm kiriye. Sual iş mana kilmet nîkah? Kilmet nîkah li gorî şêxo ji wan re şerh kirine dibe zewac e. Bes ê min a qebûl nakim ev ne zewac e ev îxtîsab e. Çi til zewac e rojek tenê êkê bi hev re razin û êkê jin ve hevdu bêlin û êkê vegere cem yekî din ev ne zewac e. Feqet yek êkê were vê jinê te îxtîsab ke û rûyê din sibê dike were jinê xwe cem gêne derxê bibe mal. Ev çi ye? Kanî şeref û namûsa we? Kanî? Hûn çawa dû kitabekê ketine şeref û namûsê însên bi bane dixe. Bane, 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 bane. Bane dixe şeref û namûsê te vê kitaba. Şeref û namûsê we bane dixe. Dibe heta tunkiha zewcen geyrehu. Dibe fela tehillu lehu. Ji bovkî te re netê der. Netê der. Taybekê çû derê? Dibe min ba'd heta tunkiha zewcan geyrehu. Yani ciha te re biyekî din re razê şevekê û bi vegere bê xelas niha. Ev e şer'ê Allah. Ev çi til Xwedê ye vê telîmê didê we. Ev çi til Xwedê ye vê qanûna dî dinê. Ha? Ev çi til Xwedê? Ê min Xwedayî min got Emalîqa, Emalîqa her ser behs ke, Emalîqa bi şeytên îbade dikin. Hatin hicûmî miletî Xwedê kirin. Miletî Xwedê jî miletî Îsraîl e. Û paşê Xwedê bi pêxember Samuel re got ku here bi Şawûl re bibe tu bî melek li ser Îsraîl û vanê hicûmî we kirine, tehdeyî we kirine, herin hicûmî gendiya kin, heqî xwe jê bibin. Wanokî. Bes ê me honokî ye ema ê te şeref û namîsê însên difirînê. Avên tiştekî sivik min derxist. Hîna ho ho tişt pir bes muhtewî min ne ez werim dînî te yê erebo ji te re şîrove bikim şerh kim. Hedefî min ez Mesîh biwegînim. Mesîh pêroz e. Mesîh dibe ille li illet zîna Talaq heye. Li ille li illet zîna yanî hir û îza dêkê te ya bavkî te îza yekî ji wan zîna kir yanî xiyanetê li hev dikirin çi bîya dêkê te ya bi yekî re xew kir ya bavkî te çi bi yekê re xew kir û ruxmî nû bi hev re zewicîne daxê wanekî zîna bî û şahid çêbûn delîl hebû wê daxê talaq çêdibê ya jî terefek bimrê bes. Bes hanokî yanî binerin ji me çiqas zewac muqeddes e, pîroz e, heilig pir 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 xweş e. We dîye hev qîmetê jinê li ja me. Ne hema yalla te kirin sisê ez ê yekî wî berdim ser te ê te îvarekê xiş bike û rê din ez ê wan te wînim cem xwe ev çi ye? Li aw baronê filon filon molê kê baronî wî bibim berdim ser miyê gênde û rûyê din ez ê berên biftilînim mol ev çi ye? Ne eyb e. Heywan in. Eyba reşê û eyba reşê tananan. Xerîb il diyar. Tekbîs kin muşareke kin î dixwaze kitabê Încîle bixwîne reqem di di yazike ya jî ser xas û jor jî mutabaa lêxe û muşareke kin. Tamam î kitabê dixwaze wî li ku derê rûniştine em kanin kitabê Încîle bi we gînin. Okey? Okey. Tu bi xêr hatî birê Xerîb. Tu bi xêr hatî. اخوي انا مالي كردي كلمه واحده بس بدي احكي بس اوكي كلمه بس واحده بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة يعني انت لا تسوي لا بس تسوي لي حالك دقيقة شاطر وتحكي يا كردي وتحكي حبيبي بطيخ يا حبيبي دقيقة يا حبيبي يا بدي احكي حبيبي معك دقيقة اسكت انت اسكت انت اسكت لا تقر صار لك ساعه ما عم تخلي الزلمه يحكي اسكت بدي انت مالك كردي انت مالك كردي انت شلون تفهم لغة الكردية وتطلع و... وتغلط انا مش شيخ جامع ها ور لا كرمانجي برو بعربي داندك وجوب دارخم اطلع عرب عرب ورفر اقبل ترسوناك طيب ام ياكي دنت ارخن ياكي كرمونش أه... كمان بي دارخن اما گیا دارخن بس این تک 20 کن مرحبا مشارکت کن بخيراتنا طب ثواني خيراتنا ماشي باش سؤالك متى هي بيرن طب انجيلي في عندك يعني نعم اره يرند تمام سؤالك من هي مهم. بجلطة جلطة 13 3 13 كاتب غلطة چیه جلط غلطة چیه سورة بالإنجيل چیه سورة بالإنجيل صورة شو شو آه، تنعزونه غلطة غلط غلطة 3 13. إيه چیه چیه غلطة چیه يا اخي غلطة انت دينك ما تفهم يعني شوف لا يعني تحكي ديني عربي في لايفي ديني يعني ديني يعني تمام ديني خف عنك يعني بس تمام بس غلطة تفرض که ما دخوازم زنابینه تزانم بس در که تو تنازون بس ظالم اجام فوق از عرب وصحينية از كرماجي از كرماجي نزانم از كرماجي نزانم از طيب احكي عربي احكي لغة دينك اس غلطة 3 13 ولا تحكي افتح لغة الكفار الألمانية. شوف يا جاهل يا جاهل ربك شوف شوف بدي اقرا لك لقد حررنا المسيح من اللعنة دقيقة الشرعية دقيقة بأن وين وضع وين نفسه غلطة تحت وين اللعنة دقيقة ولك بدالنا ألو ولك ألو بس دقيقة دقيقة وين هي غلطية وين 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 فكما وين هو المكتوب ملعون من يلعق على بساح كام الخشبة بساح كام ألو خديتا بيبيس خديتا ألو سر سر احكي ديراكي عربي احكي جمرية لغة كتابك يا ألو بيبيس يا أخي أعطيني إصحاح بيبيس كام خديتا أعطيني سر إصحاح ديراكي كام جمرية خديتا سر ديراكي جمرية أوكي ما كيف بقرا ملعونة نحن نفهم دكينات أعطيني أي إصحاح أنت تريد وأي آية أوكي وتكلم بلغة كتابك بلغة دينك العربي هلا حيل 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 جارتا دنجي ثلاثة مقرا كم جارتا ثلاثة كم 3 13 ثلاثة 13 مو 13 أيوة. إن المسيح حررنا بالفداء من لعنة الشريعة وإذ صار لعنة عوضا عنا لأنه قد كتب ملعون كل من علق على ربك ملعون خشبة ربك ملعون ربك دقيقة شباب دقيقة ربه ملعون دقيقة احنا خديتا بدنا ملعونة نفهم خديتا سدراك الجمري لا تحكي بلغة خديتا الكفار احكي لك بلغة خديتا دينك سدراك الجمري خديتا بس سدراك الجمري دقيقة يا حبيبي احنا أهل الكتاب بس شباب دقيقة شوفوا شباب ملعون عارف فهمنا اوكي خلينا خديتا نشرح سدراك له بس الجمري اوكي بس خديتا دقيقة سدراك بس الجمري اوكي مت... بس وقف عم شرح كان جوارو فيجي مشكلتنا خلينا نشرح لكم اوكي ما بدك كاميرا ام بعربية وبكن ما نفع لعله يعقل عند اليهود اي شخص بينصلب فهو ملعون اي شخص بيرتكب الخطية فهو لازم ينصلب فهو ملعون والمسيح اجى على الارض لحتى ياخذ اللعنة عنك لانك انت ملعون وانا ملعون والكل ملعون من من الخطية يلي عم يعيشها يلي اخذها من ادم وحواء وراثه بس فالمسيح اجى لياخذ اللعنة عنك بس هذا مسألة قشتك المسيح اجى خلصك من خطاياك المسيح اجى حررك من اللعنة يلي كنت انت راح تاخذها بس واكيد عند اليهود كل واحد بينصلب هو ملعون هذا قانون ايوه بس هذا الجام يهوديو دغياك كواري صلب كرن هاو بيكون ملعونة يعني لعن انه عم ببين مسيح قلت اخدامه بجن يرى قلت انا هو وجام يهوديو انا هو ينا خدامه فالجام يهوديو هرو دغياك واري عم ببين خبر نه خبر دزیه بکه یا تشتکی پیس بکه ای تشتکی بیانا پر پیس بکه چه دکن؟ بدار دخل لسر صلیبه بعد بابا ملعونه مسیح جواد گوه خدا مو مسیح هدفی خدا انه مسیح بقربان کشبر مافو مسیح بقربان کشبر مافو معناه ام جهنم نبینن والجام يهوديو كقانون لجوري شريعته ملعونة حر یک واره صلب کرن مسیح جواد لعنت جبر ما بر و ایل ام که بخوان صلب کرن ام که بخوان جزاء بدن ام که بخوان جهنمه فمسيح هو جبر ما بر بس هذا يعني مشكلة إنسانة أنا كي در كفن جست على که پیدمه و آیات بخوینه و ها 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 بکنه بسكن فعمك بسكن أهل الكتاب ملش ترى شارح كن بسكن نا يكش خرا بكانه مثلا فهم نكري بس ها غلطية لغتين كفارة دند که لغت کرمانجی جه كفارة و آلمانی جه كفارة فقط لغت عربي هاو لغت الله وين که بوي تاني دانك بس لعلكم تعقلون بلكي من قلبن بس هذا فعيبة عيبة عيب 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 عيبة جوارة. Galatya. Xêr hatî. Selam aleykum. Tu xêr hatî. Ciwan çi dikî? Ez tu şinakim tu çi dikî? Walla sohê tê salê. Mi got ciwan meselê nekehê. Nekeh ne ino şerte ku pê re rakevê. Nekeh feqet ino şêx neqehê wan dibirê. Ja ma zewac ez zanim ew zewac li ja ma tê hesê bes ja min ne zewac e. Tu te li zewacê tu rojek tenê vê re rajê û roja din jî tu berdê. Ev çi ye? Ev çi ye? Way ge xwe girt tayeb te nabûşi. Me jolê bi xêrî xwe de wextê me pir tune. Ev çi ye? Ev çi til zewac e? Dike rûk tenê vera xwe bike rûyê din jî dike berdê. Ev çi ye? Bi nav zewac e. Tekbîs kin tekbîs. Bi xêr hatî. Merhaba Ciwan. Ehlen, tu bi xêr hatî. Ciwan vê meselê yanê meselen tu ser diyanetê mesîhî û dero dem dikê û Hedefî te ser çi ye? Tu min ji diyanetê ber erebo ve dîfa kê be tu min ji ber erebo ve Cî dîfa gul min e gul min e berî ge bi zimanî kurmancî bi te re dem dikim me bê ber erebo û te her roj me bi ji siwalê temam. Ji min re ewil de hedefî te çi ye? Ji toliyê de bend dirêj meke bi min re. Temam hedefê min şûnê tu bi diyanetê xwe denkê tu derê ser diyanetê xêrî xwe den û tu didî diyanet û Tu fitno çê dikê kekê? Diyanetê dêkê min û bavkî me yekê şerefê gendiya bifirînê ekîd ekê ji wan re ewil de manê win jî ji xew Kê rabin. her însanek te her însanek nefsê xwe temsîl dikê. Na na ne nefsê xwe kitab heye û behs wana ya jî mişkiriye. La kitabê Încîl ê Xwedanê gendiye ne ê min û te ye. Îşî la ê Xwedanê gendê pirsê te ser çêbî Xwedanê gendê ji te re şerh ke ne tê were bê vir bixwîn û ha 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 bikenê. Wekî La kayînê şeytan. em xwe bi kesî nekenîne kil wahid edîno Allah yeîno. Ewe ne tê ê berî vê hat Tezonî. wanokî kir birokî te yî berî vê wanokî kir hat La ne qatî birokê la kes gul min e kes min muhasebe nokê ne ti kê muhasebe Xwedê kê min muhasebe Deke kê. te muhasebe kê ekî deke bi te re bi Ha Mesîh hat ne bî qurban ji ne ber te bo te Yesû jî qebîl ne nekirî. Yesû mecolê bes deqokê min ne Yesû û ne Mesîh û ne Muhammed û ne Îsa û ne Mûsa kê min muhasebe kê. Xwe Her delîlê kes te. Xwedêyî gende kê Xwe gende delîlê te. muhasebe Xwe kê. delîlî xwe mide. Delîl Ha? te çi ye? Te Çu bîna delîlê min ser çi ye? te ve İnna şona Allahu dike. wahid û la ehad gayr. E ne tane ku Muhammed ma xilas nake û di ma xilas nake xêr tu ji Lak Qur'anê eynî dem dike. Muhammed mucerred rasûl e. E tamam, Rasûl e e. tamam. Ve ma ala rasûlî illa el belagh. E tamam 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 wa bê doxet te dibe giştek şaşine yek te xilas nake yek te ew nake illa Xwedê paşê te dibezê Lak jem Îslametiyê jem gil min e Muhammed. gi kes ji Xwedê gi kes ji Xwedê mestir hebû pêxember giştek nediçûn. Te ji min fehm kir? Xwedê Pêxember kê hew ê ferz mezin e. E tayeb tu nuka kitabê Qur'anê em zanin bi rêkê Muhammed û ê din ve hat yozmişkirin der fe xêre te tê bi wê kitabê digire rûmê ew kitaba nubûet der tiştek ser tune ne Eynî xetem gul kêre min e ser. ez Ser wê sulalê min kitabê do dem dike wê kitabê ji ava divê sulalê min do kurmanca bikujin. Tamam sulalê min do ez bi xwe eslî min eslî min em Kurdinî Îzdî û Zeredeştî bûn te zanî em Ê hîn berî vê berî Seyîdna Muhammed berî Îsa berî Yewdîyo em bi xwe dînî me em Îzdî bûn em Zeredeştî bûn em paşê paşê ho zemanek hat qilibandin zemanek hat qilibandin zeman fituhatin çêbûn em ketin dîninî lan em ser wê erdî diîşin em nav gendiyo diîşin em ser dînî gendiyo meşîn. Muşkila Ne bi ne tune. kêfî min û te ye. Muşkila tune, muşkila tune. Saeto te xweş te vê şûrna kirin. Xêr e, tu nare ji kitabê wan bi min re da nake Êzîdiya Zerdeştiya, tu hatî ji kitabê Ereba wan ê te bi zûrê şûr kirine Misliman xêr tu ji kitabê wan den dikî. Kesî tebî iş ono ku ez merîkî Misliman me kesî bi zûre nekirim Misliman. Aye kitabê xwe veke ji min re tewba 29 bixwîn sekel 40 ser te êzmiş kirine. Ser çi ser çi esosî yekê bixwînim? Tu ser çi esosî dikê veke û bixwînê. Loh kekê min, e bi te re dibêm e merîkî bi te re ser diyanetê den dikim bes ser diyanetê xêrî xwe qomîşê me bê. Îşî te me tune eke xwe qomîş giya bim. Îşî te me tune her tu çi Ê dikê sebebê bike. temam sebebê ez jî besik xwe Her nika ez jî te got çû kurmanc bîne misliman min got yala vir vek bixwîn tê bibînê. Tu naxwazê vekê bixwînê tu feyî dikê ya tu muşkil ya kî tê tu tu tî ji ber îslama ve dîfa ke ew tiştekî din e. La kayînê naw tu min ber ber îslam û dîfa kem. Wê diyê tu bêrê Ez tu te feyî dikê. bavkî te û kolkî te eslî xwe misliman in e. E Xêr te tamam. înkar Na dikê. na eslî nika te got eslî me êzîdî û zerdeştî ye. Çima Erê nika bes bilî em îslam? hatin em hatin zemanekî em bûn misliman. E bi zûrê şûr bi zûrê şûr û Kê jin te jî got dêkên kê me noka giştek zemanî kolkî te kes şûr kê istigênde. Ekîd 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 ha war suret Tewbe 20 neha bixwîn yala. Hasbiyallah ve ni'mel vekîl. Sûret Erebî da Tewbe meke heva Erebî da zemen meke Xudayî me zemen. Surete Tewbe ew zemen cahiliyê bû, zemen zemen cahiliyê bû, zemen li ew bî hewo. Tamam pê bigiro çake. Kê ta pê bigiro çake. Xêr xêr em ê pê bigirin. La hew jî kitobê hew jî gulêne hew jî kitobê semawî ye, hew jî kitobê Xwedê daye. Kê gotî semawî ye? Kê gotî semawî? Mûsa got semawî ye Quran na. Poşê poşê Seyidna Îsa gul min e. Seyidna Îsa aleyhisselam ne li ser erdî dinê mirî hotî veşo. Seyidna Îsa aleyhisselam ê heqîqet firî çû ezmên. Ekîd hat heqê gunehê me dan û çim xwe Xwedê gende ji mirine rakir ezmên û tu pê tu gende îman nake ke muxelis û îlah li ser Em ê xwe em gul min e em misliman îmanê me bi giyo heye. Em misliman îmanê me bi Yahûdiyo heye. Îmanê me bi Seyidna Îsa heye. Îmanê me bi Seyidna Meryem heye. Îmanê me bi Seyidna Mûsa heye. Bi Nûh aleyhisselam heye. Na na nein nawanokiye nawanokiye te îmanê te bi Îsayê û Meryemê ê Quranê de heye em pê Te îtîraf dike Seyidna Îbrahîm aleyhisselam Seyidna Îbrahîm aleyhisselam min usûl Kurdî ye te îtîraf dike? Xweş Quranê ji li min mîna te bi Quranê îbadet dikî kal Quranê min mîn li ku derê gotî Îbrahîm kirmanc e kinê ku misliman bi pê. Kêpter kêpter gotî ne kirmanc e te bi xwe kirmanc e te eslî Seyidna Îbrahîm pêxemberê kirmanc e tu nizanî kî ye. Xweş kitabê xwe min mîne. Kitabê çi? Kitabê xwe de ji kitabê xwe de li min mîne nû dibe Îbrahîm Kurmanc e. Ji Quranê de li min mîn Leanno heta kitabê te tehrîf kirin. Heta kitabê min tehrîf kirin. Kitabê kitabê we giyo kitabê we giyo muherref e. Kitabê we giyo tehrîf kirin. Quran jî muherref e. Gul min e, gul min e. Quran ne mesele, ne mu. Quranê de tim den dike min re. Hizbunallah û Allah û Xwedê û Îsa û nizam çi digiş kitabê muherref. Leanno ez ser wê esasî ez ser wê esasî mezin bîme. Ê ka kitabek doğru hîna. Se lo kitabê te tab te tu tu xelk yek ji te re şerh dike, î bi te re ew dike, te sergên diyo ketim dike, te sergên diyo qepat dike. Nizanê nîqaş ke daxe ez deng kim weke dibara bikene ya dibara timî deng ke û min qut ke ekîd ez ê ketim kim niqlik dide paşê ez ê daxînim îza nizanê nîqaş ke lana ez ne şêxî camiyê me bi wê tarîqetê bi min re deng kin. Ok, tikê bihesibîne ez ê xwe job center de ya jî li cem belediyê ez dişaxilim û tu hatî cem min tikê nifîsê xwe çêke û tikê wano bi îhtîram tikê bi min re deng kê. Tikê wano bihesibîne. Êwa. Hasbî Allah ve ni'mel vekîl. Dîsa bi erebî deng kir. Allah gel min e. Xwedê te hîdayet kir. îbade nakin ê xwe. Em ê xwe bi Xwedê îbade dikin. Xwedê tayb Xwedê kî ye? Xwedê ê xwe ji ber me bi fîda da li ser salîbê. Kê kê xwe ji ber te bi fîda da? Mesîh, Innî Îsa muteweffîke we rafî'uke we mutahhiruke minel kafirîn. Êh, Xwedê Mesîh kuşt û we rafî'uke, gende rakir ezman û xwe ji ber te ve kuşt. Manê te cehnimê Ma heda ma heda gul min eke bes du şûxo bikim poş eke derxim tewma ma heda rehî xalsak ما حدا راح يخلصك غير اعمالك ونياتك قول منا غير اعمالتك ونياتك كاس خلص نوكي تكي سباد الهم رب العالمين بسكنه تمام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم تلكاريكم السلام عليكم تقول لي السلام عليكم العفرين كيف بقول السلام عليكم تقول تلكاريكم ايه ويلا ايه دياب کس نکنه به اعمال خو خلاص به تو نکنش خراب خدا بکنه تو بگو لالا مسیوک دایی ویدی یالا مجنته که تو نکنش خراب خدا بکنه اف مشکله لانو نو که چو یعنی آره تو نکنه هروش خراب خدا بکنه تو کنش خراب خواب بکنه خب و شورنا دمیری خب په و حسینه بس تو نکنه خدا بکنه به و پیونا و دخوازه انجیل بخونه رقم دو دو یازه که و او آره وجور متابعة عليه تمام سنوات الضياع على بس براغي كردستاني شو كري كور ور سنوات يحيى كدا اخوك كي تنه ند لايف ده هذا خينم اوكي وي كتاب دخوزه حن متابعه که اوکی کسی دخواست کتاب اوکی هم گستا تکمیله کن تکبیس کن مشارکه کن جه شیخ رو نوانه که آتنه بس کلمات حفظ کردن و بلا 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 و و یکی بر سنوات ضياع وره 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 قبیل که کنی او نویره داره اوکی مشکلات نه اه... کالا وی درخه براقی سویسرا الو لا هي سر زنبيل هي سر حشك بس بگو سری تا و مربع هین لاکف صلیب کری پروفایل خو نزانه نزانه براقی سویسرا صلیب لسره نزانه و هاتی هجومی صلیب دکی هاتی هجومی مسیحیات دکی. Ni çi rey te êna ka ez ne sixrabet pêdim ewê te wa bişînim jem ewê te. He? Terhîl kê bi te din. Hona hona hizbê yemînî wî bi ser dikeve li viderê. Êkê dera poş kin cokê. He? Salîb rake ji, ji profîlê xwe yê biraqê Daeş têkê. Biraqê Daeş, Daeş, Daeş. Nawa me vê perne ku layvê were girtin. Xêr hatî? Merhaba, merhaba keko. Ehlen, ehlen, tu xêr hatî. Spas. Em bes ekê di şoro bikim ez kê dokevim. Nûvonê der dikevin hicûmî te dikin yanî bi qid nazar efkarê te çi ye û tu dibê çi û der. Xey wî nameqtine vê şorno qenaet me bi nîhayê dînê we wî bi çi qenaetê wî bê dimeşin. Mêrik derketî layfîk xwe vedike çend şor xwe dike mesela ino qenaetê xwe ye efkarê gendî ye evo. Ino wî ki de pêş kin. Erê erê. Erê exî ez tiştî tarim te vê tiştî miqtine ne? Hev qenaetî te ye. Ino ino mesela erê çû xinc û te bi dînekî din miqtini'a ê tu jî vê dînê miqtini'a xelas ji mêrik bigerin ya axê. Wa xêr e. Elewa yanê we bi qediyetî xwe û kî wa girtibûn wa Kurdistan azad kiribû. No no. Tezonê yani ê min gotinê min ji vê şexsna re ye. Yani ino vanê ino xelas bi ruh bi can û bi dil dîfa dikin û der dikin yarim wa xêr e. Herin ser Efrîn midafaa kin. Efrîn çi ye ku Efrîn hatiye. Te zanî ê min bes vê gotinê min e yanî şerê te dikin û boş bû şiyên wa xêr e. Ha ve gotinê min. Wê te her bijî ji taro xelas qenaetê te ye ava her bijî ji taro eferim. Le, te qenaetê te bi çi ye la? Em qenaetê min bi însaniyê heye. Ê min ez ne pê dînekî dikevim bi seraha. Ê min qenaetê min ino Xwedê heye. Heta konim ez tiştê xirab nakim û û ez pê kesekî nokevim. Leano ez ke pê dînekî kevim berî vê bi çiqas hezar sal hotî û derbî ana wê wextê hebîm an zor rîwayetê kê sehîh û ê kê ne sehîh e. Te zanî çi? A hev qenaetê min. A pê kes nokevim. Bes bi nefs el weqt ez tişkî birok xirab im. Nefs el weqt ez kesî jî neqid nokim. Îhtîramî ji giyê re digirim. Ez şarî kesî nokim yanî. Te zanî çi? Te xweş. Fikrê te pir xweş e lê em wakê te re bim ino mesîhiyê ne dîn e. Îşî me bi dîn tune ye. Em em ê xwe îman dikin. Axî bi xid nazar birokê me. Dîn tune ye. Jama Mesîh hat got ez hatime heyatek ecar biwedim. Hatime xwînê xwe ji ber te ve birjînim manê te ji gunehî xwe xilas bibe. Lano Mesîh wî hat ceza ji ber me ve da Li ser salîbê eger tu hir û pê îman ke bi xwînê Mesîh û tu gêne qebîl ke ser heyatê xwe ke muxeles û îlah, tu xilas dibê ji gunehê wê Adem û Hewa kirî û te jî wîrasê birîyê me giştiko. Hev Mesîh. Em hatine tu xelas bela dikin. Hatine mizgîniyê Mesîh li milet bela dikin. Î qebîl ke bixwînî î ban Xwedê ke î ban Xwedê ke dua bike bi navî Yesû el Mesîh Xwedê dibe alê cewab dike Mesîh dibe ez ê bi te dim eger te tişt ji Xwedê xwest bi navî min. Em nehatine Ême heve ême heve gotine min yanî bi nîhayê efkarê te qenaetê te çi ye xe heve efkarê te ye û qenaetê te ye. Elewe ême em ser qewmiyetê xwe me wenokî şar bi ruh û can kiribû noma Kurdistan azad kiribû. Yanî vir var dikevin Kurdistan azad nextikî nabe. nikin. Kurdistan çê nabe. Azad Lano nabe, zaten azad nabe. Heger lano miletekî milet me heta noka û huna heye, miletî me huna heye, ji ber dînê xelkê ve xwe yekê bikujin û û bi ruh û bi can xwe ew dikin, zaten azad nabe. Heta noka azad nebî çi sebeb e? Sebeb vanê huna dikin noka heta noka şarê tiştekî dikin, yarim tu şarê çi dikê mesela? In tu rabî tu şarê dikê manê dînekî tu ê noka di mesela tu hewil dê ji şexsekî di şexso Rîwayê no gînê jam te mitl me hiye sarê te zonî çi? Feekê no ku qenaet bikim ehadîso û tiştê hono berî vê çiqas sol bîye ê ez çi zanim? Gulêne ja me Xwedê qan ser şûrê xwe ye. Ja me Xwedê pir me kine û pir ji me hez dike û naxwaze em di êşekê de bieyşin. Na Xwedêyî me naxwaze ino em herin pişê çavê gende cehnimê kevin. Wê însanê Xwedê refd kirine, xelas refd kirine û Xwedê hat ser erdê heqê gunehê me dan li ser selîbê û vê tiştî refd dikin, Xwedayî me li ser re însanan de didê girî. Yanî naxwaze ew însanna herin di cehnimê kevin. Fe dilî xwe bi Xwedê re nerm bikin. Ji Xwedê bixwazin rêkê doxri Xwedê li we mînê. Tu jî û xêrî te jî ji Xwedê bixwazin bi kurmancî bê rêkê doxri pişê me bikin rêkê me bi cem te gînê bê. Bi Xwedê re be bê ez ne dijminê te me. Ve rekel pişê Erê axê tişkî bira bixwe be. Noko mesela ez ez neqdê kesî nakim temam bes binîhayê bina qenaetê min ê me heta ez konim ez ser xelkê de nakim ez diziyê nakim ez tiştê xerab nakim hev hev rêkê dûre hev e. Bes min ez însan bim. Ya erê erê tu bi vê tiştna xelas nabe tu. Tu Bi diziyê bi nake, qenaetê min e tu bi nîhaya avo. Te zanî bi qenaetê min e wir wir Xwedê zanê. Bi nîhaya ez namulhêdim e. Ez zanim Xwedê heye û miqtinê me milyon bil milyon ino Xwedê heye. Vê qenaeto ti carê ew nakim. Okey mişkila tine bes gerek tu zanibe Xwedê pêroz e, qudûs e, pak e, gunehekî xwe tine. Fe yekê vir were yekî virra dike ya yekî tiştekî nexweş kiriye cem xwe qebîl nake fe tu xwe muracee ke çûçeka de heta neka te çi xwe guneh kirine. Fe Xwedê ê hane cem xwe qebîl nake. Fe tu xwe re gerek e. Fe yek gerek bi qurban bê. Ji ber voyî va heta xilas bibe. Û Mesîh hew bî qurban ji ber me va heta em giştek xilas bîn. Ev e. Taban axê ez ê xwe vê tiştî taro me heve şûrita dûrî ye û dîsa wek ez taro dibêm tim mero ji Xwedê xwe mero efû dixweze û mero ji ber Xwedê xwe digerê wextî di her wextêkê de mero ber Xwedê digerê ez bi taro min vê tiştî ro lê bes ez ê xwe bi qenaetê min ino em şarê hevdi nakin manê edyan û bi nîhayê ino ino em kirmanc in ke ême yanê tu were dûrî wela kesik me qebîl nake lek ne hev û ne hev û ne hev ge em kê mislen noko ez ser vonê Şarî te dikim ez noko ser ser leyfê derdikevin û şarî te dikin ez ser wan we dibêm. Ino em giştik xwe bi xwe kirmanc in e. Em ke xêr re bin mesela manê manê filan tiştî û filan tiştî şora bi hev re bikin û xebera bi hev re bikin. Elawa em ji hevde hez kin û ser qediyetî xwe em şar bikin ge em kê bikin xe. Hev qenaetê min û hev min dixwesta tar bim û honê tar li ta dimirin giştikî şarî mêrik mekin binyayê tu ziror xwe we nagondî we yaxê. Ez لا ev bişorê لا ديني جنديا ديني جنديا دبي دبي قاتلوهم حيثما وجدتموهم فام القدر ديتن لايف دول القدر بيه كما محاربة كان هاف ديني جنديا هنا دكي هاو يعني ديني جنديا جنديا وانا تحريض دكي وان عكس جامع مسيح بمارة دبي دجمني خورا دعابك از اقل سيركم ناتواري نوف چعبو خد يك دبي يك خوب اذا یعنی یک به طرف پیس کار دکه دبه تب گنده را خوش کار که. دبه یک لعنت التاتی نه ور به خدای تا پیروز بگه تم شوره خوش بکه. دبه لا تحارب الشر بمثله. دبه حتی این هانوکی بقشکه بفکی خوی عزمان آبن. و فرق جای هم و دناف ملت داد خوازن. و حتی وان کتاب بخوینن انجیل خدا بخوازن. یعنی أخي تشتكي هاي بالنهاية حرق ديانك دوك هاتية أز قناعتين بتشتكي دنجي هاي. مثلا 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 يوشنا تشتكي تاروبين تشتكي بروك خربين. دوك هاتيخا قدون كاتية وملات هونو كيكا هاف دبخي ومعاصي هيدك وتشتنا عرضك هاجردر ناكاتو هنا كو كاف دبغونيون تازوني فكرة تشيا فتدين از برأيي يعني مثلا تكتب جفي كتبنا ما حد ولا كتاب بيدل على السوء والشر. بس حريكي صار كيفي خط الشيكري وتفسير شيكري حريكي يعني إيه من اشترط ما أنا بي أكيد كهبم بس حتى يعني إنه إيه دوك هتيجي وكا اشترط بهم حريكي جوري خو تفسير كري. اش چه حاز دكم جفي مقطعي ببم؟ از وی مقطعی دخوزم. کیفی موتی جوی مقطعی رو؟ گوروی افکاری منه. از هارم وی مقطعیش خورا ببم و از بم و پی تشتنو دکهبم تازانی فكرتي ملت ها بحريتي گوروی خودش بری عم خب بدين اعتراف ناكن كوك دين جامع دين انسان دين دكه هنا اوكي ايدي دي جام خدي اديان تنا دينك تاني هبه دنگي كان جهنم. فاز هوا شيطانا او انسانا چه کره معنی شوی بس. و جامع کتابه انجیل هاوا پلکه صفتح دا تکانه بخوینه حتی تالیه. شور و شور ده از مشکری ام چه دکن ده حیات خود. ام نوکی ادیانو اره اره هوا بره هوا نکوه هوا نامش هم نا جامع نوانو کی. جامع شور به شور خدا گوتی ام او دکن ده نفیزین ده حیات خود. و انجیل دا خدا بخواد اندکه. نا به خدا گوتی آنا و خدا گوتی آنا خدا بخواد اندکه. لانو مسیح تن ده عالم دا شوره خدا تدخوازه خواج شوره خدا و نزدیک بکه. تدخوازه زانه به خدا چش تا خوازه خدا خوازه حس کرنه خدا ناس که دوار شوره گنده بخونه هاو جی مسیحه. آره بس تزاني چی مشكلتي في ملتي ما للاسف يعني في بي اتي تدو ما زنبين يعني يعني مثلا مثلا هاف ملاتو مثلا ام كرمونج ام الهند بون يو ام الدارك بون ما يفكر كرو انه مثلا والله كنا راح نروح نعبد البقر ونفكر انه هي اله. مثال هو مثال ترى المشكلة انه في بي اتي ام تدو بينا وفي ملاتو بشكل عام. Ino çi di serî gêndiyo de mezin bî çûçikê de heta vê wextî ne ku tu niko ne ez û ne tu û ne hezar merîkî din ku hezara milet werê nikon qenaetî gêndiyo bixeyrîne bseraha. Tu nikonê le'enno lilesef dihatî çandin di gêniyo de û ji çûçikê de û çûçikê de û çûçikê de. Quran xwendî û min jî hetayî 80 nehê li Sûriye min xwendî min Quran gî hefz kiribî lê ema taxê min Mesîh di xew de dît û mat kitabê gênde xwend û yanî min dît Mesîh hew me vedigerîne eleqetê bi Xwedê re piştî Adem û Hewa em ji Xwedê ve dûr xistin Xwedê derbas heyetê min bî û ez gawirîm. Vê tiştî tu dibê tu nikanê û yonê kesek nikanê ez di te re ez ê bi te re bêm Xwedê kanê. Xwedê bi şûrê xwe kanê. Bi bi Mesîh bi me re kar dike Xwedê kanê me bigawire. Dilî me re ecer dike, fikirê me re ecer dike, nirînê me re pak dike. Hava gî Hava Mesîh kanê. hurriyetê te ye axî. Kes tik ja heqî gên dil te tine yê bi te re bê ino xêr tu hone dikî û xêr tu pê vê ketî û xêr tu vê ketî. Dilê te ji vê tiştî re vehesî. Na na şara hewa Dilê te ji vê ewr bî. Xwedê çiqas me kene. Xwedê kanê çi bike û kanê çû însan bigawire şara hewa dide. Erê, erê, ez vê tiştî bi te re me yanî min ji te re got ino tu ev qenaetê te ye û tu vê tiştî îqtînaa bî, tu vê rêkê de çûyî heqî ti kesî tine ye çû xên çû te bi tiştekî din miqtinea yanî ino naxwazin kes şarî gêndiya bikin feyarê hurmetê ji xên çû xwe re jî bikin û dînê xwe dîn dînê xên çû xwe re jî û efkarê xên çû xwe re jî bikin û heger êkê ser qediyokê şar bikin yor mar ser qediyetê xwe kurmanca şar bikin qene bê wînê Kurdistanek xwe azad dikin. Û bes min xwest em ve mudaxilê min ser te dirêjî do birokî me saeto te xweş êvaro te bîne xweş. Akîd ay zamkê kurmanc ke biyak bin hezkirin gerek e. Heta kurmanc biyak bin hezkirin gerek e û mezdarî hezkirinê jî cem Xwedê ye ne cem edyanê. Edyan hezkirinê nadê te edyan hez bin. Her yekê kê bê a doxrim e, her yekê kê bê awo pîs e îdin îdin na rind e yanî wanokî fa tu dixwazê hezkirin te kevê molê te heyetê te tê warê încîle bixwînê. Hezkirin leno feqet li cem Xwedê ye. Li cem Xwedêyî rast ne hema kijan Xwedaya bîye. Xwedayî wê yekê te bi milhê dike te bi nizam çi ke hawa ne rast e. Fa hezkirin tene li cem Mesîh e, li cem şûrê Xwedê ye bes. Û hev gerekê milete heta hezkirin nav milet de çêbibe û bi yek bin û tiştekî xwe bi ser xin. Ne bes bi şûra derên azadî û azadî û nizam çi û û û nikan ji hev de hez kin û ji hev xêle û der û erê. Okey ka şêrû ji mêj de xwestiye. Abu John. Ehlen ehlen tu bi xêr hatî. على عيني سين سؤال وك عرف دبن نوکو jinkekê den dikir digot em kî Kurdistanê azad kin teyib tê cewabê min bi min de hege wê sualê ji te pirsim gerek tu cewabê min de ê ê Kurdistan teqsîm kirî kî ye? Akîd Ewropa bî. Ewropa bî. Teyib Ewropa Ev sualê min ji te re berî te darê nextê didiyê û xêr wana hat erdî kurmanca teqsîm kir. Xêr e kurmanca bi gêndiya çi kiribî? Tu zanî lê tu nizanî. Na na ez bi te re bim binir. Ez bi Na te na re. cewab de ser sualê min mana em hanê didiyê. Ez bi te akîd ez bi te re bim. Tu zanî xêr e. Lean em insan em İnsanên Misliman in û însanî Misliman kurmanc bi zat doxê em bi Mislimanetîqiyê digirin em pê rind digirin. Ne nû meselen nû yalla ay hona em Misliman in bi nav no. Kurmanc doxê Mislimanetîqiyê digirin rind pê digirin. Te ji min fehm kir xêr. Li ez berî wê jî berî wê jî mena te Yani bil ma'na Salaheddin te te Yahudi Mesihî ez hatime wê şûrê. Bes ke. Bes daxoke, bes daxoke ma yekê te jî bigire. Yani bil ma'na Salaheddin te kurmanc okey tikê veke ez ê te doxim ha. Okey. Bil ma'na em ji cem Salaheddin de birêkevin te Mesihî û Yahudî nêşin serê giya qut kir û erdê digendî û gîj dest gendî û girtin. Tirka ji xwe re bi kurmanca kenê guwar Mesihîya bikuş. Gî kuştin. Gî serî gendî qut kirin. Gî şewitandin Mesihiyet Ermene. Û va ji war bi nav jî hewl dan. Ermene gî şewitandin. Û hîn paşê jî hatin erdê me ew kirin. Berê gî har seke ti ke kurmanc te çi bi îslametiyê girt. Bibîn seke te bi Mesihiya û Yahudiya te çi kirî tarîxê xwe bixwîn paşê seke wana bi te çi kir. Okey û hindik e. Eger Mesîhiya bata Îslam wana bikuştana ne û îza hekim bi dest Îslama daba wana ke Mesîhî gî ji hev xelas kiran. Ne bes ke erd teqsîm kirana kî gî bixwarana. Kî gîşa wî kirana. Fa verî te pirs dike, berî te hicûm dike, ê xwe bixwîne paşê were hicûmê din ke. Lêş salata ala çi? Ev jî tune ye. Okey. Tayeb Mehdî. Alo, şev baş. Şev baş, te bi xêr hatî. Xêran da bi saxî bijît. Bira min bes pirsiyarek ji te hebî. Okey, pirs ke. Kirmanciya min ji ya Behdînê ya Iraqê ye. Bira pirsiyara min ew e. Erê baş e Îsa wextê Xwedê Teala dayî hingê biçîk bî yan mezin bî? Xwedê Teala biçîk e yan mezin e? Xwedê mezin e. Xwedê mezin e. Wextê Nebî Îsa hatî ser dinyayê hingê biçîk bî yan mezin bî? Ji Meryemê bî, biçûçik, çûçik bû. Temam. Wextê emrî wî sê salî çar salî çi fehemet kir? Tiştek nade. Wekî min û te mezin bû. Temam. Çawa Xwedê Teala bêt ser erdê û çi tiştî nezanit? Xwedê Teala Mesîh şand ser erdê ji bo bi Mesîh bi me re biştexelê û Mesîh bi qurban Çawa kir. biştexelit Ev mesela hedefê mesela Xwedê Teala. Mesîh çawa hat ser erdê û ji nêka wek mirovekê û mezin bî û biçîkatiya xwe çi tişt nezanî? Çû bi ekê daxê baby be. Ê baby çawa Tiştekî baby nizane. Xwedê? Ke tiştekî nizane ke çi zane be. Çawa baby Xwedê? No na na jamtan û baby be nû awa. Tamam, Êke muciza çêke. Ah, wow, wey. Xwedê Teala min ne mezin e. خلاص خلاص من اللويتا Çawa Xwedê Teala Xwedê Teala biçîk e? اوكي خلاص بس ساعتها خوش من اللويتا اذا بدنا واو وعي ودنيا خرابك معجزات چيكي توش ديكي خوبي معجزات چيكي تو انا دخوزه فخدا مسيح كرزكي مريم نورمال مازن بي خدا درواس مسيح بي وبمرة كار كر وما بيست خدا چه دخوازه و در و الى آخره باشه جی کر قربانش بر ما و مسیح معنی هم جهنم نبینن. فاید دخوازه انجیل بخوینه رقم ده یازه و جور متابعه علیخن. اوکی؟ معنی هم کارو من سر خواستن کن. یا جی سر خواست رقم ده بشی. یعنی سوال ناپرز کن. نزانم. آی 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 آی. خیراتی. شف باش چیچک. شف باش. پرسیتا چیه؟ چویه؟ نظرند. مش تفهم نکر؟ مگو پرسیتا چیه؟ والله پرسي من مكي بوتو بغض النظر عن ديني متشيه نکو از برچی موم مسیحی بی بحث مثلا ولا مسلمون ولا چیسه مسیح هم جمع شورای خدا خدا شورای خدا کن فخدا پی بحثه تبرچیه چونو یکی پی چونو مثلا یکی به بحث رابطین یکی جور و مربوفه ولا به کی به تشتكي مربشين معقل دایتا تراب عرب شغله بس لا اكتر آره اكيد یکی قوت بتاعده أيوة. یکی حکم بتاعده یکی شغل کی پیشه تابکه در اون روکو ندوده وانو بی یکی فرناکش تعرفه نكوف فرنا ديني يجيكي تم النصيحة دك بي مسيح لقيت مثلا هو يعني بس نصیحت دکم تاره کتروینه تا انجیل بخوینه تا دعا بکه بکرمانجی تا بان خدا که تا برکه راست پیشه ما بکه. اگر مسیح راسته مسیح پیشه ما بکه. از ببینم معجزه ببینم ای توش مواكر مثلا مواكر از هم جناتي مثلا. اگر تا مسیح قبول کر که مخلص که خلاص خواه سر جیانا خواه و که خدا سر جیانا خواه و تو دیو مسیح بمشه حیات تالیه ده مسیح ببینه. بس. شور زير. طيب مسلموج بلا ما حديثك مسلموج بي بي مكافو ازيتا بام جناتي. ما كي ماروك الكجونينو كي ماروك المسلمونو ينو كي للديني تاينو كي. نه نه مسلمانو محمد گوت گانزونو میکه به منو چه ببه. مسیح گوت گوی دیومه بمشه جهنم اینو بینه. یعنی دیو مسیح بمشه. و دینی اسلامتی در کتابه گندیا داده به مسیح که سواره. آره. Mesîhke dîsa were belkî sibe were em nizanin. Fedoxê Hacî î pê îman kiriye ka rejam gende ezmên û î serî xwe hişk kiriye ê ka rejam ser hişk. بس لا اكتر. Xelas yanî cem Xwedê xelas ya yekî virek cem xwe qebîl nake yekî dizek cem xwe qebîl nake Fehad heqî cezaî me da manê î pê îman kir xelas xelas bibe î pê îman طيب nekir برسك من برسك من دن للتهاية بعد اذنك. تا تا مسيح لقو بو دينيتا تشخورو كريم محتوى لتا بقلب ربي قرتي مثلا. Êmen ez xêr derdikevim آه. nika mekanî korek îşkî xwe طبعا dibikim. أبا اول مره طرد كم لايف اول مره دي كم لايف انت. Tine birê rizgar muşkila tine. Min nika kanî آه. biçiya êsin biçiya guhê bilîstan topê bilîstam yanî min kanî ey tiştekî xwe bikira biçim bişoxilîm pere bogandan hevde bes ez ez kêfî ketî dilê min tiştî min ji Mesîh diye çawa dilê min nû kir çawa fikrê min nû kir çawa ciyana min ايوه nû kir ez dixwazim bi te re jî wisa bike. Ez ne yekî temaam hûn ايوه bibim min bes ê min e. Na ez dixwazim bi te dim jî Mesîh jî ji min dixwaze. Wasiyê Mesîh divê her neolemê gişkî û mizginiya min İncîlê li hemû derê bela kin. Fe em jî dan hemû derê mizginiya Mesîh bela dikin. Mesîh heqê cezayê te da tu xilas kir ji gunehê te wer pê bawer kir tê xilas bibe. Ev e. ايوه Em طيب dixwazin هوقو منتقني هوقو انسان تنقد دكن هب نقدوش تارو مثلا ناز نازوره تبي نحاسي ولا تسارد نوكي نقد اونا اونا tên qofî xwe bi Xwedê eyar dikin. Bes bi peyva Xwedê eyar dikin. Dixwazin xwe dû Xwedayekî bimeşin qan ser qofî wan bê. Bes bibe Xwedê bî însan ser erdê na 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 nameşe. Ema Xwedê kanê gî bike. Ê mutanaqê di wanekî dan kirin. اري صح على كل ساعتو تاخوش ايه من نا بي مسيح دكابم نا بي مسلمون ونا بي يهودي ودي سوي ساعتو تاخوش مشكلة tine Mesîh pirşta hez dike û heqê gunehê te dan û ملا baweriyê te bi قل Mesîh منا te ملا xilas dike. ملا ملا نا مسيح لما حاسكي ونا مسلمون لما حاسكي ملا Ez te hewl dim ew ji te re çi dike. Wî ji te re çi kirî û آه. bes. Ama tu jî hez dike hez nake ew ne muşkilê min. Ez mektûbê طبعا هو Mesîh رأيي مش شخصي بس عن نفسي إيه من ملا Erê, هوج ما حاسكي ناجي حاسكي Na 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 ew ji giya نا hez dike. Heta tu tu ji he- tu hez wî nake ew ji te hez dike. Ew ji te hez dike مش heyatê ما te dike. حاسكرو از هونوجي نادبيم يا جماعة Na na حاسكرو از هونوجي نادبيم سواء مسلمون بيا ولا سواء na مسيح na بيا na. هذا زوني شو Mesîh tim ji te hez dike heyatê dimire. Dimir şîn te tê hikmî xwe bixwe û derib xwe heqê fatûrê xwe bide. ليه جماعة حاز دكيسة قهوة نادبي ما بقنعته من والله يا Tu كاك xwe جوان jê nêzîk nake. Tu xwe jê nêzîk nake. Dibin ji te hez dike na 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 na. Ê tu xwe tu xwe jê dûr طيب دليل السؤال سؤال دليل شيء دليل شيء مثلا إيه استفادة كلمة بكي زوني Delîl Mesîh got gî me me îman ke got rihê لو Xwedê قلتنا إما قلتنا bibe. دينيو جيكي أو أو Na قلتنا دينيو جيكي از تر أكون نكو Eger ez تربين فيل gotinê فريتي إنوكي eger ez gotinê Mesîh أكون negînim te. تربين Eger ez فيل gotinê فري Mesîh موكينا te فريتي إنوكي Çi? بيرن بيرن Eger ez gotinê أكون Mesîh تربين negînim موكينا te. فريتي إنوكي Kî bifirê min fam nekir. لو عطى موكينا موكينا ضفر شورمي إينوكي لنفترض مثلا Akîd baska pêxînê bifirê. آه. مثلا نكو افوت من مسايرة دكي تافو إينو كر بس No, إمنا aşağı دا كرنتا Elon إينو Elon نوكم Musk êkeş te re robot re çêke. يا كيلون ماسك بيشكم مسيح رند جايل شنو؟ Elon Elon Musk êke robot re çêke, êke mokîne vê şofer çêke. Mokîne ke bixwe re دين were. ايلون ماسك شي ايلون ماسك بي Elon مسيح Musk كاتوانو بي مسيحية. مثلا ولا بي مسلم مطلقي كاتوا بي Na na Elon Musk مسيحية و derka got ez mesîhî me û û لا لا Trump jî بأوقلي derka خوا mesîhî بي me. او ناب مسيح لقيت بي وناب Xwedê مسلمون dagende, هو Xwedê بي او dagende. بأوقلي خوا نو بي كاكي من Xwedê dagende, Xwedê elm dagende. Ne ji ji xwe serê. يا û derka عيني got ez عليك mesîhî me. Guha ve hev teelîmê Mesîh e û ez fexûr im û Mesîha gonde me vê cî. û nefs şî Trump jî derka we got vîdeoha hene. Ne em ji oqlî xwe dan dikin. Her behs ke tê bibînê. اري دوري Ê, صح طالما صح علماء فيش قناعته من طالما اه طالما بيرن علماء علماء وی چرا چێکری وی کەرە چێکری وی نزۆم چ چێکریە گی مەسیحینە امم زانە بە مەزدەری ڤۆنا مەسیحە و مەسیح ددێ ڤۆنە فخلاص ئێوان ڕندە يعني هۆڤۆ مسيح بيرو هر چري تشيك أكيد أكيد أكيد. اكيد اكيد دليل دليل جنب ايش بو تشتري اللي نفترض ديني تا قلت تشتو اختراع سؤال سؤال. لا لا تكا طبعا انا ديني تا انتقادكم اما تدينو انتقاد نوكم كاك جوان. بدين تنا اخو بدين كي اعتراف ناكم از بدين اعتراف ناكم. اما كتابه ما اعتراف نوكي تنوكو گو تنوكو گو مسيحي و چو چرا چه كري چونو بيوانو مثلا. نات مجال ما دام دانكن. بیرن بیرن طبعا مجال دن بس جوابي مده جوابي مده پوش نقطه دنکه. اینت مجال مده تدار چتیل گوری دلی شیطان تدکه تشخارتم به خلقه دکانه. بیرن. فرقی خوب دکانه. اولو مبطار مسیح گرکت خلاص ببش بیتشتی. خدا علم کرم که. خدا علم دا مسیحیو علم دا اوروپا مسیحیو دا گندیا وانجی بنگی چکر. دوی گندو ندویته. خلاص خدا پیروز بکه دا کف بس. عمری تا این چوچه کش بیت اشترام من تا احترام کر و مجال داتا بس کوک اخلاق مشكلة فمسيح جركته حتى تعجر ببه. خیراتی داکا چیف یکی در گست رقم یک یازکه هفو کیه من درخواست تا کف حسابی او. خیراتی. خیر جوان چوی. باشم تو چوی؟ باشم. باشم باشم تو چوی؟ باشم بیراتا کری. میشه بیراتا کرم. کج مرا چه بشه؟ تمام تشكيلات بس بخص سلاك قلت بكم. سر جواب بره یوسف خدا دا پیروز بکه خدا قوت ابتده. خدا پیروز بکه. قوت ابتده. طيب مشكلتنا عمدي صعب اشتغلن اوكي دوكا طيب كوني ويدن كوني او كوني كان ابي اتانكم هي كده رجس رقم ياكي وزكي كم خليل دارخن عارف انا كنت دارخينه والله الزلمة الواعي منك والله ما عم تزبط معك شباب عم يمسكوك عم يسوك شيك يمسكوك شو يمسكوني شو بيه شو بيه شو بيه خيراتي الو سرسري من شو بري جوان؟ هاني والله دليمن سرسري من بيرن بس تاتشيا لقى مو بس كنت هذا بريمن. وهي جوا تنا سلوف مان رند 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 وين رين قهوة كيف آخر. الكدارة الكرة نشتي شركة. بدار شمال بريد دلال. شمال كدارة. سليماني ما عراقي سليماني. آه أوكي تمام باشه. باشه. اي والله. عنده. إيه. پرسیتان سر مسیح سر خدا یا تو تخوازه بخوینه یا ببیسه انجیله. خدي بري ما متابعتك والبدا حسن جام حسن جي متابعتك ما بقول حسن حسن نوز لكي نوز نوكي نوزنم نوز نوكم او جي انجيل او جي مسيحة. رندا خوشة. اري والله بس مو أنا طبعا دائما كلتم متابعتكم لسه تيك توك بس ممكن اكون اديك ممكن سلوف كبتاتم وبس. ساعتها خوش خديتها فلوس. سلام بريم جونز السلام. طيب كوني ويدن شي نو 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 ما حسابي فيك ويا كده ارقام نو نو دوكف دوكف قبل معك ايوه. طيب عفرين كورية كده رجس رقم ياك يوزكي عفرين جيتنا. طيب تجي نكون داري وش هات هات كي هات عفرين تنا أبو كيا. الو الجنب جنب بلدك حسابي ما فيك. الو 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 بيرن برسيتاتشيا في بريجوان رندم تشوا اشكرش خدي راجي برندما برسي من تنا انا بس مدخوص خال قد باك السلام كيف دادن خدای تا پیروز بکه خدای حیاتی تا پیروز بکه. خوش. Saet xoş Xwedê te û vê qenalî te bereket kê ser vê gotinê ser şûrê Xwedê kirmancê me dibîsin û wekî gotî şûrê heyêt bi giya gînê û em pir kêfxweş in e. Bes ji wê birakî me rizgar re den dikir. Ey di wana pir in hilkişin ser lifê. Neqlê silef ve derdikevin core bi kesî re derneketim. Aslan cem wext tune ye. Yani ê di wekî wan pir in Xwedê çavê wan vekê, Xwedê dilê wan vekê, Xwedê Mesîh nas kin. Yimkin vê ronê di werinekê pir çetin bin. Xwedê çavê wan vekê. Hîn kûr in e. Mesîh got kûr in nabînin. Kitab dibe kuntu a'ma wa ana al-an absir. Fe Xwedê çavê me vekirin şikir ji Xwedê re. Pirsê min ew xwestekê min û ew nimiyê min ji miletî me re kî gulê dinê kî dibîsê Xwedê çavê giyo vekê. Werin Xwedê tirek din tune ne xêrî vê. Mihemed se em îhtîram dikin wan û diyanetê îslam û giya yanî her şexsekî em îhtîram dikin reyê wan bes em dibên kesî negot werin ene huwe terîq wel heq wel heyat. Mesîh tenê got werin ez ê we xelas kim ez tenê ez ciyana nime Xwedê yanî ti kesî we negot ti diyaneta we negot ti kes neçî ber kesî ve nemir. Got manî ez we xelas kim û heyet bi we dim û hînkê bi min re bin li ezmên. Fe nimê dikim ji miletî xwe re û ez rica dikim bi wê islûbî şeytên me tên bi me re re den mekin. Em jî dikevin, ez jî pir dikevim vê mewqîfno. Erê, erê. Bes Xwedê çavê wan vekê. Bes please zanibin zanibin ino meri çîçkê bifikirê meri bes çîçkê gul xanê bi mentiq bifikirê xwe mobînê xwe û nefsê xwe do em bimirin em kê hen ku derê. Hela felen Mihemedî me kê me xelos kê wila hel hela hela şexsekî din heye kê rêkê dînê pîşê me. Qusîr av ke naxwazim ez dirêj didim ser te mumkin. Bes yanî em li inî pirs dikin ino çû ekê zanibim ê Xwedayî te dogirî li ino me Xwedê îxtîbar kiriye. Çûna me Xwedê îxtîbar kir, çû me Mesîh îxtîbar kirî em muqa yanî teqabelna me'el Mesîh. Wextê me Xwedê îxtîbar kiriye, Xwedê dibê dibê ez kê bêlim got tealu îleyye ya cemî'el mut'ibîn we theqîliyel ehmal fe ene urîhukum. Wê manê Xwedê fe'len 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 em vehesandin, min Xwedê îxtîbar kir rûyê din ew li xew rabîm sonkê ecer ji dêkê xwe bîme. Hey û quwet do min û hêşt e hez kim, hêşt weyî e îşandime of kim. Rû rû şevikê heva ne tiştek tebîî ye. Te Mesîh dît lê te çû îxtîbar kir dikanê ewil de? A ekîd e kênim hewil dim bi kil îftîxar. Ez 2070 ez dergîstî min bî wextino lekno kulfetî min e Cemîl gênde Mesîh îxtîbar kir li Lîbya û hîn em dergîstî bîn hat bi min re hewal de û ez jî şexsek min nimê dikir min Quran Lîbya li cem gênde bî li Na na gênde dergîst em dergîstî bîn gênde tenê li Lîbya bî ez jî li ewê bî mantiqê Efrîn de bîm ez. Fe piştî gêndi Mesîh îxtîbar kir, hat bi min re muşereke kir, got wiyek di du sisê. Min got okey bes ez min şexsek nimê dikir, min kitab dixwendin ser îslam liqê, ez Xwedê pir ditirsîm. Min min digerî min digot ya Reb ez fe'len ez ditirsim ez û bimirim ekê werem ku derê, ekê herim ku. Lano her şexsek dimirî ez pir pê difikirîm û ez ditirsîm. Min digot piştî mirinê tiştek heye. Cehenem heye cinet heye wek îslam liqê me em wê şor nazanin cehenem û cinet. Bes min digot ya Reb ez kê herim ku. Fe bedî kul me dergîstî min hat bi min re got ser Mesîh ji min re hewal da ez fecîm seraha min got mistehîl e ya Reb tu çi qo ji min xêlî ye. Hev çi ye kes dergîstî xwe neçî nebî dergîstî û hatî fitilî vê re gotî ebî min mesîhî ew kes min nebîstî dînî xwe xeyrandiye aslan xêrî ji mêj şexsekî ji elfên û belê 1997 de ez zanim yekî kurmanc me bîstî bî mesîhî bes bes me 20 dî rave û ez çi xwe jê xêli bîm. Bes piştî dergîstê min bi min re wa got yanê û ez Xwedê hîn xêli bîm û ez nimê dikim, ez bi doz dime, ez Quranê rû bi rû dixwînim. Min şeş neqla kut Quran xitim kiriye û min çiqo neqil taban kutob çiqo kutobid dînî cem min hebîn qisas el enbiya û filan. Elmuhim ez em bes'a timî ez Xwedê rozîkirin bidim. Ez muhawele kim ekê çû manî heb herim cem gêndigînim herim cenetê. Fe piştî dergîstê min re we got qenotek heye navî xwe Qenet el Heyat. Bi min re got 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 Şêrîn navî min Şêrîn e got Şêrîn here vê qenotê sêr kir. Xilas ez tiştekî bi te re nabêm piştî min re ser Mesîh hewal da û taban îxtîbarê xwe raîa dî çûno Mesîh li ser avê dimeşê yanî gênde bi çavo dî. Fe Erê taban û xasan çingî nefs bi wê qissayê difikirî eno ya Rab tu çû ser avê re dimeşî û nişkovino Xwedê ser avê re derket îşiqik û ser dimeşî û bergên di dihat. Elmuhim min çû Qenet El Heyat mutebea kir Ex Reşîd heye û qisîs belê Qumos Zekeriya Bitros heye. Fe wextê min gil vona dino ez gêndo pir xêli dibîm li ino ser Muhammed den dikin ser pêxemberî min ser dînî min den dikin întîqod dikin. Û bes belê lê cem min kitab tune ne pir weno zêde ez ne weno zêde emiq cem min îslamliqê de tune ye ez fehm kim bes yowiş yowiş xwedê bi min re hori kir ez fehm kim û fe'len min keşif kir of of vê tiştî veşirtî li piş milet tune ye xwe ên veşirtî ye vê tiştî ez zanim wele çi qoso tiştin ne rind hene di îslamliqê de qusûrî min pir of kin her yekî îslam gul min dinê ez nixwazim ez wa bibim bes ez şoşbînî îslamliqê êf min dîn yanê. Yek, du, du, Quran ne doxrî ye, erebî ne doxrî, nehw tê de ne doxrî ye. Exta nehewiyê çiqo tê de pir hene îz ez ser ne deng im bes. Û xêrî eyeto, xêrî 360 û nizom çiqoso eyê bes ser kuştinê deng dikê. Fe vê tiştina giştik cemê îşaret istifham pir he çêbî. Yavaş yavaş vê qenetê seraha hêşt yavaş yavaş ez ber mesîhliqê harim. Ortoq min nimê berdo ez nimê nakim di îslamliqê de taban min roji terikandin. Eden dibim hevna gî xelat in e bes ez ortoq di ortê de mam a'raj bên el firqeteyn. Ez nizom evir de herim li evir de herim. Bes piştî wê min qenat min qenatê heyat sêr dikir ino yewaş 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 her eyetin hene ji yekê xweştir û eyê tevî silef dilê min dibe lemes elbî wekî dibên li dilê min ketî çî dilî min û dilê min pir ji kêf şobî dibê ehubû e'daekum barikû le'înîkum sellû li ecli lezîne yusîûne îleykum üff Kes nikêne xwesî me qeron dime, bûke qeron dime, xalî min, metê min, opê min, yanî miletî me xaseten hiqd û kireh dibe dijmin li hember me ro wê şexsa. Xwesî em dilî xwe de hildigirin. Xêr e, esas esas hezkirin tune ye. Ve wextê wê şoro min bi umeq pê fikirî min ya Reb kî kênê hez kir ji dijminî xwe kes nikir. Ez kênim ji Erdogan hez kim. Hiqû miletî min kuşt. Ekênim ji Saddêm hez kim, ji filonî. Hevne xeya e berdim miletî dûr xwe wî dim bes ez nikênim ji vo hez kim xêre li ino vono miletî mî îşon. Em berin meriyê xwe, metê xwe, xultikê xwe. Bes hevne serekine ekên ez nikim ji vo hez kim. Bes ez kênim bibêm doxrî hezkirinî Mesîh de, wextî tu îxtîbar kê vî şexsî û vî Xwedeyî di heyetî xwe de tê hez kê. Ne tu kê jê hez kê bes tê bergên dikevê. Tê bibe ya Reb hevok kûr in nizanê. Elmuhim piştî wano rû derbaz bîn me gil wê qenetê dino û min lê sêr dikir rûkê qisîsik hebî rûniştibî û ew bernamecê gênde dest pê kir. Dibê gênde jî min timê rû bi rû gilê dino yanê me gul rû bi rû lê sêr dikir. Dibê Her yek ji we nexweş e, werin destî xwe dînin ser TV'ê çêbibê û filan. Elmuhim ba'dî nimê dikir jî digot tu novî te Ehmed e filan e, te cem te seratan hebî, tu çêbî, cem te dixit hebî. Li ino got tu bi îman nimê dikê. Em pir qisaso jî zanin Kîtab-il Muqeddes de imre'et nezîfet dem Xwedê vê re got îmanûkî qed şefekî ne waya. Fe îza bi îman tu bixwazê tê çêbibê. Paşê ez îstixrab dibîn, üf ev xil şûr e yanî min îna nedikir. Ha ez destê xwe dînim ser televîzyonekê çêbibim wala ekê nimêkim. Elmuhim rokê jî ez ê rûniştim û ez pir pir bi qehrî bîm, pir mişkîle hebîn di heytî min de. Ez rûniştibîm hona ser îsfincê ez ê lê sêr dikim ke'enno ev pê hesîn bi min re we dibe. Pîçê xwe dirêj kir got ya bintî te'î entî lê e'dê ala sofa ala l-kenebeya ala l-îsfincê elmuhim. Were cem min tealî û hetî îdek eşşaşê me'î û were eyn hone bi erebî dendikê. Were ez kê nimê ki wer Xwedê bixwaze îza tu dixwaze Xwedê di heytî te kevê. Ez ew bîm êf kes û xêrî min tune ye di hundir de. Ez tenê me. Hevû bon min dikê. Ez robîm çîm ce min tawlî hûna TV ol çoqa min lingê xwe ez ser çûbo do ketim û fe'len min destê xwe dîno ser televîzyon û min ê din jî dîno ser dilê xwe wek gêndi we dibê yanê bî kil besata yanê. شخصك بسيط بما نزونم ام بردد يعني وأكيد يجي يندرو إي بس دبي ورا يا رب مسيح تعال ادخل إلى قلبي وحياتي تعال المس قلبي. فيشورنو ورا بشكرك يا رب لأنك متت على الصليب من أجلي. بشكرك يا رب لأنك سفكت دمك على الصليب من أجلي. هون في كلمة نمي بسيط يعني. وفعلا أزيد يجي يندرو وادبي بشتي من وأنا هين هين ما تمام ناكريا. من ساكر دستك وابتاني من الهندر ومقوبك اللي تكريا. وفعلا دستك دريج بي تشي دلي من. بدلي مقرت ما كان يكيب مقرت دستي خو دينو سر من. وأز دربك فاجأ نقين. طبعا از نكم وي قوتي اشترى شرح كم قوسي ما كان بي. وأز كات خورم عرضي بوي قوتي. روبي ما دور خونري كاس هندرتني بس كي هاوي دستي خوب مكريا شخص كي دستي خوب نخو كري نات خو ندبينا بس هاو إجدل شخصك هايا. فعلا دستي خوب مكر. و از دربكي دربكي از دكانم و از دديگریم به هفدرا يعني هم كيف كريه واكيد بين كريه كيفه. از نزم از بیم؟ از نزم چه مرة چه دبی؟ و از دربكي رافيم درفو لأنها برترسي انه شخصي كي هندر دويا انا نادية. يمكن اشكال الوان افكار هوتن ساري من. بس از درك هاتم درفو و از ترسي باشه كل فاتي من هوت قلت شهاي شيرين خيرته هنا تصيت شهاي ما قلنا تشتناوي فكري ازو ديكي عند بينها او او مشكلة هاي بس ما قلت ما قلت المسألة هنا هنا. قو هاليلويا شيرين اشتهى مسيح ويما طار سردان ذكر. وفعلا رويدن اش خورو بيم مسيح دبي دبي عزمين دو نابن ولادة جديدة. از روبيم اش خورو بيم كأنه اش ديكي خو عجار بيما بورك لسر بشتي مبي وكات خور عرضي. قسوات و... وتعب وإرهاق وحقد وكره وتتشد خوزت حياتي مدهايا ونارندا ويمكن أفرودكم ويمكن يعني أم طبيعي أم طبيعي دك يعني كوكا بما أفرونوكم ياك لقيب هذا خي تدبي لو يخونو دبي فيرو بمعنى المول موت المولى هي أبسط شيء هذا فر أكيد هذا فرنا في خو خطية يعني. فاز روبين انسانك عجار از بي حسيم وكي بيبليس كده فرم دماشم. اسفك سفك سفك. ابخون نزم چمرا چه دبه من انجيل فهم كري چیه؟ من یک جورو دخون بس من پر فهم ندكر لأنه جم كل فاتي من هابي وام ناس بيكزو في عجار بين يعني جمع پر قجك تنابين مش أو تنابين يعني آه المهم. بس ويرو يشيندو؟ فعلا خدي روك عجار دوما حياتك عجار دوما بالأحرى. خدي حياتي من غيرند إيه كل فاتي من غيرند. ام حياتي خو تسليم مسيح من دون وقص ببين سؤال جواب جا من هبن بس ازونم. في شخصو كيسة هود كات حياتي منو از غيرند وحسكرنا كل يتشي دليمن رغم أكيد قلت تجاهي أي شخص دن حقد يتشي مده هبي دربك خدي اختفاء بيروبي ناو تشتو. ملوي شخصي حاسكر من دون ما شوني از جي خيلبم وي حقد يتشي مده هبي. فهاو مسيحي ما يام سر دان دكن أكيد بيسي. از رجودك ملاتيما يعني تمسخر ماكن. نهاية مسيح دبي هناك البكاء وصريل الأسنان ويد الأسنان ويد دنيا بعدي مرنة. يعني تشتك هاي نبيخو أورو جعنما. أم ناخورو بي مسخر ناكن أم أم عمتم دا ناكن. فهافو ما مسيح اختبار كر وكل فاتيمة بطريقك رائع. ومسيح شخصا دي. فيرو دانكرز دي سر وفيرو دماشي. يعني هامنو ناتشت وشويا ميري من ياكي مدمن قوي كحول. وسبي دبي ويسكي سبي هذا خور. اخرينا وصي حز ذكر. مشروبه ودارو. فمخدراته يعني حشيشة هذا خور. اعترف بكل صراحة دانك بكل شفافية. بيرو يدا شو؟ دختل ليبيا يس. جندل أصلا لبنان داعشي بيسولو تقريبا. وك أي شاب داري داعشي الجام كرمان جدما. وجور طبعا بر عن ناقلي شي أردني شي ليبيا شي مصري. جندجي حياتي خو بر غيرون لأنه فاروغ ده حياتي جند أبي بيد حاسي. دقو از هم جب قاورم از كيف كم. هارم موكينو بكرم از كيف كم. هارم نزم يعني حياتي خو سادكر بس جند يعني مشاكل ده حياتي جند بر بين رغم باري خو جي هابين وبتشتي خو هابي. بس ناب كيف بي. پشتی مسیح خود وی فراغت تجکر بعد مسیح اختبار کر. فعلا روی دن روی دن. يعني جنده وی روی مسیح اختبار کر. وکا هاول ددن. Yani Kurmancî me pir nizanin manasî îxtîbar çi ye. Yani teqabel maa Allah. Rûyê din ew ku ez pê dihesim ez li meşrûbê dinirim ez kê vereşim. Ez pê dihesim ez li ewê dinirim ez kê vexim ez îxtîbarê te lê wî berî te îxtîbar kir. No, wî berî min îxtîbar kir. Lano wî hat ser Mesîh bi min re deng kir. Te zanî? Hevû di Lîbya bû. Okey wî çi xwest ji Xwedê yanî çi mişkile vê re çêbibî heta yanî hat wê tişta yanî hêş îdmanê meşrûbê dara û vê tiştê te hewa didê û çi vê re çêbî heta hat bang Xwedê kir bi Xwedê girt yanî. Gende piştî em dergistî bîn gende berê aslan li derva DAIŞî dervayî Sûriyeyê qasdî min. Gende wextê çî Lîbya cem gende meşakilin tê re derbas bîn. Meselen diçî camiyê gende jî pirnimê dikir diçî camiyê yanî heyetî xwe îslamliqê ew dikir DAIŞî. Wextê çûye camiyê ew bi însanê gende re meselen gende şirketek teslîm biribî û kî cem xwe şixulandin seraha hinek kirmanc jî û ereb jî. Cem gende şixul tinebîn cem gende bi hesbî pere tinebîn. Şixulîn çîn gende hêştin ji Cemîl bidizin û isti Cemîl kevê kulfetî min. Yani tu bir tiştî nerind vê re çêkirin. Gênde jî ne bi te re dibêm gitiş cem gênde hebî bes gênde ne bi kêf bî. Xêr e tim digot ez dihesim feroxek dê çî min de heye û li Xwedê ditirsî. Yani ez te re hîn bi şefefiyê deng im. Diçî meselen cem qîsko cî nerind. Xêr e leno mê şebeke û bi do yişba rexebeto û kuhûl vedixwir û diçî yani wek vê alemê gê dikê yimkîn. Eno bên giştik bes hinek jê. Bes gênde digot ez ne bi kêf im e ez zanim Xwedê ji min nerozî ye. Û û axir şî giştekî xwe întîhar kir. Gênde. Êkê xwe întîhar kira, got ya Rebî ez zanim întîhar heram e, bes li Lîbya çi dikirin? Însan ew dikirin, milet kom dikirin bi pera, digotin em kê we bisefirin Îtalya di behrê re, digot û li wê derê jî xwe re pê dikenî wê perano dibirin û milet jî di binê avê werdikirin, dimirîn, difetsîn. Gênde got ehsen terîq lel întîhar vê rêka ya Reb. Lew êkê perî min bibin milo bibin bes ez ê herim qenê bimirim xelos bim. Bes bîkûn ne min xwe kuşt. Hiniko e kuştim. Gênde çû cîkî biskinê her carê diçû difeşilî. Yanî xilas li sefînê sikînê êkê werin wê mileto wê muherêbino tim difeşilî. Rokê jî bi şexsekî re nas dikir yekî libnanî. Wê şexsî Libnanî jî got Cemîl ez pê dihesim tu xêr timî ez di şirketê de dişixulîm bi hev de re. Got tu xêr timî yekî teasibî ye yekî xêlib bî di heyetî xwe de tu ne bi kêf e keno. Got xêr wekî erebî dibên şêl silum bil erd û mêşî. Got got min gotî bi seraha dixwazim ez bisefirim. Hona guha der devê min e we bibe. Got gotî ho şexil tek heynê yenê tişt naxwazê tê bisefrê welew got piştî min kêf kir got min yekî min re horikekê bisefirim dixwast hem Îtalya. Lano yekê bûye rokê herê menê bimirê. Fe ji gêndiyê rek nefs wê tarîqê yekê herê. Elmuhim wê şexsî Libnanî gotî bes tewel belek ilî reh yîsaedek reh yîcî li endek. Got jin de min fikiriye taban gênde di heyetî xwe gî de tim dixwast bisefrê û difeşlî. Ti zanê bi zemande sefer pir çetin bî. Yanê perî gênde dixeyel hazir bîn di 300 hezarî Sûrî wê zemanê berî vê e bibên bi 25 sal û si salî û ni kesî nike gênde bisefirand û tim difeşilî. Ve hev xetot heytî gênde de hebî. Elmuhim wextê li Lîbya wî şexsî vê re wek gotî weyî mesîhî û Libnanî got min fikirî yekê bi xorî kiro denkê ez jî wekî vê alemê difikirim ya bimeşî halî meo meslahtî bimeşî meslahtî meo. Me kêf kir yekê min re xwarekê. Ortax vî me şexsîya darim cem hey kîfek şo exbarek. Gorokê min re gotî Cemîl tu li mal çi dikê? Got min gotî ez tişt nakim serahe bes ez rûy dinim ku tu kor min tune tenê li vir im. Gotî cem min kitobek heye dixwazim bi te dim. Memnû menan beten li Lîbya tu kitobê încîlê belokê. Istî te ya her îdam yanê tê bimirê. Men newîrî yanê kes newîrî an to mano tebşîr kê. Got kitobek da min kitob min xelefe tûnî xwe reş e û bêlin nakê çî yanê. Got min gotî got ez jî pir qîra esna re hez nakim yanî. Got da min got min xatirê gende neşikand min kitab bir. Got min bir odê xwe cîkê gende diîşî çîçkê dervayî Lîbyayê çîçkê ne pir leno şirket li wir e. Got ez bi tenê di wê şirketê de me bi hêvarê. Got bes çendek Misrî li kêlekî me hewne hew jî emal in e dişixulin. Got min wê kitabê dîna cem xwe kêlek ser komedîna min nexwend yanî. Got roke ecizîm got te sekin vê kitaba çi ye fidûl cem çêbî got min kitab rokir dest xwe kir ez ê kitabê dixwînim la kitabê încîlê derket got hîn taban nizam încîl e nizanê încîlê gende got pê nebîstî şingî bes zanê mesîheyê got min xwend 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 qisakê de bes wana ortê min vekir got min tiştik jê fehm nekir ne şûrik Got bes me quliband sefhê payşê hona kursi çêkirine. Dilî te dilik li jêr dilik li ser kursiyê got na wekî çû ji te re şerh dikir got jin de jêrê ozmîş kirine îsa te dixwazê Xwedê têkevê dilî te û heyatî te bi min re nimeke vê nimê çûçik. Bi mûtê ya Reb kî naxwazê e kî de dixwazim tu dilî min kevê tu heyatî min kevê. Kesî nexwazê heye. Got bi kil basate wê şorna min nimê xwendin ya Reb îş dil wer têkev dilî min û heyatî min e te dixwazim. Û got xewa min hat got min kitab dîna yolîkê û pir epê nefikirîm yanê. Got min xew kir ez saet çor sibê ne ber destî sibê ye got min min se kir çû tiştik hat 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 ji cûr veketî çi dilî min. Û wekî kerebê hûn li ser ew ê kereb hinek wekî çûye kereb lemîş bê ser têxt derbekê hişk bî tiştek pir xerîb vê re çêbî. Got heta ez robîm ez ê didê girîm û ez dibim ya Reb konî bofkê min. Kî bofkê min e? Got ez wekî dîno. Got ez robîm ser xwe ez tirsî me şuûrek xerîb cem min heye. Got ez çîm min qêpi xist weyê Misrî kêlekê min got min vê re gotî gotî şûfî ya ex Cemîl vê şevê til qêpi dixê sibe yanî hîn îvar e dinê. Gumtî ya exî ez nizanim bes tiştekî min re çêdibe tiştek xerîb yanê. Gu hat hundir derd çi heye? Gu kitobek dî ser vir gotî hev kitobek gu mêrik vekir gotî Cemîl çima hûn îslam di încîlê de dixwînin? Dibê min çima gotî heva încîl e? Gotî yes heva încîl e. Gu bi seraha ez istigrab bîm lê ne nizim heva încîl e. Ha xwendinê kulfetî min jî pir tune ye yanê. Ya dob heta sefîneyê xwendiye. Fe elmuhim paşê got piştî wê got min re gotî got honî salî bikir estê min got gotî xwedê te bereket kê û heva tiştek pir rind te re çêbî got çû. Çûyî mal gotî xew ke tiştine got bê rûyê din ez li xew robîm pê ji min kêftir kes tune ye. Got ez ê rû bi rû bîm muteşeim û ez qe'rîm û ne bi kêf im. Got ez xwe bi xwe istigrabî min ji nefsî xwe ez yekî bi kêf ke'enno ez fe'len wekî min bi te re gotî çû bi min re çêbîye wî jî got ke'enno hir û ez ji dêkê xwe bîme. Ne xem ne qiswet yanî wê qiswet ne û ke'enno dûr e pê difikirim bes e bes e min ne bîr nekiriye. Bes ne dî çi dilî min de ne. E pê difikirim ekê çû bikim û çû nekim. Got, Ez robîm bi kêf. Got, Min robî kincê xwe li xwe kirin, ez çîm ber şatê, ez ê xwe re dimeşim. Bes got, Zemande şexsekî silamek do min li ber şatê, belê min silam do gêndi, got min gotî selam eleykum, got silamê min nedoy min. Wêgî pir dirêj bî. Got min gotî ya Reb heta vê şexsa zanê ez însanekî ne pak û ne rind im. Got dilê xwe û xwe dim, babînê xwe û Xwedê dim wa got. Got ez çîm dîsa ew şexsayî li we rûniştiye. Got ez ser behrê bîm, teban got min Încîl xwend, wê min qisseyî Mesîh çûna ser avê re dimeşî. Got ez ê mabênê xwe û nefsî xwe de dibim ya Reb, meqûl e kes ser avê re bimeşe? Got min hîn temam nekirî, min dî nûrek mezin di ortî behrê de derket û ser avê re meşî û ber min hat. Got min gotî ya Reb qusûrî min af ke te nekim tecribê, gende nizanê dibê çi, yanî wê şorno nizanê çi, bes wano vê re derket. Got me dî wê bi şexsî poş min milê nirî, got ez tirsîm heta ez poş xwe binirim wekî çû em temsîl kin eke rabim û herim û birevim bûtî xwe dest xwe kim lenê xwe bi xwes kiribî ber şatê. Got me dî hew şexso îxtîfo bî derbikî. Got xêr ez zanim îxtîfo bî leno ne ço heye ne kevir hene li Lîbya tiştik sehra aslan. Got tiştik tune ye mêrik xwe veşêre got bimeşê ku do here ez kê bibînim. Got ez rabîm wê şexso tune ye. Got ez rabîm û ez pir tirsîm got bi seraha ravîm. Got min dûxri telefîn wê şexsê Libnanî kir. Min gotî darûrî darûrî kî te bibînim. Got min vê re deng kir. Got gotî Cemîl wê şexsê min çê re dikir êkê were cem te Mesîh e. Û heva Mesîh e. Dibe ez zanim heva Mesîh e. Min vê re gotî heva Mesîh e. Bes got min nizanî. Got ez zarim ortoq Adarim barato cî qîziko. Got ez pê dihesim got wekî xokî min û birokî min ne. Belkî wekî xokî min û dêkî min in e. Ez kê herim meşrûbê vexim bi hevilit xwe re medî me hev dikevê. Ekê heşîşê vexim ew ez pê dihes êf hoşo ekê verişim li efû. Got ez heytî gindi tev do xeyrî û rûyê gêndi fitilî Sûriyê sidiinî pîşî Xwedê ez we dimin birê ciwan ez û gêndi meşekil pir mabînî me de hebî dergîsliqê de kes nikênê kes nikênê here ser xisûsiyet xwe denkê hona live Bes ez menî Mesîh do ez şo ez kênim gî bikim, gî ez kênim dînim pîşî Xwedê. Ez pê hesîm wê Cemîlê min nas dikir ne hewe rojkî gênde ke ino nûrik dî ji rojkî gênde derdikeve hew jî Ruhul Qudus e ekîd. Ez pê dihesîm wekî dibê celîsen lebîsen eqîlen wê qisayî we dibê fi'len fi'len ez pê hesîm tiştik çiqo rinc cem vî însanî heye û me ino min dixwest ez çiqo neqil xiro bikim lano min min got ez xilas wî şexsî naxwazim eva no ne rind û hono elmuhim yanî meşakil wekê gotî dinê li heyat kil şexs endo hel meşakil fe heva qisatê me yê birê ciwan wê manê ez Saet xweş û Xwedê te bereket ke û min pir pir am te re nimê dikim Xwedê eşxas û te istixdam ke ser destî te xelas bin. في اسم يسوع. خدي تا استخدام كي جبي برتول من قوة إلى قوة من مجد إلى مجد يا رب. آمين. ساعتها پر خوش اختبار پر خوش بی. آره پر عجار جملاتیت لایوه دا و تشنو بلکی نکنه بن اینان کن لانو جارا و دینی خدا ندینه لانو دین دا و این چقا بان خدا کن و این چقا خدا بگرن بریکه دین و این ویتشتی نکنن ببینن. لی اما د مسیحیه دا خدا الجامعه باوکش معروف فمشکلات چیه؟ علاقة مبينة باوک و لیوک یا باوک و قیزه دا یعنی هر مشکلات چیه؟ مشکلات نه. فاكيد دوغه مشکلات نه به فدنگی افده بیسن در و خدا جی يعني بمسيح بمارو كار دك انه كوي شو كل فاديتان وانو صاروا بديا اكيد مسيح ديت لانه خدا بجوهري جنده ديت لانه كاس نكون خدا بجوهري جنده ببینه حتی دمره. ف مسیح دبه و چش خدا خواست به ناوی من از بوادم. اگر و از خواستم جی چی دلی خدا از جوارا در کبم. ابحثوا تجدوا اقرعوا ليش تجدوا أري اقرعوا يفتح لكم. يا اطلبوا تجدوا. يا. يا. أري بريجون. امين امين. خدای چعوه ملتی ما وکی از نمیدکم. ادم یا رب نکنم ملتی ما گل کردستان حیریه. اكيد پرتشتك خوشه. یا رب اذا كردستانك اكيد چه ببه مل نبن نوفي مسيح دا چه ببه. لأنه خدای وی ملتی بلند بکی وی مازن بکی. او ثقما ثقتي ما چنگی بخدای ما هيا وی معنی از بون ملتی ما دكم هر یکی اسلام بديني خو قرطية مع احترامي لكم ولعقيدي وأز از احترامي نكم بعقيدة دم بس أبو شخصي كرمانجو جيودم آه لأنه وين ديني عم دامروندن تزوني؟ وين ديني ملاتي ما دامروند جهلي ده هموية حتى نكنو. مسيح دبي الله محبة. إذا حسكرن تنبي كتب دبي صنجن يارن ون يحاسن يطن. فإذا حسكرن تنبي أجبرو خو حزناكم أش خو كي خو حزناكم أش إيك هلا كي خو حزناكم آه يعني أنا كم جي خدي حسكم إذا ما خوك برو كي خو دينا بيشي من أنا كم جي حسكم أكيد شو خدي من هذه جي حسكم تزوني؟ فاز دنگی مجملاتي مارو يمكن نكنا از دخوينم هناك تمسخر دكن سر أوكي تعليقاته. آه برو ام جوانو قعرن خوكي ام جوانو قعرن ام جوا حاز دكن. ونميه مجمج وجيورو جملاتي ما قشتكي من دون استثناء. بس قفي دينو قفي ام نكين بين دينة واكيد تم واد بين دينة. هافو ريكا خديت بي از ريكا ما إيهود جامن إيه خالوس بي. ف مسيح لقى ريكا ويهوت ريكا خدي إيه تمام بحتو بويشتي رب ماشي سا إيه هرب جام خدي جيني. وأنا زونم أم نميكن حتو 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 كي قلتي نفسك دمادة هايش بي ملاتيرو. دوي جهلي دار كافن وخدي خو نوسكن خدي حقيقي نوسكن. ساعتها خوش بري جوان از نغز ما درج من قصير عوفك بس جمع أشواق برها أنا بر كيف دكم إيوا كي تدار دكافن وخدت بركات كي وتستخدم كي هين وهين. آمين. ساعتها خوش. خدي وقت پیروز بکن. ساعت خوش وتاج پیروز بکی. بس تخير خو مدينة. اوكي. أرجو. اوكي عم يستو ساكن. راجو تبع انترنتي ضعيفة. ای انجیل دخوازه بخوینه رقم دو یازه که تعلیق دا یا سر خواست کتاب بلاشه. ای دخوازه بخوینه به علمه وانن کتاب بگینن. و وان اوکی. آره. بیرم بره دیریک تبخیراتی الو؟ في اسم. روح ناقش. یکی کرمان چونن ملا بعد کرمانجی پاشه وره. خالا. السلام عليكم. خیراتی؟ چاوي باشي. باشه انت چاوي شكون خير يكتر خير يكتر دكي لا اله الا الله. خير أو كتم دكي. از لا اله الا الله خازم لانه بلا اله الا الله عفرين خراب کرن. تزاني معناه لا اله الا الله چیه؟ لا اله الا الله معناه ايه خير تب كرمانجي از مش نوكي. نو افو افو شوري رب العالمين. إيه رب العالمين رب العالمين عرب از نو خازم رب العالمين. رب العالمين ربي ما نفس ربي ما نفس ربي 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 موسى ربي عيسى. طيب خيرنا خيرنا قلت انه خيرنا قلت انه قرآن بكرمانجي دوكاتي. خير بس خدي دوكاتي. بس بس ربي ام عبادة كن ربي موسى ربي عيسى ربي ابراهيم No, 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 ربي no, نوح ربي ادم ادم No, no. نفسه وربي نفسه وربي عيسى خلق كريم برانه علاقه خو بر به خدایی کس کی تنه. ربي ام عبادة كن نفسه وربي وم عبادة كن او ربي عيسى خلق موسى خلق او ربي او ربی مسیح خلقاندی و عرض و عزمان خلقاندی دبه نه محتاجم تجبر مو و خبر و بکه حربه بکه خلکه بکوجه دبه نه محتاجم اكونم رح بكشينم وخالص دبه نه محتاجم ت ب ايضا رب وين كافرنا وين مشركن وين كان جعنمه وابق وجنديو بكوجه دبه نه هذه محتاجم تبي شي ورب العالمين ورب العالمين شرك دكن لا تشرك دكه نو اما اما رسول سيدنا محمد رسوله كيف تعرف قلت رسولك هو دليلي تا كو دليل تج عيسى نبي نبي رسوله مثلا كو دليل لا تاعي. نبي لا نبي نبي نو لا نبي مسيحنا زلاتري نبي وكي وكي موسى وكي محمد وكي ابراهيم وكي نوح نو وكي وانا نو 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 انا وار انجيل بخونش بداية ده حطيته ليه نه نبي بس بس نكو سك بشتغلت نكو شيخ بتاعه قلت چه تحول ده وبس شي مش غتنا ديكو خويا ديكو عيسى ديك عيسى بالجسد هاي بس نظام ازرم نبي خدي مع عبادات كن ربي مع عبادات كن نفسه وربي تاع عبادات او بكرديش تفهم نوكي طب كونه بكردي المشكي نو تنكونه فعندك كيف عندك رب العالمين كيف عندك كردي اجنبي طيب بكردي الميكا يلا لازم كردي لميك ما فعندك ده بينج ركعاتك بكردي الميكا البيشيمة لميك ما فعندك ايه ده رب العالمين بكردي كيف عندك ايه ده بكردي ربي سكن ربي مع عبادات لا كن لا نفس رب الميكا يلا نفس كاميرا خو نفس هاكا ربي ربي موسى ربي عيسى ربي نوح نفس كو كاميرا وربي خو هاكا كو كاميرا خو هاكا والميكا البيشيمة بكرمونجي نفس نفس وربي لا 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 خلاص بس عم نقاش ناكل الله معك الله معك الله معك كم دلو دارخينه ها جوان تكن نقاش كيت كم دوخي شي من ديني محمد وعيسى تنام كيتش كي نقاش كرد لو لو اوكي تدبي تمام اقول اخوي على جوان بالي جو عشا حاسكم شتاتشوا عروسي جوان تجي وشباب دي جي جوان انا برتاح كلهم كم وجنابيني تجي تعطى تاخش وبالعكس يعني وقت تشكي شرحتك هيك دغري شرحت كي وسادسات جولي محمد وكن جامري اعترم بس كو اجت لتي كرد جفيتا وعيتر بك لو هو عصر تكنولوجيا دنيا بعالم بيش كافي لو بقانون بسكور اوروبا قام مسألة دين مينو يعني از برسا حاسكم بس مسألة عيسى يعني هذا كوري ما لو وقت بين هو إيه إيه اشورينا وكلداني هر سك هو ما ما اعترافنا كان اخوي ومحمد جيب ما اعترافنا كان يعني چقدر دين دنانا گشت کرده اعترافنا كان واجي کرده خو فرود لو ويجي بردا نبي كيروما بس كو بعلم علم كو بقش كرو بخوينا شهادة درخن لو بطيور بن لو برئيسي دولته تكار عند الكنيسة كي وكنيسة جي قال اوروبا نامونا ولجيرجي ما تكن جومي يعني قاسمي كام توعي بوش بفي ملتي دم تدبش فرم نکو بریگا تشتی تا آرسفتا حز دخوازم انو حسکرن تکه بناف ملت لانو تشتی از دبینم نرینه من انو حسکرن تنه دناف ملتی کرمانج دو گیش اف خیلنه و تشتی که معزن دخوازن کردستان دولت تمام دخوازن از طرفم حس خيرتنا بس اخوك فاجي بس دخوا که از خلاص کم اجي دبینم حسکرن لجام خدا نه لجام ادیانو لجام خدا فادبم ام بفتلن شورای خدای حق انه خدا ام کتاب که واکن و کوکی انجیل ام دخوینن فقط ما تحرید دکه ام جهفده حسکن دجمان لقا تنه بده بیت وی دجمنش خورا ده حسبینه که دعا بک جرا خدای قل ده سیره که شورای پیستار دکه ده بیت ایویروی رم بکه هنا كما حردني ام جهفده حاسكن فدغه از بيت شتي اختبار كر هو غيري مش اختبار كر انه ديتن وعيشين وادبينم حاسكرن چه بي فهم دخوازم و حاسكرنا و ده دناف ملتی ما کرمانج ده وانا همه جهف حاسكن همه کنه بن تشتگی خوا چه کن هم هم که دارن بس به شورا و دارا و وردوی دام که او بکن وانا تشتگی دغري خطرناک همه دغري السادسة ترى وياجي جي اشترى معلومة زيادة تكمة مسألة ما كردا وقت مسألة سنة وشيعة بها ولا أحزابات ما دا وحرنك جي دين كي دانا يعني أولي كي تقرأ انك بهم شيعة يعني إيراني وانا جي مال مصطفى بال برزاني رو مال ملانا يعني ابتر سادسة الدين نمبر مال ما عكر خاصة ديني عربو ابو سادسة دفتر ما بمليوني سد بس ادبم كو امريكا كو ببینن بدون اديان لكو ملت جيش دينو ترسيا ورا اكيد تشتي نكا تشيكا مسيح مسيحية جي نادينا. Mesîhiye Mesîha digo hatim heyatek ecar badim ez hatim heqî gunehê wa bidim li ser salîbê û bes. Mesîh nedîne dîn xwedî ehzaba ye silta ser xelkê bibe û xewka rabe hona bik xwana bişû û no bes wano kî ye. Yani ana ko kurmanc im û ez mesîhî me bes ino mesîhliqê ez ji qewmiyetê min va dûr naxsim hova Încîle bi kurmancî jî heye Quran bi kurmancî heye Erê ez ez kî star mesîhî kevim bes em tu çi korî bikin manê milet were kêlek me em çi yani ele tim be mesîhî me û elmê dikin wê berdan tişkî ev moxe melmûs Nika me hedefî Mesîh, wesiyê Mesîh ji me re dibe herin Încîlê li milet tebşîr kin, manê werin bixwînin, werin tûbe kin ser gunehê xwe û me qebîl kin ke muxelis û Xwedê ser heyetê xwe, manê biftilin eleqetê bi min re ji guneh ve dûr kevin, guneh vira dikin, xebera dikin, hevdu tehdîd dikin, tu dibînî layvê xebera tiştî pîs dikin, fe gerek ino werin biftilin Xwedê heta Yani biya ku bi Xwedê re wanokî fegereka biftilin şûrê Xwedê û şûrê Xwedê di alemê gişkî de û kitaba gişka de Mesîh tenê. Ciwan sual naka em gih bê Mesîhî Kurd tav da û nexwendin û wê cehilî man ê pêş kevin dê te bes ino bi Mesîh de xelit yani ê bi epo ê ji hev hez kin. Ne gerek ilim hebe teknolojiya tayaro çêkin dababo çê yani tiştek tune bil bes her wê dînî ke wek meselê Mihemed Her û xelka pêsî bi Xwedê ye. Miletî miletî Ewropa berê mu'min bi Mesîh rind rind bes piştî herb xilas bî herb el alemîye hefkî horta herb mesela dûr ke dûr ke horta kinîse heştin gita şêştin bes dixwe berê rind mu'min Xwedê bi gendiya re hore kir ilim da gendiya teyare paşê çêkirin yanî Ewropa mekin çêbî Swêsra salîb li ser bîraqê gendiyayê di herbê de li me dikirin ban Xwedê dikirin ban Mesîh dikirin çi qasa Xwedê bereket da gendiya her Swêsra eyn cinet e bes nika gibîn mulhid yanî hev e mesele fe îş me re tûbe ke û me re tûbekirin menesê xwe no tu biftilê Xwedê tu fitilî Xwedê tu Mesîh qebîl ke derbas heyetê te be tu ecer bike hev e em dixwazin dilî me vî reş Were ecarkirin. Mesîh jî dibe miqabil ke têka me ecar bikim. Ecar bîn gerek e. Ecar nebe em ki timî dijmanê dijminê hev bin. Ake ake malumek de te adam sidqen tu însankî muhterem ê û bil'ekes yanî dengkirinê te xweş e û tu însankî hediye tu xeber nabe tu ne însankî tayîş e û tu dixwazî însana te yanî gîj di vî xwe de têkeve vê meselê manê em kurd tişkî bikin yanî bê ew de bes yanê bi ê te bê kurd Te do mesîhî bê û û ji hev hez kin. Ê tişkî çêkin. Ê bi yek bin. Hizbê me bi yek bin. Ê zekî bi yek bin. Ekin û ko elan kin bilo kî bi mesîhî bin. Û defter jî em ê berixin. Mesela Mesela yani ez bêm hel heye li piş bê mesela yani بعدی gîbin mesîhî çi yani textî tane cem te vê mileto tişkî ji me re çêkin kerem Nako gulê ne mesela ne no em bonkin di megrafona dara da em bin warin bi mesîhî bin û xalis em gîkê bi yek bin ne wano kî ye ino gerek berî gî em zanibin em gunehkar in em me yanî em dilî me qutran e nirînê min qutran e gi tiştî me tev de qutran im li serî kêlek xwe Fe gerek ez zanibim ez muxtê im, ez însankî gunehkar im, eva yek. Ê didiye gerek ez werim biftilim Xwedê, ji Xwedê tobe kim. Ez werim Mesîh qebîl kim. Doxê me xwe bi Mesîh qebîl kir, em çi dibin Mesîh got çi? Got ez hatim heyetek ecar biwedim, fewatî dilekî ecar me de, fikrek ecar me de, dilî me bigewirê heta em ji hevdu hez kin. Fe gerek berî em tûbe kin, biftilin gênde û derbas heyetê me be, heyetê me ecer bike, hartox cîranî min kirmanc e, hartox pîsliqe ser gênde demekim, bi hezkirin vê re denkim, wanokî yawaş yawaş kirmanc dibin yek berî giya di şorê Xwedê de, şorê Xwedê heq, ino hezkirin, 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 paşê bi hezkirinê em ê kanibin Misteşfa çêkin, bi hezkirina em ê gî çêkin, nika dîkanekê vedikin îdin pîsliqe ser dîkanê gêndi dendikê. Mar jam gêndi mekir, mar hono mekir. Xêr e lano dil qutran e, dil pîs e, dilî xwe qutran e, ji neslê Adem û Hewa ye. Wek dibêne sîqetê însên bi hev tune. Nika wextê mesela dîn têkevê sîqet çê dibe, dibe eva birokî min ji ji dînî min e, me naxupîne, qezî te hone sîqet mekin dibe û kurmanc dibe yek. Ê tayb okey. Ê 80 milyon em Kurd hene. Tu dibê ev Kurdinê me giştik. Yani bê tabi heger bi dînî Mesîhîyo kevin û Yesû Reb Yesû û em xwe berê Libnanê bîm cî we di nav Mesîhîyo de pir rayşî me li li Sûrê li Elmogambo dişxulîm. Ez çim Libnanê li Cûnê Keslîka şixulîm. Ez Dubay li Tirkiyê û ez Swêd im nako. Yani ew ê min hevalê min gî Mesîhî bîm seraha pir pir. Yani 5 6 sal li Libnanê. يعني مسافة حاسم جدي نو جيتش كده نفس وي عقيدة نفس وي ناخوشية نفس وي ترصوية لا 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 يعني لا جد وي يعني جد وي اكتئاب ده دمرن يعني ده مسافة حاسم اديان شو جوان وقتی علمی تنا به تنا خونده به انسان که ضعیف تو خود چت که خوده و خودش بالاساس تنا يعني تو یا الله تو خو نخوینه و خو نجدینه و علمی خو پیش نخینه و شاده چه نکه به ام به بیتم به خدا که سبب پراب مده تو که لا خو لا مثلا قل هنا مثلا ناوي اجي بار اسلام بي ما تخو بان خدا ذكر لما جواب نذكر باش هار تو خبر الحاد ده چی ما بیم لا دینی ده هزار داونو حتی ده هزار بیست دیا هار بیم لا دینی ما دگو خدا های دنیا عالم چه کری و بس و هکی دن اه، بس وانو کی میشی خواست ذكر بس اه، ما ديت مسيح دبي چه دبي ورجع من بمشكلات خو قصواتات خو ودين سر من واكي تفا حسينم دوغي ما هفتشتا ديت يعني من ناس كر انه خودش ما حز دکه انه خودش ما حز دکه دبي وره گران بینه خو دین سر من وتفا حسينم ومسيح يعني ما تحريض دكه سر حس کرنه فهرو دوغه از دی کتابه که کاتم و, و يعني از حرض داندم سر حس کرنه و متمی حس کر و حس کر و حس کر بريكه شورى مسيح شورى خوده فاكيد امر مشندو هيك بوي بس حسكر وامر مشندو خلاص متمي حسكر ده حياتي خودن عكسي اديانو اديان حزبه دبي اد غرمه ادن گشاشنه ادن ناش ديني تانا كافرنا مشركن او سدي سد ابطال نكو سد ديني دن يعني ديني دن اكو اختلاف ممنا بمطارا عبتش که اكيد ده او نوگی همه چینا و ناس دکیرانا باشه قلنا اشوري کرمانجی ما خیلی شاخو که کرمانجی ما بس خیلی ابو كعبش ترسینه حاولدم تاثر یعنی اشوري شیخ میخوا ام ترسوندن قلنا تسار آشوری و کلدانیا دا کر کنی آشوری و روبینه بگوشتی هف کاتن هفته دخن سریانی بنوف چعبه هف کاتن نه هر نکو سوره پرس که به هر جامي اسلام بشغل نه انا شغل ما كم جام مسيحيه بشغل بخير لانه معاشه ما دوغر ددن ما انسان رندن خبر و پیز تشتی نخوش به ما رو نوکن يعني قلن هلا يعني باش دیرم والگندیا بنره ایشقه تدار جام گندیا د شغل مأمن اما ایدن ونه بدي اديانو كاتنه تدارجم تنزانه معاشه تبتاده نده تا ترک ایده عرب کی بیا فا ایم ایمانه ما خواست انو دین جم خوده تنه خوده هیا و شوره خوده جی اه، مسیحه د کتابا گشت کادا د گدر د کدر بحث که و ها و اگر ایه که خوش خوده و نیزیگ بکه انجیل واکه بخوینه و مقارنه که هل هوا خوده هل هف تعلیمات مرة دماشة لنو ماشي خلاص دماشة خوشه بماش ديوه حس کرنه نو ماشي هر یک حره لانه نب زوره نب قوته و خدای جامع حس کرنه ام دخوازن ده حس کرنه خدای دا مازن ببن حتی هم کنه بن جهفده حس کن نرینه ما سر هفته پاک به بس از من بزانه خیلی از شکل هم کرمانجی ما ترسینه جبرگو او نسد شیخو دوت نانو دن دکرن خوجا مورد و نظام چیک سر مرا پر در وزوین شیخو مورد و زب ها شیطا قندره لگیتا ملت گی ایشاندن سکه چقو تاریخ سر کردار در وزوی گی برگه دینار ما ایشاندن برگه حزب سکه اولی عرب و ترکا و فارس ها گی برگه دینا کرد ایشان یعنی ایش هم نخوزن دیسا تجربه دینا رو در باز من دوه مسئله دینا دا هونا دان دکن هونا دان دکن کامل دلیلی خوش کتاب بمادن اما از نکا داخل طار دبم هو مسيح دبي دجمني خو حاس که معناه اذا شور طار وكرن تفير رمبك تا اتهاد دكه تا تهديد دكه بكشتنه وانا والى اخره دبي واربون مكا از يقل سيركم دبي هاو بتارو پیس کار دکه تفير خوش کار کس کتابیش کتاب در دخم لواد مینم هونا جا عقلی خودان دکن اره اره هونا و غنا و هونا و بس اما و دلیل پیشه ما هم پیدان دکن يعني مش قرآن خواند و جوان این جامی و از مگی کر و ما تو ما توش تکن آره. ندید غیر جوان از که از که دو کافم نکو بس دو گوتنا بکم و ساعتا تا خوش مالی تا وقت انسان که جمع باید توش براک معزیزی بس از دبی هم بلن اه اما لا تدينا دوما و از دو خوزم من دبی مجالی کبم ما قد حسب نقص بالمرشد بي بس از خوزم تو بالذات تشكي اثبات شيكي وقت مسألة جامعة كي لبوكي وقت مال كردي معزن دو ام جي هر تكبنه يعني تكور بكي اثبات ملا ببني بيت ركت تدا يعني بوقت بين بعملي نه بنظري لو كنت بي فترة كان تناس كان بي بين سال يعني تتم نظري دبينم عملي جوا عملي تكي اتقي ملتي خو وقت بين مؤتمرات وشيكي اوروبا تركيا المانيا ها آره آره الالمانيا تشكي تشيكا حفلات معزن مطرب كيوينا جي امريكا بلو مجموعه و لبنان اتحاد اوروبي تشكي انا بلو ام بي فحسن انه وتشتكر جمارة. Çê dikin ekîd mu'temerê Kurmancî çê kirin li Almanya û te vîdyo dîba eno çû bi destî hevdikî girtine çû gî bi hev re bi Kurmancî li me dikin bi Kurmancî dua dikin gî bi Kurmancî yanî û te gul birê nîhadna dibê çi dengkirinê gênti mentiqî ye ne mentiqî ye xweş e ne xweş e ji miletî me re tu gulê ne ser Facebookê tim neşir dikê. Kinîseyê Kirmancî, gul awê gêndine dengkirinê gêndine tê bi xwe zanibê. Eger Ciwan hevdengkirina ji te re munasib e lê ne munasib e yanî. Ciwan tu zane vê wextê me nako de û mu'temerî we vê mewduê li Umem Muttehîdê vê binê di çatê de Efrîn de sebir desî xwe têknê rakin derxin zane milet gîkî were piş we yanî milet orta nizanî endo bî sidqen ciwan bi namîs û şerefê me be sêr vê miletî me Efrîn hendo ye di nav dîna û ehzaba de me vê tiştî rind zanibin. Bes tiştek tune xwe pê ve girê din. Li enî gîl me dixin. Hizbo jî li me xist, dîno jî li me xist û Xwedê bi zat nefsê jî li me xist. Wate milet sîqet name. Yanî Xwedê li kesî naxe. Xwedê hezkirin e. Xwedê ji te pir hez dike. Xwedê hat heqê gunehê te dan, îmanê te pê te xilas dike û toliyê hel Xwedê ye. Bes yanî Mesîh e. Hew hew hel e. Hew Dilî me bigewre hew dibe werje min bi mişkilêt xwe û qiswetêt xwe û ekê te vehesînim û min şexsiyen îxtîbar kiriye û bi hezara îxtîbar kirine û bi gendiya re deng ke nîqaş ke yekê tar nefs teqrîben vê dengkirinê hewl din yanî. Tamam birakî min spas te re Wakî saeta te jî xweş dîkefî eno însên bi zûra nakin şûra û xebera û kafiriyê çiqas bibe dînin hene ji dîna cem wek meselê şiûba. Şeûbin hene şeûba mutqedimtir e. Pêr Hesen dînî mesîhî ji ê Mislimana mutqedimtir e. Bes Pêr Hesen Cema Xwedê ne bi zûrê, ne bi zûrê. Tamam spas ciwan birakî min saeta te xweş. Birê Selah tê ve te nas dikim, sûretî te dinerim. Ciwanê hêja êvar baş em hevdin rind nas dikin. Tu zanî saeta te xortekî şîrîn û delal î. Ez em hevdin nas dikin me hevdê carekê dît û min silav jî da te saeta te xweş. Ez zanim pir hêriş û zext li ser te pir e ji hêlê miletî me ve. Bi dixwast ez bes ji birayê xwe re tarîxê Ediyana bibêm. Ez bi xwe merovekî hurmetê min ji her baweriyekê re, ji her eqîdekê de, eqîdeka nerm yanê ê ku hezkirinê belav dike. Bes manê milet zanibe tu ji Efrîn e. Erê erê ez bi Efrînkî bi te re deng dikim ciwan bes zimanî min ê Kurdî çikê ji tîşkê ji te baştir e. Tu pir gotinê di Erebî dikî ez ji wek gotin di Erebî ji nav derdixim. Ciwan beşerî ye yanî hev dinya bi ji milyon sala de çêbûye. Bi ji milyon sala de. Na na Însan li gorî Tewratê ne bi milyon sal berî vê Herê erê Tewrat û hewna ev edê kitab her yek ji dibên bi Adem re daketine. Lê însan di ilm de îspat kir yanê mero vegere 170 milyon 170 hezar sal însanî ku ez wekî te ji 170 heta 200 hezar sal ê wekî min û te naka dimeşey û di kitabit muqedes de sê çar sê çar hezar sal in. Yanî tu sedikî ji û çi qasa edyan hene, edyan li ser rûyê erdê dora 103, 140 bawerî û îtîqad, edyan tebîî û edyan semawî. Yanî id ku li Efrîqya û li Amerîka Latînî ji ewê de pir in. Di Şerq el Ewsat id ku zêde ew kinî edyan Îbrahîmî ne. Yani Şerq Edne Hindoîsm Hindiyê heye û Bûdiyê heye. Şerq Ewsat Edyanên Îbrahîmî jî berî Edyanên Îbrahîmî tu werî wextî ji Somera û vir de werî ji wir de diyaneteke eqîdetek eqîdek hebû berî wana a Ziredeştî bû. Zira ê Ziredeştî û ê paşê ê Ezdahî em ê niha ê Xwedayî Ezdahî ê em ew kirinî. Em navî Xwedê navî Xwedê li cem Ereba ne meqbûl e. Li cem Ereba Allah e giştey Xwedê û Allah ne yek in. Yanî çûne yek in belkî bi nav yek in lê bi hereket û bi exlaq û rabûn û rûniştin ne ne wek in. Xwedêyê Ereba bi tonekî ye û id Kurda û id dinî bi tonekî ye. Î me bi aram e, dilovan e, hezkirî ye, ney şervan e, şûr di dest e tune lê cem Ereba bi şûr e. Yanî em şûr dike û herbê dike. Ez werim dû re paşê ev fikrê Îbrahîmî ku hatî ê niha dibên bavî pêxember a. Ê ji ku ji Ûr, ji berve Urfa li wê derê ku bi cî bûyî, wextî ku hatî, hatî diyaneta Yehûdî çêkir û diyanet çîroke de em bibên Adem û Hewa û ji wêngê de hew ji wir de ê Adem û Hewa û Nûh û paşê li enbiya Silêman û Dawûd û Zekeriya û tişt mişt wergî û giderketin hevna çîroke edyanê Îbrahîmî yek in di Tewrat de û di Încîl de û di Mislimaniyê de. Mesele çû mêto terîqê ku terîqê ku nêzîkî Xwedê bibin ji hev de îxtîlaf dibin. Ji hev de îxtîlaf Dînê dibin. Îslametê Dînê Îslametê kok eleqetê xwe bi Tewratê û Zabûr û Încîl de kok tene. Ne Mûsa Kekê got min, Îslam kekê kê were çîrok ne Mesîh got Îslam kê were. Mesîh Na got na na ez Încîl na were şorê te rast e. Pêxemberê Çîrokê de di hundir rewşî kê were. Îslametiyê de çîrokê di tê ji teste ji kitabê kevne ji testamentê kevne. Yanî çîrokê di hundir Quranê de bi nav in. Yanî tê de şerh nekirine. Wextê mislimanek ku îçtîhadekê çêbike vedigere kitabê di mesîhî û di yehûdî dixwîne heta zanibe çîrokê çîrokê Silêman çi ye ya çîrokê Dawûd çi ye. Tê de tune ne. Cem îslaman de bes nav derbas dibe. Di îslametiyê de tarîx tune ye. Bes ser de. Zanî ser de. Heva jî ji vir derket, di wê demê de hedaratê di mezin di Şerq el-Ewsat de hebûn, şerê hev dikirin. Tu sedikî Îslametê li dawiyê hat çê kir, ereba ji xwe re çê kir, gib erebî ye. Yanî zimanê xwe muqedes kirin, axa xwe muqedes kirin, ava avê zemzemê xwe muqedes kirin, kevirê xwe muqedes kirin, însanê xwe muqedes kirin û û yanî hakim e, yanî seytere kir ku bûye zimanekî di Şerq Ewsat de û bi şûr rabû û derbasa welatên dinî bû. Vê re digotin futuhat lê bi xwe xezewat in. Xezû. Xezû yanî hêriş bike, xelkê bikuje, jine di wan bibe, malê wan bibe. Ereba hev kara kir. Î bibe futuhat in rezîlî ye. Xalid bin Welîd navê xwe Seyfullahul Meslûl bû. Bi şûr hat. Wextê hatî Şamê 2000 însanî mesîhî kuşt yanî. Zanî û Omer bin As û Se'd bin Weqas û tarîxê ku tarîxê me Kurda bi wan re tune ye. Ew tarîxa vedigere çolê, tarîxê min û te vedigere çiya berjor dere kokê min û te. Em ê çiyayî ne, em ê çiyayê Zagros û Emanos û Toros in. Eleqê me bi tarîxê Eyreb re tune ye. Lê em vegerin îtîqadat û edyan miletî me ji xwe re piştî ku ketinî cem me bi zorê serî me û tiştî me va teelîmatan dane me bûye perçek ji civakê me. Yanî di nav kurda de tu sedikî kurd di cihû jî hene û di mesîhî jî hene û di êzdî jî hene û di şîî jî hene û di kakayî jî hene û di elewî jî hene û di misliman jî hene. Zanî yanî qederê me we ye, em wer û me miletekî we ye. Lê ez dibêjim, ez dibêjim xêr e ferqê îslametî û mesîhî çi ye? Mesîhî dînekî hezkirinê ye, şer tê de tune ye. Carna rast şer kirin di hidû di di Qurûnul Wusta de kitabê tew ya hev kitabê Încîl bi kar anîn û ev eşxasa bi kar anîn. Lê tê de hezkirin heye, îslametî ne heye. Îslametê tûj e. Gereke tu siratul musteqîm re bikişî, gereke tu pênc muhalimeyekî, gereke tu we bikî, tu enek tu derî cehennemê. Ê ne we ye, Xwedê dilovan e, bi rehm e, gerek tu nêzîkê bibî. Tu ji min fehm kir? Tu ji min fehm kir? Yanî ev e. Yanî ez dixwazim bi te re bibêm, şerê muslim, wextî muslimatî hatî, diyanet te berî wê îlxa kirine, nikanî zêde îlxa bikire. Muhammed miriye ji 1400 sal de Îsa, Îsa li jor e, Îsa kê vegere. Akil kitab dîwa dibe. Gule min e. Ne yanê we ye. Yanê eray yanê gotinek di tenê de sallallahu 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 aleyhi ve sellem ê her çi ye? Yanê Xwedê bi ezametê xwe tu çêkirî tu werî ser însanetê gilmêkî. Pir tiştekî xerab e. Wextê di îslametiyê de seke îslameti kes her mislimanek wextê radibe ayet li Fatiha dixwîne Rê da û heft cara şerî Mesîhî ya Yahûdiya dike. Xeberê te he? Tu Ez zano ez zano Na, na, ev Fatih te ez bibê, ev te bixim. ez gulena Wextê dibêne Elhamdulillahî Rabbil Alemin Rahman Rahîm Malik Yewmiddîn Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn Ihdina siratal mustaqîm siratal lezîne en'amte aleyhim Hew jî Misliman ne Gayril mexdûbî Mexdûb Yahûdî ne Weleddalîn Id ji rêkê derketîne Mesîhî ne Yanî her Mislimanek rê li mê dike da û heft cara xebera bi Mesîhî ya Yahûdî re dide. Zanî, hatiye ku diyanetê berî xwe îlga bike, ne îtmame, ne îtmame, ke îlga bike şonê wan bigire, lê nikanî şonê wan bigirta. Yani xêr e li enî sert e. Dînî tiştê sert û lîberal û mu'tedil nikane bi demê re nikane bimeşin. Tu sedikî naka bi hezara teserûfat diwana di Şerqil Ewsat de bêlê dike çi ne? Tu zanî çi dikin? Ê dinî giya îlga dikin xêrî xwe. Dibên em kê tenê herin cinetê ê dinî ku diherine cehenemê. Xwe tenê dibînin. Hîn di nav wan de jî şer hene. Di nav wan jî 10 fasîle, 16, 17 fasîle ne. Her yek yekî yekî îlga dike û kifir dike. Sunna hew dibe rast im Na hew na dibe hew dibên. Her yek dibê rêkê min rast e ez kê herim cinetê. Yanî em ketine belekê ne derî heye û ne dawî heye. Lê wekê Yanî ayê gerek dawî e çi biya wê wa gotî? Kişa min re bibêje ez ji te re Na dixwînim na bikim. dawî çi biya wê kirmanc li Şehbayê. Nizam Horu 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 çi horu memduh. Erê erê Em erê. ketine awa kêne seri heye ne bine heye. Xor erê ya niha tiştek terif ke ku ez tiştekî ji we dixwazim hûn xort in heqî me he hûn çi eqîde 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 tiştekî rewhanî ye. Tiştekî rewhanî ye. Tiştekî ruhanî. Ne ne rewhanî ye te pê rehet dike. Te te xwe tê de rehetbûnê xwe di wir de bibîne. Lê tiştek ji tê xwestin welatparêziya xwe, kurdewariya xwe biparêze, zimanê xwe yê kurdî bi pêş xe. Eger tu ke rêberiyek bibî bibî ke ewekî rêberekî olê em bibên ev ev baweriya Mesîh di nav Kurda de zimanê xwe yê kurdî baş bi pêş xe û xweş bike û geş bike. Hezara hêriş li ser vî zimanî heye. Ji hêla Mislimanên Ereb de te şêxeke derdikeve 24 saeta Kurdeke bi Erebî deng dikin. Yanê baweriyê xwe bi zimanê xwe tune, bi tarîxê xwe tune, bi seqafetê xwe tune. Nizanin ku ku hew bi xwe perçê miletekî 70 milyonî ye û şerek li dijî wê miletî tê. Bi navê dewletên Misliman, Tirk û Ereb û Faris şerê Kurd dike. Dixwazin Kurda ji wir tê ra ki bi navê biratiyê û îslametiyê û nizam çi em ne birayê hev in, em cîranê hev in. Keko, ciwan, tî şêrînî. Em ne birayê, em cîranê hev in. Car carna cîrana rezîl derdikevin, em ketine vê halî. Seke di Efrîn de çi dikin bi navê Allahu Ekber. Yek me re dibê ne misliman e. Misliman û zêde ne. Daiş misliman e. Daiş ew ê ter ew ê îslamî bi cih anîne. Ji tu dera natiye. Her misliman, her irhabiyek misliman e. Lê her mislimanek ne irhabî ye. Yanê irhab ji nav îslama derdikeve di dinyayê de. Xêr e dixwazin ew ê xwe bi zorê ferz kin. Xelkê alem gitirsandine, terhîb kirine li sereserî dinyayê. Wextê tu bêjî yanê fikreka tê de ew e, hişke ye. Lê dîsa ê me kurdid me îslametiyê me jî ne wekî ereba. Gundid me jî tedî mislimanid me jî wek filiklor û me goreyê xwe çî kiribû. Em ne goreyê Tata û Siûdiyê û derdinî. Ji ber ku eva dînekî ketiye nav me, bi zorê ketiye nav me bi şûr di zemanê xwe de. Wextî ku hatî cem e mentîqî, Ebdirehman bin Ewf hat. Ebdirehman bin Ewf zaretê Ebrahimê te jî bîstiye belkî te çûye li wir ji li mêr kiriye kêlekê gundî feqîra. Bile bine. Ez te re birayê ez te re bêjim. Hetê Ebdirehmîn, Ebdirehman bin Lueyf hêrişî mentiqî me dikir û Eyad bin el-Ghenem ji îslametiyê hicûma Şengalê Kursanê Iraqê dikir ku vê ew ê xerab kir. Vedigerî dihat cem Xalid bin Welîd digot, Miletek li wir he bi simbêle sert e ewa şer dike, ku here şerî wan bike. Hat ku şerî wan bike Kurda kuşt qûç çekirine ser, 500 sal Kurda diçû diçûne ser tife ser dikirin digot eva qatil e. Eva mucrim e, vînî hat namûsê me û ê me Daîş e, yanî çay Daîşekê ye. Piştî Kurd dikevine dibine Misliman derin bi qatilî xwe tewaf dibin, yanî hev qedera me ye. Bi qatilî xwe bi Ebdirehman bil Ewf tewaf dibin, here gundî feqîra gê êzdî ne ser nîvê re nav diwan Ebdirehman in. Yanî qederê me bi me hatiye lîstin, serê me hatiye şuştin. Em tune kirine, yanê em kirine kole û dû xwe dimeşin. Lê heger ez dibêjim, yanê dizanî olê me a kevin a a ezdahî wextê dua dikin dibê Xwedê bi 72 mileta de paşê me de, yanê tê de şer tune, şerî edyana nakin, şerekî hezkirinê bû. Te dî çi bi me kirin, hêrişî Şengalê kirin çiqasa keçikê di Kurd û tişmiştê ew kirin xêr e, ji ber ku baweriyê xwe ne îslamî bû dixwazin wan tune bikin. Yanî şerekî hebûn û tunebûnê li dijî miletî me heye. Gereke em heta wî di tealîmê xwe de ciwanên şêrîn û delal îhtîramê ji baweriyê te re, ji ewê te re gereke wîn. Kurdetiyê xwe û ewê xwe pê ve girêdin. Û ez tiştekî tarîxê de te re bibê. Me te diyêl ser rêkê me Încîl bi Kurdî da te min got ez Nerê dixwazim ez zanim zanim ez zanim ewa mesela cem jî heye. Ciwan ez tiştekî te re bibêm. Ciwan di tarîxê de pir eşaîrê Kurdî bûne Mesîhî. Eşîretek hebû demekê li Ermînya û li Gurcistanê navê xwe Zekeriyûn. Di eşîretek Kurdî mezin bû, bûne Mesîhî û mezin bû yanê hikûm kirin yanê. Di nav Kurda de Mesîhî jî hene pîroz e û baweriyên baweriya Ezdahî jî pîroz e, tiştê dinî gi pîroz e. Evna heqîqetek e. Lê ev te re bibêm heger Kurd Mesî ji destpêkê bibûne Mesîhî bawer bike Osmaniyayê em tune bikirana. Çawa Ermenî tune bikirana ez bi te re bêm bawer bike Suryanî çû tune kirin. Mesîhiya bikujin Ermeniya gî bişewtîn li Tirkiyê. Nan ciwan na na ciwan wextî Kurd Misliman bûn Kurd ne li ser hukum bûn îqtîdarê bûn Tirk wê îdîayê bela dikin Kurd û Mesî û Ermeniya bi hezarsala tarîxê xwe bi hev re bû bi hev re eyşiyan bi selamet çîrokit me bi hev re hene here çîrokê Siyamend û Xecê binêre hezkirinit Hub bi hezara bi hev re êşiyan. Kî ca muşkilek hete nav wan? Dema ku Osmaniyê ku hatinî Tirk hatinî li wê derê ew çêkirin, qewetin çêkirin, zêr dane çend kûçik haşa xêrnexwazin Kurd ku hêrişî gundê Ermeniya kirin lê Em esker bûn di ewa Osmaniya de. Me qerara fermana Ermeniya ra nekir. A ku ra kirî Osmanî bûn, Tirk bûn. Yanî em esker bûn. Niha çiqasa di nav Kurda de eskerê Kurd hene şerê hêzit Kurdî dikin, şerê şerê çekdarî li Kurdistanê Tirkiyê dikin. Yanî pir hene. Kurd tim eskerê xêrî xwe bûn, ne eskerê xwe bûn. Xizmeta wiha dewleta kiribûn. Dîsa jî ez te re min ji xwe re min dixwest ez ji te re bes tarîxê Edyana tişkê te re bêjim û em baweriya ew îhtîram dikin. Lê ê ku ji me were xwestin ku em kurdewariya xwe, zimanê xwe, tarîxê xwe baş bizanibin û em kanibin filiklorê xwe û hebûnê xwe û Efrîna xwe rizgar bikin û pîroz bikin. Zor spas interneta pir xweş bû zor spas. Lê yanê ê ku derdikeve hêriş dikî guh nedê ew tiştana we ye bawerî ye bimîne di xêr û xweşiyê de ciwan. Zor spas zor Tu her hebî. Her çava tu jî hebî. Bi xatirê te bi xatirê mêvanê te jî. Xatirê te zor spas. Okay. Pir xweş bî dengkirinê Xwelê Selah pir xweş bî. Erê saet cem e dehe nîv in e. Wextê min jî pir têvê tune ye. Em ji mêj de live in. Wekî din tiştî em bare xwe tiştî wîn bikin. Heta wîn vê tiştî ez hewl didim wîn nas kin, wîn îxtîbar kin, wîn gî bi çavê xwe bibînin wek min çû dît, min çû eyşîm vê tiştî. Nû wîn bi kurmancî bi Xwedê re deng kin, dua bikin. Bi kurmancî dilî xwe de çû de dixwaze. Ji Xwedê bixwaze bê rêkê doxre pişê me bike, rêkê êkê min bi cem te gînê. Bes vê ji Xwedê bixwaze ji dilî xwe de. Doxre Mesîh dibe te ji dilî xwe de bixwaze tê bibînê. Wanokî, xwe ji dilî xwe de Xwedê bixwaze, bi rêkê doxrin pîşê me bike. Bi ez dixwazim bi cem te gînim. Eger Mesîh e, kî ye bê pîşê me bike. Tim wanokî dua dilî xwe de bike û xelas. Û eger cem te seqafê heye, eger tu dixwazê bixwînê, tu dixwazê muqarene kê tiştî wana, tu dixwazê tu ji vê tiştan hez dikê, Em karin kitabê Încîlê bi te din hediye, belaş, ne para. Bes feqet reqem di di ser xwest dikanê yazmîşkê ya li viderê erê ji me re yazmîşke mewqeya xwe bi me de em ji te re posteyê kin bişînin û ji xwe re veke û bixwîn muqarene ke bi xwe re tu li ku rûniştî yanî heta tu li Efrîn be em karin bernamê ji bi te gînin Tirkiyê nefs şî pir turuq hene tu şûrê xwe de ji xwe re bixwînê tu muqarene ke Ero Încîle bixwîne muqarene ke telîmê muqseka lavir resrekê Xwedê lano Încîl Xwedê bi xwe tê de den dike nabê Xwedê gotiyo no Xwedê gotiyo no Xwedê bi xwe tê de den dike erê Fatikanê muqarene ke bixwîne wekî min gotî dua bike bi kurmancî û tê bibîne tê bibîne çû heyatê te ke were gewirîn çû Xwedê ke bi te re kar ke Xwedê xwe veneşortî. Ekîd tim tu ji Xwedê dixwazî tişta bi min de bi min de bes vê carê jê bixwaze bi tirekê xwe li min mîne. Bê tu çi ji me dixwazî? Hanokî ne tim bê bi min de. Wek çû qiçkek tim bi bavkê re bê bi min de, bi min de, bi min de, bi min de. Bavik wextek were xilas. Yekê xwe bike nebîstiya. Erê. Birê Cemîl were. Bin Efrîn. Xêr hatî. Merhaba, çû ciwan? Endam te çiwa? Rosî wallah rehet e. Rehet em te çiwa? Hebîbî wallah. Bi Xwedê berê ez dem dikim, me tu şoş fehm neke. Bi Xwedê ev vî teqrîben saetek li te sêr dikim. Û berî vê jî cokê min tu dî live te vekiribî. Û bi seraheten yanî însan konê te re dikevî nîqoşê ne wekî Cemaetî Çîpraşo ye. Çîpraşo li em bes bi şûrikê niz û cewbî xwe bide ema xebero dibe. Ew te do dixe, ew îş nonan dike. Bes no ê te konê meri konê minaqeşe ke. Nexdik me heye çûçik li cem te ku tu qebîl dike. Muşkila tune xebero jî me re dikin. Çû? Min got muşkila tune xebero jî me re dikin. Ela xeber bikin nexê nêrê deng ke nêrê şûrê xwe bike. Te govdînê gu ez Müslüman bîm û me dua dikir Xwedê yanî tira tune bî ji Xwedê do. Ew ketim dînî Mesîhiyo re çêbî ew meselen ortaqî te cewab ji Xwedê bîst wek te wa dibû govdînê. Xwedî Misliman û Mesîhî vo ne yek meselen la bi rêkî Mesîh ro cob do te. Beriya tu cobî Xwedê min ez bi dîn kûk îtîraf nakim. Kî bî bila bibe. Ca min mijara di çavî min bi nezarî asatîr beşarî ye feqet. Tişkî asatîr çêbiye û xwe re pê den dikin. Ca min ez wana dibînim. Me îhtîram erê berê ez den dikim. Heta gelê caran vê mewduê kû de nekirî meselê diyanetê li ser TikTok. Bes bîma eno tu qebîl dike û bi te re nîqaş çêdibe heta derketin û ez nikanim evo ne medeh hevo tişkî waqî'ê den dikim. Ez nikanim miletî mesîhî û exlaqî gêndiyo bi mislimano muqarene nekim li eno ferq pir e seraheten. Mislimano em zanin çi ne exlaqiyen û nefsiyen û eqliyen ev waqî e. Gilê ez ne didî mislimano min bes ev waqî e. Û em ne piştî mesîhî jî digirim li eno te re gotî ez bi dîn kûk îtîraf nakim bes exlaqiyen me ew denkê eno mesîhî ez nikarim muqarene nekim sidqen bi mislimano kûk. Kuk û ne muqarene dibe aslan û min el muîb cidden em vano vê zibûna muqarene kin. Kan cobî xwe bide çû xwedê di rêkî Mesîh re cob bike. Erê. Bima enno bima enno akî dibên herdek herdek lovî xwedê bon dikin û nefs xwe doke no çû di rêkî di rêkî Mesîh re cob do te di rêkî Misliman do bi rêkî Mihemed re cob nedo te. Cob nedo min. Okey muşkila tune ye. Berî giya tiştê te war sifteh yanî cem Xwedê dîn tune ye. Min bi ê xwe min îman dikir û cem Xwedê dînekî tene ye ew jî îslam e û edyanê din ke giyan cehenemê. Hana wekî me xwendibî. Gel ez ez ê tê re têm, ez ê tê re têm. Tu bes kî tê. Bi mir Quran da me kil eno kû îtirafin pê tune. Na na muşkila tune ez milet re jî hewl dim lano na te zanî. Te xwe tu fîtês bûş be ku xwe biyolîkî de. Min bes da min te pirs kire xwî gil hepta da ketim Okay cewabê te kir te dim ekê hewl dim xêr min ji wir xwest û cewab hat û min ji wir xwest û neda min. Okay kerem ke. Heva îtîqadê me bî bîdayeten û ez îslam bîm ana ana me fehm kiribî û bes êwa. Ê didiyê tu dibe te gotin û nefs xwedayeke û xêr wir meşî wir nemeşî. Ekê xwe bi te re bibêm heva îtîqadê min e xwedayî êkê însên biheridîne ser teşqel û xeber û û vî bikuj û hev cehenim û hev nizam çi ye û eva kafir e hewa ja min şeytan e. Ok? Tu ji wî çiqasa bixwaze li te cewab nake. Êkê bes malê te li te xira bike. Ema doxê tu were dilî xwe ji Xwedê re veke. Ok? Tu ji dilî xwe ji Xwedê re veke. Wekî nika min gotî ino tu bi kurmancî bi Xwedê re denke. Bêrekê doxre pişê me bike. Mesîh kî ye? Pişê me bike. Were ji xwe re Încîle bixwîn muqarene ke. Tu were Încîle bixwîne tu dibîne Xwedê bi xwe tê de dendeke Fe te ser çi tehrîd dike? Ser hezkirinê. Ji pelkê sifteh de dibe hez ke heta tewliyê te'lî tim dibe hez ke. Fe di vir de mero muqarene dike mero dibîne ferq ça ye. Maro miletî gendişî dinere gîjav hez dikin te bi xwe hewl da xilafê gendiya. Fa hiru me xwe ez diçim camiye min bang Xwedê dikir reke duxirî pişê me bike min digot fera çi em gî bikin rojê bikin li me yeke Quranê we îla axîrihî û rok ji roka qoserî min bang Xwedê dikir min digot ez dixwazim te bibînim ez naxwazim em cehenimê me cida Xwedê kinîse li min mand û Mesîh li ser û min nas nekir Mesîhe piştî wê bi deha sala heta min hinek Mesîhî dîtin Siryanî Min got min kinîse we dît û mêrik li ser bî. Got ew mêriko Mesîh e û aş te re Încîlê ar bixwîn û tu dixwazî were kinîseyê were. Min xwend, ez çû, min se kir, min xwe re nekir, wir û wir. Xilas. Min got min Mesîh dît Xwedê, lano min ji dilî xwe de ji Xwedê xwest û Xwedê jî xwe ji kesî venoşire û Xwedê li dilî însên dinere, dilî te îze pak e, li te dimînê. Ne bes min tenê dît, bi hezar û bi milyona dîne û hov û miletî kirmanc di hîna û hîna dibîne û tên rêkê. Lano tu ji dilî xwe de Xwedê bixwaze, Xwedê rêkê xwe li te dimînê. Li te dimînê û xelos. Ano kî ye yanî ev heqîqet e. Î dixwaze înan ke, înan ke, î naxwaze înan ke ku nere ban ke. Ji ban Xwedê ke bi kirmancî û bibîne. Yanî. Ez kom deng kirim. Ege wextî te heye 5 deqo deng kin. Heta berî dewiya ku. Okey ma tu wextî me heye. Bi Xwedê sekir te re dibêm ê min qenaatî min bi edyan û kûk tune ye. Ino te Mesîh diye li ser kînîseyê ew yek Mihemed li ser piskî comê diye li bin comê diye ez dizom vê tiştî. Tiştekî tune ez te re bibêm. Tiştekî tu lê ji te re hewl dim min ji bîr kir ez ji te re hewl dim. Mesîh jî hat got çi? Got ez hatime heyatek ecerb wedim. Got ez nehatime dîn çêkim, dîn tune ye ku cem Xwedê. Ez hatime heyatek ecerb tedim, ez hatime xwînê xwe ji ber te ve birjînim li ser selîbê, ez hatime yan yekê xwe bi qurban ke ji ber me ve manê em Xwedê bibînin piştî mirê, manê em heyatil ebediyê bibin. Anokî lê Xwedê Mesîh şand kir qurban ji ber me giştika ve û jin ve Mesîh rakir ezmana î pê îman kir ji mirinê em rabîn leno em mirî bîn bin gunehî xwe di cî me cehnimî bî fedoxê me xwînê Mesîh qebîl kir me Mesîh ser heyatê xwe qebîl kir ke muxelis û Xwedê li ser heyatê xwe fe em xilas bîn hew bî qurban ji ber me ve wî hat ceza ji ber me ve bir. Gilê kek ciwan mehtiromî ji dînî mesîhî re tê. Ne dîn e ne kam tara got ne dîn e. Ano gilê Eqîde ye. Îşî me bi edyan û tune, dîn tune ji wan Elî û elî û elî û eqîdeke çi ye ser mehtiromî û ji mesîhî re pir ji wan hez dikim. Ke însanî in ez ji giya hez dikim yûhîd, kofir, şolê hera ji şim kir li me ke însan bes însan bê hew gerek e. Li ku pir sual cem me hene. Yanî seke heta êm ser mislimanan jî dibêm ino ji 1400 sal do piştî mesela Mihemed mir Hel tişkî mantiqî ye ku mucîzat çênebin, hel mucîzat bi Mihemed re mir, hel hel dîn û Xwedê bi Mihemed re mir meselen doxî miriye, xêr ber wî mucîzat hebîn, piştî Mihemed mir mucîzat neman. Û nefs kezalik Yesû doxî mir mucîzat bi gendûr re mir. Hel Xwedê ne qodêr e, dîn bi mêjî megîne fewren, ino fewren tewasul bi mêjî me re hebe, bi rêkî eşxas re dişînî meselen ke Muhammed, ke enbiya û xêr û xêr û Yesû û îla axîrihî. Hel hel min el mantiq hev Xweda weqso zeîf e, nikone dînî nikone fikrî xwe bi te gîne bi însanî yanî vê tiştî xwe bi bi xelqî xwe gîne. Hevo sualî yek e. No ne yeke berî go xêra te berî go yeke xoşê didî. Lan sole yeke çar nokta ne. Ciwan niku bi me te den dike ez bi bi şorî esatî re hez nakim. Em mantiq dixwazim. Xêr mucîzat di pê xêr doxî pêxember mir mucîzat gendiro dimerê fewran. Xêr pê gendiro tune. Meşî okey. Bilena tiştê tawir sifte heta re bibe mucîze heta niko xilas nebîne. Okey heta niko mucîze dibin. Hova niko her kinîsê dewam ke ez yekê pişê te bikim ter dewam ke her bibîne bi gêndiya re danke yekê te re be heta niko mucîze çêdibin. Mesîh dibe kulene dibe tu çi ji Xwedê bixwaze bi navî min dibe ez ê bi te dim û ê min ez yanê ez ser xwe dankim okey ez ser xwe dankim yani tu dibe mucîze heta zemanê wan bîn û xilas na. Navê xwe çi ye? Xwedê nodê me illa bi rêkî Mesîh Mesîh û Muhammed re. Na na Gulen Muhammed dinyalîkî Mesîh ku dû me re pêxemberê bi rekekî werin fe wî kuk dinyalîkî. Mesîh tenê nokim meê tu şoş fehm neke leana ez kuk ji van dûrim kuk kuk kuk. Okey okey ez jî ji te re hewl didim. Mesîh şorê Xwedê ye. Xwedê û şorê xwe ve yekin ji hevdu nabin. Di kitabê. Çi til dîn e, çi til astor e, çi til ew e, Mesîh şorê Xwedê. Ew şorê xwe ve ya kin fehm ke biftilin. Îza em ke ji Xwedê fehm kin Xwedê çi dixwaze û Xwedê dibe çi em ke biftilin şorê gende. Şorê gende jî feqet Mesîh e, Încîl e. Bes. Fehir heta heta neka mucîze xilas nebîne. Mesîh dibe tu çi ji Xwedê bixwaze bi novî min ino ez şorê gende me em ya kin yanê Xwedê hatî ser erdê dibe ino hûn çi ji ji Xwedê bixwaze bi novî min ez ê bi we dim. Yanê feqet îmanê xwe bi min bikin hanokî û ez bi xwe mudmên bîm di lîskê de di pir tişta de. Doxê اوكي بس خير خدي شخصيا نودي ما خير لا بركي يسوع رو هف جو اف سؤالي ما تحطون كنا دوما Erê bes Xwedê ke çû bi te de Xwedê rih e. Xwedê bi cewherî gende tu nikonê bibîne. Tu Xwedê konê şima gende bibîse. Tu konê dengî gende bibîse. Bes tu gende bibîne tê bimire. Lano معنی چه معنی چه که بمرم لانو cesedî te cesed لانو kî كنا me ye. Gulêne em ilmiyan dankin cesedî te cesed kî me ye. Em biftirin ruhanî dankin cesedî te xatî ye. Ji Adem û Hewa te xetiyê birî. Tu tim bin xetiyê de diîşê. Fe Xwedê jî pîroz e. Doxê tu Xwedê bibîne qoserî pîroz û pak û rind e tê pişêgende bihelê tê bimrê. Okey fe tu konê dengê gende bibîsê tu konê şorê gende bibîsê hawa. Û tu konê bi hev re muqare nakî. Kijana şora Xwedê ye. Evî evî 25 sal min kilo kebab jê xwestî û nado min û nado min jî mobî. Ava tiştekî din e yanî Xwedê. Ne ne şey ya ciwan sakı da divê mantiq ma denke. Xwedê Xwedê aqil dayî te te re bişoxile û tu malê xwe sekê bes. Te dî معناته رزق بشغل te توسع Xwedê شغل. qopiya jî vedike Xwedê qêpi veneke her tim li şoxil biger. لا يا اخي نو انا ما منطق denke. denke. Li sedî derxim dibe bî çi qosal em şoxil dikin. أما مثلا كان يكون عفوا دبي تعليق مثلا دبي شو ما صار معجزات وزلزال بسوريا حبيبي أبو تكهف خريطة الزلازل إطار دار كهف زلزال كداري متوقع 100% كتشابه خل أوروبا شنو مثلا بما أنه هبنو مسيحيين ودنظري وادو كوفرنا. المهم يعني شورى خود جمع واضحة جمع خود حسکرنه خود حسکرنه جتا دخوازه نه تشغل و نه خبر و نه نرینه پیس يا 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 دخوازه حسکرن درباس حویله تبه درباس دلی تبه درباس موله تبه به تیواره شورى خدا بخوینه هاوجی مسیح بخوین مقارنه که بکرمانجی خدا را دن که به خلمه مین به رک خلمه مین اشارت دا بمده نه تا خدا نه تا کنه گیبه که علی اساس. قلي نكون بما انه دبي مسيح مثلا دبي تشتي رمبك وداي رمبك هذا تشكي انساني دوغ مرنا انسان به اكيد مالك تشي بيس بك ما في داعي لا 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 هو مسلمان هن الگوری کتابه خود معشوق نیتن گوری کتابه خود معشوق هم دبینن. جوان جوان نكون بخوص تعرفين مضطر اقول شيء مضطر اقول انه اخلاقي فونو من المعيب جدا ان تقارن اخلاق المسيحيين باسلام هذا تشكي منطقي. هر یک شوانی خواه. نكو از اكو دان دكم نكو قد بنا ابو ملحد اوكي دبي شو بلوبي قاعد شي بيس مدار نو كافي خير انتم ما ضميري خوف ماشي. هر یک به توناکیا تولیه. نكو از نكو از دين ما از بدين ما بشكل عام ناس رو دقرم كاسي نا بري كاسي دوخم ناس كاسي عندكم ناكو مش كاسي درم وتشد او كده بني على الطب احسن من شو اسمه احسن من المسيحيين والاسلام تشكي عودي. مسيحية هاتي مسيح هاتي مسيح هات كو هاتو حياتك عجر بتادم از ظنم مخطئة تا گناه ده حياتي خدا كريه و از هاتم حقی و گناهی تا بده. معنی تا جهنم نبینه. معنی از تا به هف رو لانو خدا ده به گناه قیمت نه. اگه و یکی یکی گناه کار جمع و قبیل که فاصبح حوش گناه کاره. جوان جوان باید حقی جزای تا دو. تا مسیح قبل کرد تا گنده ببینه. تا نه قبل نکه تا حر. كل احترام مشترو ودينيتا وعقيدتها بس نكو ت ديني وضع نزهم طبعا لانه من اجدينو ديورم جنات وجهنم هيا. جمع محضری خدای هیا جی خدای هیا و جهنم هیا بس. اوكي كي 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 دار جهنم؟ خدا قصری جمع حز دکه قصری سر مد دو گیری لانو هم بن گناه دو دعیشن قصری و انوکی هات سر عرضه مسیح کر قربانش بر ما و معنی ای پی ایمان کر اوکی گنده ببینه و ای سری خو حش کر گناه اگه حر بعیشم چود سر دلی ما که بکن فاکه به هم هفته ناس ناکن تکه بن گناه دو بعیشه تکه تسری خو حش کری خلاص هر جا موی نجا. اوكي. اوكي gunah çûna mesela wek çi dikim tecavüz ne gunah. Tu virke bike gunah e. Tu virke bike gunah e. اكيد اكيد Tu piskeke binere û tu dilî xwe de ew bike bigendiye hew jî gunah e. Tu destî xwe tu îşekî bike gunah e. Tu xişê bike gunah e. Tu reşe bişoxile gunah e. اوكي اوكي ان هر تشتو دين قالك حتى مارو بكي مارو خونزو بكي وقلتنا مثلا دین گل من برای جامع دین انسان دین دکویت عقلی خو اه عقيده دچيسا نكم انسان خو شورای خدای گرک خدای گرک در باز حیاتی تبه تجربه تشتی دیور خینه مسیح گویی مقابل که گو خدای در باز دلی گنه دبه به صورتی رح خدای در باز دلی تا دبه معنی تجربه تشتی ناخوش دیور خینه معنی نرینه تا سر قیزا جناه گی پاک بکه. لو انا انا نكون مقارنه تشدي ما تعمل قيس قيس لا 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 أظنش هذا محاولة إنه أعزائي دمبو من بقدر في قيس هو يلا. خوكي مارو تنا قيزي بروكي مارو تنا. باش ورنا بارع بقول من وما يجيب هذا بلستون دي ميت انك خو معك تعاوى. اقول از خنوكم او قل ما ام گوش ذكم بس يعني دوغي مارو ايش كونو بكي مارو بري جيو بخو بفكره دو تشتو ببي سر خو جون طب نو خير مثلا كيف خو قناعت كرم بده. تكي خانوكا بك شريف. لا نشرف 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 خير منطق بنك. تكي خانوكا بك تنا جيش شوش بينا دكن. لك جم تاما نكو تدبي مسيح دغري اذن كل شوش ورجع نكو هم جم شيخ جي نفسه شو مر بك لانه العملتين ورا باورم دینی تا از جنات ببینم یه بعنزونم. نكو جم تاسكي ببینم جنات جوارم. خیلی از من حزم من سدياتي خو جنات جانم هاي شنو اتا ديه. نكو قلنا ما مسيح ديت حتى ما شورا جند خواند و مشورا جند. مسيح شو المختار قلت ما بان خدای کرد چیم جامعه و نتیجه چش مرا درکه جامعه درکه محمد درکه نو مسیح مرا درکه پشتی وب ده سال حتی ما گنده ناس کرند و شورا گنده خواند و به شورا گنده حیات ما گاوری لانه امزانن مسیح شورا خدای فبه شورا خدا حیات ما گاورین مسیح وانو کی از همین سر حاول ده معنی حیات تجی وره گاوری معنی كيف كيف حياة شو تقورنده؟ حیات ما مختار بود. طب چه ذكر؟ مختار ده بود. ما چه ذكر واكيد تذكر يعني واكيد التفكيري يعني هو انا اكيد اتذكر. انا كو انا كنت بني مدي كستي خا. لا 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 كاسي رن صار في عرضي تنا فقد مسيحة وبيقول هذه اما ام قشتك اما قيسك دي ام كرابلا مش تبين ما تم فكري ما واكيد دم ام دزيه بكن ورونا بكن ور خرو بكن. جو بس لا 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 هيك جو فاضحين مروف صار في بس لا لا في درجه نو نو نو. انت ابنكو طب سؤال جن جوان. بمعنى حديث ترى خوشة ومحترمة و... واخد شي عندك ده. واخد عندك وكان خبر اجنبي سواكي بس مو نكو انسان في عقيدة نكو بعيشة او دين مثلا. شوفوني ترى بيت هندوية ترعت جي اتش دو سبعة تي مشكلة بتاع تشي قلت انا شغلي تاعتنا تفي خد حياة في خد مرنه هذا بالمختصر. طب عقلي ما خده خده عقلي ما چیه؟ عقلی خو بکلوی تاسو بقول انا که به بعض اره و مکتب که قلت انا اوكي بباقي زكا يعني شو بدي وار بخلي خو بي كونه به. اره بس كيف كي مسيح قول مده؟ ها؟ كيف كي مسيح قول مك مثلا بركي عقيدة كي قول مك. واره مسيح برگ عنده بعد من بداية دو صار شوره مسيح واره بناء كرن عائلته تاف دو. لسان شوره من ماشي واره شکوندر کوک مسيح دبي اي عائلة خو سر شوره ما بنا که ای که عائلة پر ماکن خوش داره. خدای که عائلة حمایه که بخو. مثلا که نه انا برد هر ملو في دنيا. خلاص که برد خير يعني الا عقيده هذه مثلا مخو مره بربع من هاف تشتو دغري هاف شوشه دزي ماك تشينو مسز ماك بري كاسي ماخذ دزي ماك في تشي ماك نو ماشي الا عقيده هذه. هروا بك هروا بك. جوان غلا ساكا تمش كي مكوب تاعتنا والله اشتا حظك. مش بتاعت هروا بك هروا بك. غلا بما انه تقدر كاتي تشكي تشكي طرح ديك لسان الراي العام نقد جهاي نو انا. ما نقد اوكي هاي ماشي مشكلتنا. نقد هاي وعم باحترام دان كان شي كاس جي نوغر معناتها زونبه. تكون قلنا تكون على حياتي عائلة دور خساكه بقشكد واجهونه. نو وقت نو والله. ايه عرب برسكو حياتي كنديو بقشكي وكجن بوقله. Arabeyekî baqil tene yekî bi pîşê benova û varda wî da. Ê. تو بها قشكي قشكي مسلمانة چونانه قشكي مسلمانة چونانه Yekê her te ji wan pirs ke. لا لا استغفر زكم Yekê yekê be çûne yekê be li nîkahê digerin. Çi digerin? لا شو دغري Keçîne inkahê bikin. Hatin Almanya ê wan çîlek dinarin dilî xwe nîkahê dixwazin. Ê ev. لا لا صدقا معناها هسه في بطارنا يعني نكون بشكل عام دين زونه بيتش بي وك عقيدة يعني يوشوش وك وراثي وراثي بي وراثي صدقا ايه مسلمان بالذات يعني قد شك دبي نزوني خلص هاف دينا شوشة وهاف دينك شوشن هاف هاف دغري وادينك شوشن وهاف دجمني مانو وهاف كفرنا زوني صدقا قد شك ونوم اظن دبي هاف تشكي پر خطيرة بس المجتمع Em jî em jî wanokî bîn ez jî wano bîm bes quwetek pir mezin gerek e heta vê tabîheta ji serî vê însanî derê ew jî هاتنا vê tenê xwe مثلا derxê. تشكي سجوان وقت في سير داخل تشكي دن سيرك يعني خلي انسان حر نعيشه مثلا Te hezkirin ne têrekê eno hava eno eno vê mesele dijmanlaqê kok serî xwe derxê eno xilas em hî însanên tiştek ji hev de hez kin hev gerekê me. ما كنت بيساعدك قلت دنا بالي فيجو كم قلت انا نوت تشكي خوش نشردك مثلا سلام حب وحسكران إيه بس تكون في تشتي بدون دين بدون دين ما كنت انا قلت بدين خاطر تدبي عقيدة تدبي مثلا يسوع وده يا خدای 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 مس... یسوع شوره خدای بس خدای بی انسان سر عرضه بس هذا عقیده من خدای بی انسان ده سر عرضه شو ده شو رايك تضرب بك اينك ايه ما استغرب على فكرة شنو الدين بين الماك هرب بخو هرب يرب لكو ازام لكو ازام جمعك شيخ مر ببي تم بجناته وجعنمي ذاك شيخ بمرة مقارنة لا شيخ عم يصير انت عم شيخ يصير سن... لا لا حبيبي شيخ سندي خوتنه سندي خوتنه سند بتاعده بپشتی مرن سدی سد جناته ايه سند وخاي كوم دا اسكم جمتا نعم داتا مسیح تبه از عشقه و عالمه ما یعنی اخ خودمه ما یدیمه به ماش به نابینه بس دوار ها چه؟ سند دخوازه آیات از کتاب دیدم شیخ از کتاب دیده تا نو دیده ما هو جد هو جد ما هو جد بيو لا ترسينه دبت دبت تارك الصلاة كافر كار جعنمه وتجيش تنصر في الميدك لا لا هو ناز لا ها اما از چیکو دو شیخ و خوفت هول دم ايه واش صار حس كرن تخوزه حس كرن طريقه شكي خوك بيرن تنو خوزه خلاص صار بين ملو عنده بمن والله زوني نفس العملة و باتجاه واحد صدقا نفس العملة مش تعرف عم ناكر يعني نفس السيستم صدقا لا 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 جا ما حس كرن هو قلنا انا هاو دغرية انا هاو سك ادار كتم بالي قبطر واقو وقو حس كرن يما مسيحية هاي واخلاقيا وقتجي تمام معناته عيكوكم عيكوكم معناته اس فراكم نكا اونو ناجو خوي خو حزدك ناجو خوي خو وانو كينه ها قوتك مازنه الفشون حتى وانو كي دار كاتنه ايه تساكي كتابه گندیوه شبونی گندیوه ايه عيك جام گنده خلاص تجي وكي وان رمي بو قلبي لا لا دار وانو كي ايه مارو نكو بر آياتانا از بيكات مارو إنه نكف سري مارو زني تشكي بر آياتانا من بخوندي نكف سري مارو كداره قرآن الانجيل قرآن و ونكف قولي إنسان دوغي إنسان بفكره بس دوغي إنسان عقل كان به وبترسه ها فورا والله قول الله أحد إيه أوكي الله أحد بعدين دوغي تقعدي بخونه بوشقة دغيت بخشوع وترس بخوني وقت ترساندن تشي كدو اكيد كي قناعات بها وتشتو مشكلي ديك بوفكو يعني ترس كنا ترس كنا لكم مثلا بشي كرمونجي ما كرمونجي ما كرمونجي ما فيرو نو دانك بيتشر شو هذا بيمشي بفكر لو خيرت بخو قلت انا لازم بفكرم لازم بفكر خاصة شوشة لو اصلا زمان لجام مسلمانة بالذات بفكر حرامه نمشت بفكر نو ماشت نو ماشت تبرسك جوانو مشكلة وخالص ناي تبفكر مثلا تبي خدي كوني او مثلا تبي مثلا طالب جنات وجهنم خد تبي تاديك لو كوم هذا فيديو بكشينو وارا وجونا طالب ما اسكي دين تقنعت ضرب شو شو الحكي هذا يا اخي؟ شو هالسؤال هيدا؟ كل حال اخو بعديان اعتراف ناكم دينك تاني جام خدای ابي دنگی كان جهنم فاصبح في خدای شیطانه ام چه کرم معنی مشوی که فهم معادله و وره و شاشه. û hev. إنسان نكو صدقا خدي هابي بما انه عم ج نفس المخلوق الانسان فقالك جيو حاسكي أكيد افو شو حظك اه صدقا اه يعني جهنكو حاسكي وايدن شاكي معناتها في خدوش خرو دليزه تناقض عم دليزه دليزه 7 8 میلیارد انسان این دین مو عندهم افو اسلام معناتها چی جمع خود ما هفت به هفت نه که چون که 7 میلیارد انسان یک معناتها شوی که جعلنا یک كيف كري زگی كيف یک مية زگی میلیاری که یک به هزار سالات تجربه یک شوی که کباب شقاف تشد خوازه یه تب شقاف که. شو يعني انت نعسان روحنا فهم نكدي دبنش لنا. خلاص او کرن شوندن جنات. زين انسان نزل نزل نقاشك خلاص تشكاتي سري جنده هاف دغري وهاف شوشه. لو خيو نكو اد ما بارده بس انه اب نظري مسلمان ده عندكم يعني خير غن جوا شوشن خير غن جوا كفرن خير غن جوا نارندن وتانرندن. لانه وتشكي جي لانه برسكا تشكي جي برسكا لو خيو اياتي جنده برونا ايات القتل سورة التوبة بسنها بيش جندك دغري بيو اضربوهن واقتلوهن دبينا مع خدای چون دگو انو بچیچاکو لگیندیو خه بچیچاکو بو ویگیندیو. و آیت التوبة بسنها بوه کرمانج کرن مسلمان زوره شور. اه بقى بخن ايه مسلمان فرد هاي آية التوبة بيسنها بخنن وشرح كانوا بيك هذا مي قسم كردستان مي قسم كردستان عفوا تشكي قضية لا تاني لا مشكلتنا مشكلتنا بين اوروبا وقاسمان ايوا اوروبا چكر صلاح الدين تم مسيحي ويهودي نيشن سرگی وقت کرو عرض آه. ترکا با کرمانجا کنی گوار مسیحیت ارمنی گی بش بکوشن بشاوتینن. واقع تشتو گی پیکر بنوی ستاملقه وان جهات بس عرضه واو کر. ابا ما مکه گی با پشتان. لا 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 دافيك انه فاك نكون كان كومونجي ما صلاح الدين وصلاح الدين وصلاح الدين قاسم تاع تعرفنا هذيك كقوميه. چی بس مسیحی و یهودی کشت نوه ما خراب کر بنا. لا حتى حتى نكون فيتها من هذا اخي واش خالكي خير فين يا فين اخي ما بقارن انا واش بدي خالكي بيت خير واش كفر خير واش يهودي خير واش مسيحي خير لو اصلا لا نزبم تش قصر فويس لو تلفني بشكين. لو قصر فويس ولا قصر فويس لو مش كده زونه فوني وطن اوروبا وعبدعي دين رجل. لو قال بارو جوب سنتر دبي هاف بارنو قدر بي بيت دعارة وشي غنزيرة ومشروبات زبين شاب شو يدخل ابنو؟ لو فادن ممكن. لو تمام كريم ولي واددن وشكي سوان دخان. لو انسو جاهل جاهل. سنة دوغت فيرا آياتي جندي هنا بشي جندي ده ايه عين كوركن. لو بالي فيهم جماعة دورنو شبين روبي محدثي قوي البخاري باش جندوكر مدار خاص. نكو جوجل تكا جوجل تحافظ ناكو مش كنت بدار دكا في داقوكا. باش جندك دوغي محمد في خدشيه حفصولي بريه. قیس که 60 سالی بر نه سالی بر خاو کرفت. روبي عين كورك جو بخاري جو بخاري چلو جو كوتشو مچك نعو مسلمان ها. زاني ما عادي مش بما مالتي كيفوني كروموجيما بالذات بخور نزل تشكي بخونه نفس ما حديث دن داخس بخوري الكيفي جنداد لو جو ارد دغريه لو كانوا بكاب تا گفتین جو افا شوش تا جو بخوري فرودي كده تمام. كوبي وانو. İşte. حبيبي يسوع ما بيبعت أو أولاد يسوع وأتباع يسوع بيت تشتي كان ودشينين شهباء سوريا وارو وبيت دخن هاي مسلمون. خير خيو كبارده يسوع نوشيني كارتوني مساعداته. بلو بيخنبري وابشيني. لو خير دعوه بكن بلو ملائكة دوغي بمحمد رشار كري بلو نكون وار باتونية وشير ونين وحافظي قشكوين. عملوا يا قوبي جومي بريگو فاكر. قوبي جومي قرتي. لفونا حاضر كله. تختي برا خالص امان خاوكن. لا لا دبي يسوع خلي بعد نظم كرتون. لو خير خدي وانو شينه خيو يسوع فرودك يعني انا مسيح فرودك دبل خدي وابشينه محمد. نو خاوكري نو بيز. محمد گوان زوم يكي بمن واچه به پشتی مرنه. زونه. ركن زونه. بلا ملاتي بلا ملاتي مسلمان بويسه فرقي هو محمد تنا زونه فرقي هو محمد شيء فرقي هو محمد تشك تاني انه محمد كان اجرأ منكم على الكذب فقط. جوافر تربي و وخرب والكاني وصدقا وفيرو ماشي. بتاكلوا ده. Ha te dî. Erê. Tayeb birê Cemal. Birê Cemal. O bara niqaş nabe. Her bielmin û denkin û bes و neqed و qebîl kir wek gincî xwe û ne denkin. و erasî me me dirêjî da qusîr Bira af müşkilete ne te rob rob were. و kî dibên ge ara مختلفة. مشكلة تنه مشكلة از احترام بكون رأيي تجي بتمنى تحترم رأيي. نه مشکلات نه خودت پیروز بکه و اجدری خودت خوازم و تشتی عایشی ما تجی ببینه حتی تو اینون که. لا لا قلي از پر احترام دكم برب ترى از ملاتين مسيحي احترام دكم لأنا از خو تناقض كم اتخا بيشتا ما بيسم ساكن كم دوش فركت چمر خبر گفتن شور کردن. فاوتش کی منطقه دقیق مرا ولی جمع کی مسیحی ورا دانکی و بده بسینه و مرا جی بعلمه او هاوش تا بی بی سی. هفتش کی پر خوشم. احسن تاریخ خبر بی بی سی. و و از نوبم هرم مسیحی بن بس عقلي خو سري خو كن جوه مسألة شوري بوش ودينو باردن لأنه فرقي هو محمد تنا وجه ترسينا أو بس جواب راك تربي واجي إنه انكر. طيب مشکلات نه از که آره ساعت خوش دیتا پیروز بکه. واجي پیروز بکه. و هاوین مرة خبر قوتن بس آخر شور. ساكت معني ديني خط مرة خبر دبي لأنه أجي عفرين عنه أم ياكن. جنت شرف القومية تنا الشرف القومية هبوس مرة خبر نادقو معي دينك. المتدين ليس له شرف القومية صدقا نكرت شو متأكد كده. آره. ساعات خوش خدش تروزي جوان. روزی ساعت خوش بری جمال. هلا. هلا بيك. طيب ساعت خوش اکیج لایو بگرم. این کتاب انجیل لخوازه رقم دو یازه که. یا جی سرخواست رقم دو یازه که. و دعا بکه بکرمانچی بام خدا که برای که راست بشه ما بکه و خدا ای بشه تا بکه. خدا پشت حز دکه خدا حز کرنه. خدا حز ناکه تشورت پیست نخوش از میشکه ایزا یک نه گوری عقلی تا گوری فکری تا. آره. ف برای مصطفی هینا میدان دکن عیبه. و شورناته بکه. تماش گندی تای. تماش بلکه وین عیلاق دارن عیبه. خودش و شورت ناروزیه. آره. فساعتها گیا خوش. همه ساکن صبح امید سیا وکن یا ده صبح امید سلایه وکن. و آره. نکو چشکی دنجی اکه ویدو کی داخینم. آره خو حاضر بکن. همو ورو ده دخدن. ویدیو دو که خورو گلنم ببیسن مشارکه کن جاول خورو. و ها کنم هانو فدر و بکم. ساعت و خوش خدا و پیروز بکه.